Thank you. I want to give a little testimonial about our business today. If you have a utility meter like this, Thank you. best Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn Gai Bol kä Naath News Network, cia bi nɛn a little bit, cu nɛnɛ cä broadcast kɛ mi dɔ̱ŋ ci nɛn kula topic ɔ. Ci kɔn luny jɔk, nyɔk kɛn thiaani kä Naath News Network, kɛ cäŋ wɛrɛ wä kä pay 11, 2023, kɛ 10:52 PM Pacific Time. Bi jɛ ciɛɛr ɛn cio̱kdan ku bi te nɛy ti wi̱i̱ jek, nɛy kɔn ɛ Sunday ɛn walɛ. Kä North America, lo ti nɛy ti ŋuan ti kɛ lo̱c kuthni, kiɛ cikɛ thok lo̱c kuthni, ku than a bikɛ tɔɔc, ku bikɛ lo̱c lɛt kɛ run waŋ. Biɛ nɛn very soon, ci mi ŋäc ni wen. Kɛ kui̱ kɛn mɔ, pin nan, pin, cɛ pin dɔɔn ɛn link. Cɛ pin dɔɔn, ci nɛn. Bi liɛp a little bit, until cɛ gua̱a̱th tɔt cɛ kɔn lat. Ɛ topic mi tha̱a̱ŋ nath a lo̱k, kiɛ bi tha̱a̱ŋ nath a nhɔk, it's up to them. Am nhɔk is good, lo̱k is up, that's fine. Ku, you know, media mi nööŋ duɔl a tëëkɛ topic ba nööŋ bi na debate kɛ kui̱dɛ, kiɛ bi na ruac kɛ kui̱dɛ. Topic dan very clear, mi ŋäc kɔn kɔn diaal, I think lɛn galat bä ci kɛ nɛy kɔkiɛn ni wen kä Naath News Network. Lɛn galat lat. So, jɛn topic dan ci nɛn ɔ, ji̱ ram dɔ̱ŋ guic ɔ, so bi jɛ ciɛɛr ni cio̱kdan, ku ba kɔn, bi nɛy kɔkiɛn bi kɛn bi wä nɛn, bi kɛ ben, bi kɛn bi ruac guɔth mɛ. Mi ti kɛ time ku bi ruac kɛ mi tɔt bi lar, bɛ rɛ yɔ, mi ji̱n pastor, mi ji̱n leader luak Kuɔth, mi ji̱n ram community leader, mi ji̱n ram ŋäc jur ni ti ti guic kɛ community kɛ kui̱ topic ni mɔ. Banɛ lat kɛɛl. So ɛ kui̱ nɛni diaal, thil ram kɛl, it's all about Nuer Christian Church. Ɛn guam ti Nuer thin. Ɛn mɛ kä wuɔc bia kulɛ nɛn, ɛn i̱ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, yɛn diaal. Please share the show, share the show. Kɔn diaal, thil mi ca bi lat gua̱a̱th ɛmɛ kä Naath News Network, mi thil ɛ topic mi ka̱n mi cak, mi thil, mi wa tiɛm bä. Ki wa jek ba create, and then ba bin discuss ni diaal gua̱a̱th ɛmɛ kä Naath News Network. So thil mi ca discuss anything ba lat, kɛ wut ni, wut bi community bi gɔaa. Wä lat kɛ ŋuak. Mi cin ca ŋuak lat dee ti ŋuak, ŋuan dee wä jiɛk. So ŋäc kɔn kɛ Western culture gua̱a̱th ɛmɛ lat kɛ ŋuak kä television, national TV, local TV, radio, kä national, kä local. Thil wä pal ca lat kɛ jɛn jɔk pay kɛ bi kɛn ti ŋuan, bi kɛn air out. So bakɛ liŋ ni diaal. Ɛ jɛn wɛy lɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Please share the show. Share jɛ kä ti ŋuan. If you are interested. Ŋa̱c bi ni ŋuan tok dɔl. Is gɔaa wä bi ben ko bi ruac ko thilɛ luak ko kɛm ca bir yɔ kiɛ thilɛ ni ca bir, ti ca bir pa̱ny kiɛ no, it's all a general topic kä kɔn diaal. Ɛ ber wee ti Nuɛri thin luek kuth ni kɔn diaal, ɛ general topic kä church community. Ɛ jɛn bɛ beth thin tonight. Tam mi bi go̱o̱r bia join yɔ, leave ni a little bit until cɛ link cɛ click. Ɛ jɛn topic ca nɛn ɔ. Why Nuer Christian community allowing criminal to run church activities? Clear. Very clear ba ji̱ dämoc kɛ nuäk diaal. Jɛ lat kɔn ɛ thian ni ku ruac Kuɔth lat jɛ kɛ te the human being luak Kuɔth, luak Kuɔth la luek kuth diaal ti ci kɔn kɛ lat ni kɛ gua̱a̱ bɛr kä ŋot kɔn kɛ lɛt kɔn kɛ kä ba lat run kiɛ wä nhiam. Ɛ ɣöö gɔaa ɣöö puɔ̱nydɛ luak Kuɔth ba clean from criminal. Criminal i̱ cua gui̱n criminal i̱ tin, kual kɛ yio̱w kiɛ tin näk duac kɛ na mac kiɛ nɛy ti anything mi guic kɔn financial criminal. Nɛy ti ci nyieny. Any criminal dɔ̱ŋ jɛn bi guic la criminal. Criminal ŋuan ji̱ diɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal kɛ visible criminals. Ti la police ma la diɛl kɛ judge. What about invisible criminal ti la go̱r kɛ ba kɛ bä ba kɛ investigate? Cɛn kɛl bi liŋ ba te rian jɔk. Invisible criminal kɛ be super smart. Kɛ nɛy ti kɛ jɔm di ti lo ti rian guic la, ala scientist, ala mayor, ala president, ala businessman, ala pastor, ala community leader, ala any boss, whether a luak Kuɔth, whether a guardian, bi criminal tɔ̱ diaal kɛ nɛy ti kun ala ŋiɛc. Kɛ invisible criminal, lät kɛn kɛ invisible. And then mi wa kä ŋa̱c, bakɛ expose, wi̱c mi ti kɛ ŋuɔ̱t, kä bakɛ yiɛn. So lät kɛ kɛ invisible criminal. Too smart, ŋi̱i̱c kɛn na kɔn mɛ mi jiɛk ca dee la. Wal in pɛk pa̱nykiɛn, Kɛ kɛn ni lat kɛ criminal kɛ pɛl kɛ loŋ bikɛ rɔ ŋak kɛ nan kɛ ruany ti gɔw bikɛ na ŋak kɛ ni di clean kiɛ jɛn. Kɛ the worst criminal, kɛ invisible criminal. Ku kɛ kɛn community pander tin lat kɛ community kɛ bikɛ gɔaa, community kɛ luaak Kuɔth, community la Nuer community, and then politic community gua̱th ni diaal. Bikɛ jek thin kɛ lo they doing good, they are the best. Kɛ invisible criminal until ca investigation ca kan, until ci ca kɛ rɛ biɛl ram ci kɛn lɛt kɛ duɔrɔ. So that ba bi judge lat kulɛ kan until ba you are guilty, ba te lat jɔk. Ba kulɛ ŋa̱c, ba kulɛ visible kɛ nɛ dial ko ca expose. Bɛ cu la yes, cɛ admit, cɛ duer. Bi jek ni kɛ luak Kuɔth kɛ Catholic. So they are busy abusing young kid dhɔl kɛnɛ nyɛr kɛ run ni nyuŋ wan nam kɛl te luak Kuɔth la pastor kɛ run ni 30, 40. Ŋuɔt dɛ ba kɔr guɔ tëëk mi la diɛk ɔ kan prove ni jek ba pɛl until ci kɛ duan ŋuan ŋuan ŋuan. Ti rian jɔk. A jɛn senior pastor ɛ ŋa̱c kɛn run ni jɛn ŋuan luak Kuɔth ti rian jɔk. Ca visible ŋuɔth mɔ. Cɛ lɛ ŋuɔth la invisible. Run diaal ɛ ŋuak invisible, but na kɔr ba investigate, ba investigate. So jɛn kulɛ gua̱a̱k kɛ luek kuth ni kä wɛth kɛ government ja thin ni luak Kuɔth. Tiet kɛ nɛy diaal. Luak Kuɔth ca moc kɛ ŋuɔt. So ŋa̱c kɛ jiɛ jɛn the founding father of the government. Ɛn luek kuth ni kä United States. Kɛ Western country. So ti dɔ̱ŋ diaal kɛ tin den ti kɔn kɛ ben imitate, ti kɔn kɛ learn, we own them. So ci kɔn kɛ read kɛn bɔŋni kɛ paper ca gɔr, all those, we learn all these things. So kɛ kui̱ kɛn mɔ, kɛ kui̱ topic mɛ cɛ mi nööŋ kɛ Nuer Community Church. Wu bi kɔn cuarɛ gui̱ni criminal gaat kɔn kɛ nɛy ti yan kɛ tin kui̱r kɛ police ni ciaŋ tin tul kɛ thor biɛli tin wä kɛ thuk ni shoplifting and all this. Tɔtɔ kɛn diaal kɛ visible criminal. So mi ruac kɔn kɛ invisible criminal bi kɔn cu ŋa̱c wun nɛ kɛ nɛy dɔŋ cɛ lat cɛ describe. Mi bi kɔn ben kä topic, a real topic, please make sure ci moc kɛ pi̱w mi go̱o̱r ben bia join. Mi ji̱ raan luak Kuɔth thil pastor cɛ contact, then bi raan bi forward bi kɛn ben dam go̱o̱r ben break. So mɛ public, you know, general public topic kɛn ɛ diaal ɛn raan tëëkɛ ruac thi̱n thil title luak Kuɔth. And then bi ruac thi̱n bä ti kɛ title luak Kuɔth tëëkɛ mi ŋäc bi lat. Ruac kɛ bap ki ruac kɛ very specific, up to you. Make sure ci share kä page ni diaal. Bi jak raan kɛ Messenger, bi jak kä public Facebook. So bap jek ni ko kiɛn ko is a good topic, very important. So kä kɔn Nuer community mi ruac kɔn kɛ kui̱ luak Kuɔth. Thil gua̱a̱th mi la pal kɛ wi̱c technology cɛ rɔ change. Kɛ ɣöö bi na cieŋ healthy without any problem. Bi kɔn gua̱th diaal ci kɔr dol thi̱n, ci kɔr muc community banɛ kɛ identify. Mi thil kɛ problem ni kiɛ ti problem thi̱n kɛ ɣöö kɔn human being, thil mi lat kɛ human being mi thil problem ni kɛ ɣöö cɛ na cak go̱o̱li. Kɛn na cak kɛɛl kɛ ɣöö bi na dhɛ ni ti kɛ cuŋ, thil bi ram di jek ti kɛ cuŋ, thil community di jek ti kɛ cuŋ. Ɛn system in kun na dual kɛ jɛ ɛ ɣöö nɛmɛ ba moc kɛ rule. Bi te media bi te thi̱n bi ŋuak bɛ expose. Police bi te thi̱n yɔ bi ŋuak investigate ba kɛ yiɛn ba yɛ nuŋ judge bi judge wä look, then ba yɛ lath kä jail. Ji̱ jail lip kɛn ji̱ ba te law kɛn te yiɛn jɔk already ba yɛ lath kä romdu. A jɛn way ɛn cieŋ naath kä jɛn world ti kɔn thi̱n ɛ. Ku criminal ŋuan dupiɛn mi bi kɔn kä luak Kuɔth Nuer community. So wi̱i̱ jɛn luak Kuɔth Nuer community ɛ free from criminal. Luek kuth ni kɔn diaal kä Africa kä West gua̱c cieŋ kɔn thi̱n. Do you think ɛ free from criminals? Ɛn luak Kuɔth Nuɛri wi̱i̱ jɛ thilɛ criminal i̱. Ɛn ɣöö luak Kuɔth bɛ develop, it will take a lot to go. Ɣöö luak Kuɔth bɛ jiɛɛk, it will take a lot to jiɛɛk. Thil na naath a yiɛr kɛn la̱a̱t kulɛ ruac tin bo̱o̱th kɛ naath mi lat kɛ criminal activity luak Kuɔth. So ci luak Kuɔth cɛ bi develop, bi na lead to, bi na tekɛ two separate church kiɛ three. Di jek di wi̱i̱ kɔn diaal cieŋ thi̱n kä cieŋ kɔn thi̱n West tekɛ ti la de luak wec kɛ la ti kɛ la tekɛ lueek di cop jɛn diɔk kiɛ more, 25 kiɛ 30, 15 kiɛ more. Okay? Kɛ wudi kɛ ti ji̱ ŋuan ti lat kɛ invisible criminal kɛ piny tin ruac very nice, tin kuɛn kɛ Bible very, very well. Ti lat kɛ ruac Kuɔth ala bi lɔcdu tɛɛ kɛ ti ti path. But you have no idea. You have no idea mi criminal. Ko cɛ ruac position la invisible criminal kun al convince kɛ ruac Kuɔth. And then ci na bi focus kɛ ti lät kɛ piny criminal activity. And then ba lɔ ŋa̱c kɛ run dhieec kiɛ more later. Ram mëë cɛ nɛmɛ kɔn lɛl. Luaak Kuɔth dan free from criminal leaders, criminal boss tin ruac kɛ naath. Kɛ ɣöö luaak Kuɔth a very important community. Ɛ mi gɔaa, mi go̱o̱r kɛ ba gaat naŋ thi̱n for sure ba na ŋiɛc. But yɛn ŋiɛc tin ŋiɛc kɛ gaat. Ay kɛ kiɛ ŋiɛc tin ŋiɛc kɛ gaat kɛ clean. Bo̱o̱th diaal, wäthnikiɛn diaal, ɛ tok ɛ wäthni kä pastor all the way to the bottom. Ɛ ji̱ lɛɛt luaak Kuɔth ŋi̱i̱c jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛɛliw. We knew that. Ɛn ɣöö päli Kuoth kɛ jɔw mi gɔaa. La ruac Kuɔth kɛ bä lɔc nath. Ɛ different kɛ mɛn ti lɔcdu. Kɛ lui̱ kuthni diaal a liŋ guic kɛ kɔr yɔm diɛɛni lui̱ kuthni nɛɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Diri guic pal kɛ dit, pal kɛ Kuoth kɛ kɛ din, lat kɛ ruac Kuɔth mi gɔaa bu lɔc nath bi na ti den pat lɔc bi tekɛ good time. So diri ŋa̱c di ɛ ram mɔ criminal. Diri ŋa̱c di. Ciɛ dee mɛn ŋa̱c, diri ŋa̱c kɛ ɣöö tëë mi ca nɛn, tëë mi ca proof, and then mi cɛ tuɔɔk kä wɛth kä lueek kuthni diaal ɛ dɔ̱ŋ wec na thi̱n kä US gua̱n kä Canada kä Australia. Wi̱i̱ kɔn diaal cieŋ kɔn thi̱n kä wɛth. Mi tëëkɛ pastor, mi tëëkɛ scandal. La jak kiɛp kɛ luaak Kuɔth kiɛ la jak tuɔkɛ. Kä Catholic, kä Lutheran. Google them. I hope tha̱a̱ŋdun ŋäc yɛn kɛ. Ŋäc yɛn mi ruac kɛ kui̱dɛ. Ŋäc tha̱a̱ŋdun nɛ. Ɛn mi ca ji̱ lɔ ci scandal ci lat kä Catholic la mal a tuɔk ku kɛn gɔŋ, kɛn dhol tial te ŋi̱eec kɛ ruac Kuɔth ca kɛ indoctrinate kɛ Christianity. Ala dholi, ala wuc kɛ yɛn ji̱ Kuɔth cia bi tɔ̱ɔ̱c kɛ, cia bi kuɛn. Mi ŋut kɛ kuɛ cɛ wä lɔcdiɛn. But min ci bi dit cia ram mi tekɛ 35 kiɛ 40 kiɛ 50, kɛ than wen ɛ 50 kan kuɛn. Bi cu guic puɔ̱nydu go̱o̱rɛ ciek. Kä ca ji̱ gaŋ kɛ ŋuɔ̱t mɔ kä ci puɔ̱nydu go̱o̱rɛ bi tekɛ ciek. Ɛ jɛn kula guic ɛn wa ka̱n dhol tian piny te nyiɛr kɛn dhɔr. Kä ca ŋi̱i̱c ɛ one way kä puɔ̱nydɛ cɛ wä lɔcdɛ derɛ te kɛɛl kɛ ciek. Bɛ ci kui̱c yɛ dhol, bɛ ci kui̱c yɛ nyal. Ɛ jɛn kul guic ɛ tekɛ lat scandal kä ŋa̱t kä Catholic kɛ tɔ̱ckɛ kɛ dhol tiani nyiɛr kɛn dhɔr. So jɛn ba ran kulɛ yiɛn ba ji̱ woc kä ba ji̱ yiɛn. Ba ji̱ kɔn woc ba ji̱ kulɛ yiɛn. So nɔmɔ mi ti lɔc raan ca dee bi convince kɛ riet kɛ kui̱ Kuɔth kɛ ŋu kɛ go̱o̱ri yɛ opposite mi ji̱n wut go̱o̱ri opposite go̱o̱ri nyal ki go̱o̱ri ciek. Ca dee convince ca dee lɔŋ. Tha̱a̱ŋ nath pa̱nykiɛn cɛ kɛ cak kɛ lo̱o̱. Tin kɔn la cɔl kɔr kɛ rol kɔr yɔm diɛn ram mi tɛdi ram mi sex offender. Sex offender ca dee blame take your bloodline. A jɛn kula guic wun nɛ kä wɛth gua̱th mɛ bi ji̱n ɛ visible kä community ba ŋa̱c ɛ police gua̱th wi̱i̱ rɛn thi̱n. Ba ŋa̱c bi rɔ di just kä government kä apartment complex mɔ cɛ ca approve a state bi sex offender bi rɛn thi̱n. And then ba ciöt ba thop ba ŋa̱c ji̱ neighbor ba ŋa̱c system. And then jɛn kula wak duɔɔr ko mi sex offender mi ben ka apartment tɔn. The system ba wiɛ ba ŋa̱c sex offenders around bi raan gar kɛ tit. Ki ba nɛy tian ba kɛ tit. So sex offender ɛ mi tekɛ bloodline ca idi look jɛ kä society but ba ji̱ label ko ji̱ sex offender. Ko something mi ci lät ji̱n jakä yo wee ca dap ji̱. But kä community dɔn ku kɔn reveal kä public. Kua reveal ba kua kä kam authority ku kä sex offender. No, we don't. Ci kɔn youth. Gaŋ yɛ gat gulen ɛ meydu ɛ ŋi̱i̱c yɛ go̱o̱r dhol tiani ki go̱o̱r ɛ wuni ɛ ŋäc kɔn wi̱c mɛ dan. Ba gaŋ. And then dee ko̱r tɛr ko gaŋ jɛ ko ŋa̱c yɛ jɛ mi jiɛk dui ba gaŋ ko randa. Nath ɛ nyieeny kɛ jɛ. So kärɛ gua̱th mɛ mi lät kɔn ci criminal a crime. Kä lɔw mi gaŋ sex offender ci reveal kä public ba report kä police. Ji̱ ram mi gaŋ sex offender run dee yi yɛn kɛ jɛ. Ko ci criminal ci gaŋ ji̱n dangerous kä community puɔ̱nydu. Ci sex offender ci gaŋ ji̱n puɔ̱nydu kä court of law. And then bi dee yi yɛn bi wä kä jiɛ. Ci tekɛ bɛ record ku gaŋ ni sex offender ci go̱r ba reveal kä public ni yɛn kä community ni yɛn reveal. So nɔmɔ a kɛl mi ci kɔn lɛ bi kɔn sex offender ci wä ti lɔ Kuɔth kärɔ. But tekɛ everywhere mɛ gua̱ ci lɔ Kuɔth ti kɔn kɛ sex offender, any society, any human race tekɛ sex offender. Ku something mi dap ji̱ kɛ jɛ ca go̱r rin jɛ tëëk yɔ bi lɛn rolan. La tëëk ni la go̱r wuni mɛ dan kä kɛ wuni. Okay. La ka cɔl ni rol li̱n ŋi̱c kɔn kɛ gɛy ni. So tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal tëëk society la kɔn puc kɛ la diɛn kä tëëk thi̱n ŋi̱c kɔn mɛ dan ran la tëë bɛ dit cɛ la go̱r ni wuni. Cɛ mɛn go̱r kiɛ bi raan guic la wä cɛ lɔcdɛ cɛ riɛmdɛ cɛ cak la wä pekdɛ wä cɛ tuŋ ŋuɔ̱t cɛ nɛn dɛ wä tɔcɛ jɛ. A ji̱n kula cɔl sex offender pek wä nyal nɛn nyam tɔt mɛn dho̱r. Thilɛ kɛ pal kɛ wä jakä bi lɛɛdɛ ca dɛ bi lɛ ba yɛn tɛt jɔk ba lath guɔ ba lath thin ba kulɛ dual. Ca bi näk ba yɛn ba lath guɔ mɛ rol an dee näk mɛ dan mi ji̱n wut go̱r gun wuni dee yin näk la na näk mɛ dan ji̱n kula dual kɛ ti kɔn kɛ gɛy ni everywhere tëëkɛ gɛy. So topic la dee jɛ nɛ. Nuer community, Nuer Christian community allowing criminals to run. Why Nuer Christian community allowing criminals to run church activities? Jɛn topic dan. So luaak Kuɔth dan yɛthdɛ kä Africa, yɛthdɛ kä West. Ɛn church community puɔ̱ny in kula leadership tin guic ji̱ wä tëëk ti jiɛk lat kɛ la̱a̱t ti ce̱tkɛ kɛ. Ci kɛn kɛ reveal kɛn bi ruac kɛ kɛ ci kɛn kɛ fire gua̱th lätnikiɛn. Ku mi ji̱n am lät di ji̱n pastor luaak Kuɔth kɛ go̱o̱ri kɛ mɛn. Ɛ wrong. Cɛ gɔaa. Mi ji̱ lät bä mi ti dɛr ma go̱o̱ri kɛ mɛn kiɛ go̱o̱ri kɛ wuni kui̱ny da̱ŋ rɛw. It doesn't make any sense. 'Cause how did it change make kä ŋi̱i̱c na dhuk ne kä Bible cu dhom cu kuan thiek dɔla luɔm kɛ kac. Lɔ ci dit kɛ duŋ ra thiek ji̱. Ɛ la di kɛ naath. Puɔ̱nydu la di kɛ la ji̱n kɛ tin kul luek na la di kɛ la ji̱n. How did luaak Kuɔth di ba? Ŋi̱i̱c na kɛ mi la di. I̱ lueek na cua lɛl kä ji̱n la di jɛ kɛ piny. Kɛ ji̱n invisible, kɛ ji̱n ti kɛ a ji̱ leader. But ci na mislead. Lät di jɛ kä ŋi̱i̱c na cua lät kä lät di jɛ kɛ piny. Ɛ ŋäc kɔn ɛn lueek kuth yɛn pastor kiɛ kɔn laat kiɛ yɛn laat, I'm not laat luaak Kuɔth. Kiɛ yɛn laat kɔ̱kiɛn tin ti piny. Kä area ca kam ji̱. Ɛ ŋäc yɛn ram jɛ mi jiɛ kɛ dui̱r wut mɔ jɛ ciek cɛ tɔc kɛ ciek radɔ diɛn, cɛ ciek radɔ diɛn have got nyam mɔ kɛ all those kuɔth diaal. Ɛ ŋäc kɛ ŋut ɛ tëë nhiam. Ɛ ŋut ca kɛr cuɔ̱ŋ. Ku mi ci wut tɔc kɛ ciek radɔ diɛn kɛ ji̱n path luaak Kuɔth. Kɛ ji̱ lɛɛt mi rɔ diɛn. Ɛ ca ŋa̱c ba col meeting ba wi̱i̱ gua̱th latdu. Ba ji̱ restrict ti nyin ŋuan. Ku ci luak Kuɔth ɛ mi la naath, cɛ dee wä lɔc naath. Ku ji̱n criminal. How did it not convince? Bi kä community luaak Kuɔth ku bi community bi destroy. Lɛ di kɛ piny. Kuk ruac Kuɔth cɛ gɔaa kɛ ram mi go̱o̱r mɛn. Ruac Kuɔth cɛ gɔaa kɛ ciek mi go̱o̱r wuni. Ruac Kuɔth gɔaa kɛ ram mi gui̱cni kɛɛl min tekɛ jɛ ciek di mi ci kuɛn. Cɛ ro̱ŋ cɔwd mi ci kuɛn cɛ ro̱ŋ. Bi ruac Kuɔth kul gɔaa bɛ wä lɔc nath ku thil mi go̱o̱r kɛ piny. Thil mi lɛ di kɛ piny ji̱n ciek ji̱n wut bä thil mi lɛ di kɛ piny. Lat ni ruac Kuɔth exactly, yes, bi na dhil lead, bi la na, bi na ŋiɛc, bi gaat, bi dhɔl tiani bi kɛ ŋiɛc. Cu dhom, cu kuäl, cu gua̱n thiekdu naŋ ruɔm kɛ kac. Bi wi̱i̱ kɛ lat kä cikɛ lät, ɛ ji̱n leader, bi luaak Kuɔth bi develop. Puɔ̱ny mi ku la lat, i̱ ji̱n pɛli, i̱ ca ta̱a̱du bi ŋa̱c, mi lɛ di kɛ piny ca bi ŋa̱c, thilɛ mi lat kɛ ca ŋa̱c. Thilɛ mi lat kɛ ɛ ca ŋäc. Di la ni guäär kärɔ. Di puɔ̱ny dual. Ku di wi̱i̱ dɔ̱ŋ ca inɛ rat diɛn. Kɛ lɛ di ji̱n kärɔ. You see that dual li. Dual puɔ̱ny kuc duɔl ciɛ lat. La jɔɔc kɛ nɛ di pɛl pɛl ba yi guic. I̱ ram mɛ cɛ duɔl lat. Mɛ tëë la tëë paw paw nɔnɔ. Thilɛ mi lat kɛ. Thilɛ mi lat kɛ yɛŋ lɛ di kärɔ adu. La puɔ̱ny du la dual lɛ. Wee yɛl kɛ ji̱. Ɛ different kɛ ta̱a̱ tëë yin wal lɛ kɛn duɔl lat. Why? Ɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ci lat. Kɛn nɛy ti criminal li, ku ɣöö bi tɔ̱ kɛ ci rat diɛn crime. Ɣöö bi tɔ̱ kɛ wut, bi tɔ̱ kɛ cɔw ciek dɔ̱diɛn ɛ crime. Cɛ i̱ make to be a Christian. Christian cɛ rɛ wä ti cakɛ mat kɛɛl. Bi ji̱n Christian mi clean, mi gui̱ni kɛɛl kärɔadɛ. Ɛ lat kɛ jɛ, ɛ kɛn nɛy tɔ̱ni kɛn a confuse. Ɛn ɣöö mi lat ruac Kuɔth kä ci mat kɛ mi rɛdiɛn. Ɛŋu ɛ duer. Bi wuni ba inaŋ duɔ̱ɔ̱p waŋ naŋ ɛ jɛ. Kä lat ɛ jɛ ni criminal lät ɛ jɛ, kä kuɛ na lueek kä lät ɛ jɛ. Kä ŋa̱c kɛ jɛ ni luaak Kuɔth ɛ nɛy ni cieŋ jɛ kɛɛl, ti lät jɛ kɛɛl ram mɛ lät mi jiɛk. Yet kɛn leader tin ŋäc ram jɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r dui̱r in biɛt. Imi wa kam nhial bi nɛy tekɛ kam bɛ dɔ̱ŋ bi nɛy gak kiɛ luɔk Kuɔth bɛ dɔ̱k. Kuoth cɛ lar yɛn kärɔa luak Kuɔth ci wä ci nɛy ŋuan wä kiɛ nɛy ti 1000 luak Kuɔth kɛɛl big number bikɛ ket kɛ di̱t mi di̱i̱t leny kɛ nak kɛ di̱t. Ci jɛn ruac Kuɔth. Ruac Kuɔth ji̱n kärɔa go̱o̱r ram mi tekɛ thuɔ̱k lɔcdɛ thuɔ̱k. Luc kuth kɔn kä West kä Africa kɛn diaal. Ti criminal ti ŋuan ti da ti yar kɛ luc kuth ni. Ŋuɛn ti tiani lät kɛn ti jiɛk. Nɛy ti di̱t kun a la dap lät kɛn ti jiɛk. Both women kɛnɛ men at the same time. How dee luak Kuɔth kul dee bal di? Mi ca criminal ca identify luak Kuɔth ba raan jiök ca ji̱ kap cuɔ̱ŋ ca ji̱ fire. Ba ji̱ fire la pastor, ba ji̱ fire luak Kuɔth. Dee ji̱ fire mi ji̱ na liŋ ku cu duee ba ji̱ ca ji̱ kap cuɔ̱ŋ luak Kuɔth ci luak Kuɔth. Bi luak Kuɔth ba lɔ run ni ti clean ti lɛ ni luac Kuɔth 100% tin diɛn mat kä thin. Ŋu ca lɛ like this. Luc kuth ni kɔn kä West kä Africa cikɛ jiɛk. Kɛ ɣöö tɛɛkɛ criminal tin lath kɛ ŋuak. Kɛn the same criminal ci kɛn ruac kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ba criminal ba identify luak Kuɔth. Ci kɛn tɔk kɛ kui̱dɛ lo̱k kɛ ruacdɛ kɛ ɣöö pua̱ny kɛn criminal. Kä tha̱a̱ŋ ni mat kɛn kɛ buɔ̱m kɛ ci ti jiɛk kɛ la̱t. A ji̱n gaak jɛ kuk rɔ leadership kiɛ ji̱n pastor kiɛ ji̱n any area bi lɛl kɛ buɔ̱m kiɛ go̱o̱r ba ji̱ jiök palɛ ji̱n ji̱ duer. Kä dual na kɛ ca lɛr jɛ ciɛ bɛ gaak na kiɛ bɛ ŋun a lɛl ŋun. Ruac Kuɔth ca lɛl kɛ ran mɔ. Ruac Kuɔth ca dee lat kɛ lat dɛ mɔ. Ruac Kuɔth go̱o̱r ram mi tekɛ thuɔ̱k mi ci dual kɛ mi cɛ nɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö bi nɛy diaal bi cieŋ kɛ young generation ni kual pith kɛn bikɛ cieŋ kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö raan mi kui̱ yɛ thilɛ mi ŋäc thilɛ dueer. Bɛ dueer wä jek mi cɛ di̱t ci wi̱cdɛ ci ŋi̱eth cɛ rɔ rɛp. Kɔn nɛy diaal ku gaal a dap ti piɛth kɛ young people luaak Kuɔth. Guic kɛ nɛy ti criminal ti yar kɛ gaat ti nyier ti tianni. Wuk go̱r kɛ mɛn kɛ nyier nɛn kɛ mɛn nɛn wä kiɛn. Ɛ leader luaak Kuɔth bɛn ciek piny wä go̱r ciek raadɛ diɛn. Ŋot ɛ yiɛn ɛ dɔk. At the same time iɛ puɔ̱nydɛ iɛ diket kä lät ti jiäk. Kä ŋa̱c kɛ jɛ kä ca lät jɛ. At the same time ɛ both kuɛn mi la ŋäc na kɛ diɛn. Wä go̱r kɛ wuni ki wä go̱r kɛ nyier. Mi ɛ wut. Ɛ ŋa̱c kɛ jɛ kä ca kɛ lat kä ca kɛ jiök kä ca yɛ pay ɛ gua̱th lät ni kun. Ci na kɛɛr kɛ ŋäc kɛ diɛn ki ŋäc ruac Kuɔth Baibol a lɛ lɔc na bɔ lɔc na gɔaa. Ci na kɛɛr guɔ̱n ruac Kuɔth kɛ ruac Kuɔth ca dee mat kɛ ti jiɛk. Mi ŋu lɔc go̱r nyiet wä raar. Mi ŋu lɔc go̱r wuni wä raar kui̱ni diaal thram pal kɛ. Bi ruac Kuɔth bɛ kulɛ gɔaa. Kɛ ci ruac Kuɔth dee go̱r. Kä lɔcdu tëëk tëëk kiɛn go̱o̱r. Ilät na ruac Kuɔth lɔcdu tëëk go̱o̱r nɛn kiɛ go̱o̱r mɛn kiɛn go̱o̱r nyɛr kiɛn kiɛ go̱o̱r i̱ wun kiɛn. How do you ruac Kuɔth dee lɔc na? Ɛn ɣöö ŋi̱ci jɛ ŋi̱ci na kä lɛt jɛ kɛ di diit ɛ gɔaa. Com mi naath cuaŋ nhiam naath cuaŋ jɔɔk naath cuaŋ däär. Kɛ di diit kɛ jɔɔk mi gɔaa. Cɛ mɛk to be Christian mi lät di dueer. Bible puɔ cuet mi guut tin cɛ lat kɛ kui̱ kun nɛ ɛ ji̱n Christian. Bi dhil nan kɛ ti diaal tin dueer diaal tin. Ci bi ti lɔc ci bi tekɛ cuer at the same time ku yio̱w ci na moc kɛ di lɔc. Ti la na moc kɛ division lueek kuthni. Bi wec kɛl bi city kɛl bi tekɛ lueek wäl. It's all about money. Ɛ di lɔc. Kä ca na kä lueek yɛn na kɛ lueek. Ɛ lɔc ci dit kɛ nyiŋ am dee thiek kɛ ji̱. Ɛn ɣöö bi luaak Kuɔth däk piny ci kɛ kui̱ yio̱o̱n ci di lɔc. Kä ŋi̱i̱c kɛ na kɛ lueek i̱ lɔc di ci dit kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä bi na la luaak Kuɔth däk piny kɛ di lɔc. Lɛ la ruac Kuɔth lɛ na dee thi̱n. Kɛ nɛ in i̱ tɔn ni mi la na jiɛn bi luaak däk kɛ di lɔc. Ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Dee la̱r jɛ jɔɔc ji̱n di lɔc. Ci na dee li̱t dee pal ji̱n jɔk. Ki di raan bä cɛ mi dueek luaak kɛ kui̱ yio̱o̱ni dee kap cuɔ̱ŋ. Ci ruac duaar yio̱w ji̱n go̱o̱ni yio̱w ci pal Kuoth. Ko tëëkɛ la̱t ɛ confusion ca ja ŋa̱ckɛ ni tin ŋa̱ckɛ ŋuani tin lath ruac Kuɔth gɔaa. Riwdiɛn diaal tekɛ problem lo̱cnikiɛn. Ji̱n di ya thuk kɛ wi̱i̱ la däk na piny lueek kuthni kiɛ gak na. It's all about money. Di lɔc yio̱o̱ni go̱o̱r wuni go̱o̱r mɛn nɛn wä kiɛn. Go̱o̱r dhol tiani ti nyier ti kɛn dit. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal cɛ yi make to be Christian. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal yɛn di luee kuth in tin kula la̱a̱t tin pastor ŋäc yɛn ɛ kä ciɛn kɛ lat. Do you think di yɛn kula Christian? Di yɛn a believer? Di you trust? I don't think so. Ci ɣän thilɛ trust kɛ wɛy mɔ. Kɛ thuɔ̱k ba lat ruac Kuɔth ci thuɔ̱k. Thilɛ kac mi go̱o̱r thi̱n go̱o̱r mi thuɔ̱k thi̱n. Ɛ mi cikɛ jiɛn kɛ nɛy tekɛ dueer lo̱k kɛn dueer kiɛn bakɛ yio̱k kɛ yɛn nɛy ti jiɛk ji̱n go̱o̱r wuni ji̱n go̱o̱r mɛn ji̱n ci yio̱k kual kɛn luɔc jɔk yio̱k luɔc Kuɔth cikɛ den kɛn luɔc jɔk ma te ca go̱o̱r. Ca ji̱ kap cuɔ̱ŋ ku naŋ ni yio̱k. Dee ran jiök nɔnɔ dee gɔ̱a̱r kɔɔr ɛ gua̱ wethin ba ŋa̱c in ba lak luth in diaal ri̱th den ca tuk yɛn ɛ ba ja luth kuth in diaal. Bi kɛn wul tekɛ proof wä luaadun bi yɛn ɛ ŋa̱c. Then bi yɛn dual ko bi yɛn ɛ welcome. Ko ba lɛɛt dara pal but cɛ bi a lɛɛt. Ba jiök okay. Here's your background ba wee bi thin. Ɛ kac kiɛ thok. Ba dun a gak ba jiɛn ko a thok. A jɛn kul kui̱ kɛ rol liŋ liŋ ti kɔn thin ti kɛ social security. You can lie, you can lie. Ti ni duir ti rɛ lie ci rɛt anything ki ti na nyiŋ na ta yɛn. Ba la kɛ your social, cɔalɛ social security kɛ USA. Security du. Ca nyɔŋ diaal la jɔw bi lie, you can lie. Ba jɔw say give me your social security number, get your driver license. Driver license ca connect social security. The same thing. Wee nyuɔ̱th nyiŋ diaal gua̱c nyic na thi̱n. Bi ji̱n ci la ni shoplifting ci na duec ci ti kɛ accident ni ŋuan. You can lie kɛ thok du but ci bi lie kɛ computer kɛ your social security. Ɛ jɛn wee go̱o̱r kɔn dee la dee rule dee la luaak Kuɔth dee la dee yɛn dee la Kuɔth diaal. Ko bɛ nɛy bɛ luaak Kuɔth prevent ko bɛ rɔ da̱a̱k. Ko dɛŋni is all about money. Kɛ ruec a i̱ kap cuɔ̱ŋ tëë mi ca guic jɛ ci dɔ̱ŋ ci tɔ̱ kɛ ci rat dɔ̱diɛn. Ba i̱ kap cuɔ̱ŋ bi jiɛɛn bi ci muɔ̱r jiök ni bi moc kɛ mi dɔ̱diɛn bi ci yɛn the reason. Bi te ni naŋ i̱ bia rɔ moc kɛ luaakdun. Cia luaak Kuɔth ŋuk thuk da̱a̱k kɛ ŋut dɛɛk luaak Kuɔth ɔ. A criminal mi can identify with community luaak Kuɔth. A criminal mi can identify kä community luaak Kuɔth kä kɛ jɛ bi naath ku bi luaak Kuɔth däk piny ëë bi nɛy tekɛ tɛr. Luaak Kuɔth ɛ duŋ luaak Kuɔth. Ɛ duŋ Kuɔth ci ɛ duŋ raan. Ɛ kɛ jiɛn kɛn diaal mi ŋi̱i̱c yɛ ti lɔcdu kɛ thuɔ̱k ala wä bi luaak Kuɔth lat kɛ thuɔ̱k ɛ kɛ jiɛn. Ŋuk luaak dɔ̱diɛn warɛga cɛ kɛ leny la kam pastor mi reason, kɛ for information. Luaak Kuɔth tekɛ rɔl reason bä na rɔl jɛ nɛ ŋak kɛ luaak Kuɔth däk ca thiec yio̱w ti ni jɛ lɛkɛ ŋak. Cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek ram ciek ŋak kiɛ ŋak kɛ ciek mɛ cɛ ruet kiɛ nyaŋu cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ wut mɛ tɔ̱tɔ̱ lat kɛ kɛ ca kɛ pɛl. Ko kɛnɛ tuɔɔk in the future ko kɔn human being. Ba kɛ lat ba kɛ lat ni diaal kɛ ŋut luaak Kuɔth kɛn ni happen ko bikɛ tuɔɔk. Kɛ kɔn human ɛn an tëëkɛ feeling kɛ ciek dɔ̱diɛn ɛn wut ɛn ciek tëë feeling wut dɔ̱diɛn. That's human nature. Something mi ca dee lat kɛ piny yɛn kul guic jɛn dee kɔm in right now invisible. Lat ŋuak invisible ci na ruac kɛ thuɔɔk. Dee di kul thuɔɔk di. Okay. Duel kuth, duel Kuɔth. Yeah, duel Kuɔth kɛl, mi cɛ duel Kuɔth, duel Kuɔth kɛl, mi cɛ duel Kuɔth. Duel Kuɔth ni ŋuan, I know that, yeah. Kiɛ duel kuth ni, I don't know, yeah. You say thank you, jɔk bi liw. Oh yeah. So nɛmɛ mi keni ŋa̱c bä kä mi la video jɛn bä kä. Nhɔkä jɛ di ruac ni ɣän di kɛ lap mi ti ram bi join yo. Join me. So nɛmɛ ci ruac baŋ, ruac mi tekɛ reality. Luaak Kuɔth kiɛ lueek kuth ni kɔn. Luaak Kuɔth kiɛ lueek kuth ni pa̱nykiɛn. Canɛ jɛ din ciɛk. Something mi te thi̱n lo̱k ɛ latdɛ. Lueek kuth ni kɔn. La lueek kuth ni kɔn. Tëëkɛ ji̱ dueeri ti yar kɛ lueek kuth ni. Ti la̱a̱t ti ŋa̱ckɛ. Ti famous people ti ti jɛny thi̱n luaak Kuɔth. Ti lät kɛn ŋän diaal cikɛ nyiŋ luaak kɛ cikɛ nyiŋ Kuɔth. Kɛ nyiŋ dueeri. Kɛ ti da̱a̱k ni naath. Ɛ ŋa̱ckɛ jɛ. Mi go̱o̱r kɛ luaak Kuɔth bɛ gua̱a̱, bɛ gua̱a̱, bɛ tekɛ unity kɛ ni bɛ rɔɔdɛ cɛ rɔ bä da̱a̱k nyɔk kiɛ luaak Kuɔth kɛl kiɛ wec kɛl bɛ lueek kɛ bikɛ cikɛ bä ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱r ni ba moc kɛ ruli ti ba connect ni kɛ city mi ti kɔn thi̱n kɛ government role mɛ. Bi raan kulɛ ŋa̱c wut nɛ Thil ruac mi di̱i̱t ca go̱o̱r mi a duɔ̱k kɔn ɛ kɛ government, thil ruac mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛ bi wut diɛɛl kɛ authority. Ku ji̱ luaak Kuɔth mi ci rɔ mat kɛɛl kɛ warɛgak mi ci na tha̱a̱ŋ thi̱n ram cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r. Kɛ dɔ̱ŋ ti na kɛ financial proof kɛ ca yɔk ka̱n kä bank ram ɛmɔ. Ti na kɛ evidence kɛ ram cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ci rat dɔ̱diɛn. Evidence bi ciek la yes cɛ go̱o̱r. And then ca kap piny, ca kap cuɔ̱ŋ luaak Kuɔth. Thilɛ sɛy thil gua̱dɛ wä thi̱n. Bi na rɔ cu gaŋ kɛ dueer kum ŋi̱i̱c jɛ mɛ ala dee ŋak bɛ tuɔɔk kä ji̱, bɛ tuɔɔk kä ji̱, bɛ tuɔɔk kä ji̱ kum ŋi̱i̱c jɛ cɛ bɛ tuɔɔk kä ji̱ ci bɛ la lɛt. Bi cieŋ ala ram mi lo̱k dueer. Gua̱a̱th mi tekɛ problem ci go̱r bi wä thi̱n kiɛ mi dee nöŋ problem ci go̱r bi la. A jɛn wɛy ɛn cieŋ ɛ kɔr yɔmdiɛn kiɛ ɛn society wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ro̱o̱lan mëëdan. Mi ci nyiɛtdädiɛn nyanadädiɛn bi ci kap cuɔ̱ŋ. Dee ci lel di. Oh. So I think. Ya, nyana mi ci kap cuɔ̱ŋ, mi ci kap piny. Kɛ dɔ̱ŋ ci na dhɔŋ nhiam du ji̱n wut ɛmɔ, ji̱n ŋuɛt ɛmɔ. Dämuɔɔr nhiam, dɔ̱ŋ kɛn kuɛn, mɛn dämuɔɔr ɛ wut dɛ. La ŋu tuɔɔk, la ciaŋ jɛ kɛ bɛc. So ŋäc kɔn ŋuɔ̱t ni ro̱o̱lan, ca bä jɛ luaak Kuɔth, thi kɔn kɛ ruli wecdan, ci dee mi kuɛn kɛ nhiam, kä kɛn dämuɔɔr nhiam kɛn kuɛn. Cɛ dee tuɔɔk, la bit di ci, cɛ go̱o̱r nyier, ci nyal, ci ja go̱o̱r mi nyal go̱o̱r ko̱o̱t, wen gua̱a̱ kɛl, bi dee ruet. Kä bɛ yi nhɔk ko̱di kual bi yo̱ cɛn di kual dämaar kɛn kuɛn. Bɛ dämaar kɔn kuɛn. Bɛ di kul kual. An tamɛ cɛn go̱o̱r bɛ dämaar dhɔŋ dhal tekɛ ruacni cɛn go̱o̱r. Kɛ kui̱ kɛn mɔ cɛn mi ruac ɛlɔ̱ŋ ku banɛ bi cop ku tëk ram ji̱ ben mi ram la Kuɔth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ram kɛl mi ci kɛ contribute yesterday kɛ topic mi gɔaa. Mi ca lat ci ruac agɔaa. Ram la Kuɔth kɛ pastor ŋäc kɔn kɔn diaal. Bɛ nööŋ very soon. So kɛ kui̱ kɛn mɔ mi go̱o̱r ben, bi ben ku, ben go̱o̱r kɔn wut ɛ luaak Kuɔth ba clean. So kɛ gua̱a̱th bi pastor ben yɔ bɛ ben thiec. Ɛn i̱ ci rɔ dan tɛth a bä nööŋ studio. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, lɔcna tɛth kui̱c ben pastor tonight, lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ malɛ. Mal mi gɔaa. Oh, ca thiaŋ di. Ɛn duɔ̱ɔ̱r te yɛn Seattle, lakin kɔn te ni yɛ Minnesota, la wä time da te nhiam. Oh, ti yɛn kä Central Time. Okay. Yeah, yeah, yeah. Ci lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ. Yeah, I think ca tok late for sure. Cɛ gɔaa ko ci ben topic dan, mi ci liŋ kä ci nɛn ci kuɛn. Ala wä thiec kä topic wä Nuer Christian community allowing, why Nuer Christian community allowing criminal to run church activities. Nɔmɔ ɛ general, thilɛ luɛk mi ca identify, ruacɛ kɛ lueek diaal, tekɛ weth, ruacɛ kɛ lueek diaal kä Africa, ɛn gua̱a̱th ti Nuɛri thi̱n kä East Africa kɛɛliw. Ɛn ɣöö nɛnɛ thil gua̱a̱m thil criminal. Ɛn wee tɛ criminal. Kɛ ɣöö ji̱ ram kɛm lɛ luaak Kuɔth. Bi ŋäcdu bi bɛ la̱r kɔ. Ki bɛ la̱r Nuɛri diaal. So, bɛ bi kam podium bi ruac kɛ ɣöö nɛnɛ, ɛŋu ci guic kä Nuɛr community luaak Kuɔth, kɛ run diaal tëë tuk ruac Kuɔth thi̱n. Guic jɛ luaak Kuɔth tëëkɛ criminal li, ɛmi ca identify ɛ la̱a̱t in luaak Kuɔth. Ba bɛ na ruac kɛ jɛ ba kap cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tëëkɛ nɛy ti ŋäc di ca kap cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ca wec wäl ni kiɛn ku ca mi duɔ̱ɔ̱r dui̱r in case ci go̱o̱r ciɛ rat rɔ̱diɛn kɛ ji̱n pastor kɛ ji̱n diket ci go̱o̱r kɛ ci wut rɔ̱diɛn ci go̱o̱r mi ci cɔwdu. Tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal ci witness. So ɛni bi ben iɔ mi tëë bi thiec kɛ bi thiec pany kiɛ ti ŋuan bi add bɔ kɛ wee dɔ̱ŋ ci guic topic ɔ bi na lɛ moc kɛ ji̱n raan luaak Kuɔth. One second, ɛ TV mɛ jɔw dɛ lɛl piny, bä ben. Gua lɔŋ. Yɛn ɛ diɛl tɔni. Ya, la wä ram ran ɛ pastor luaak Kuɔth. Ɛ däman ɛn Dɛŋ kɛ ben pan. Maybe a pastor, Dɛŋ kuay mi pastor kɛn mi jek. I think ti kɛ Midwest, maybe Minnesota. Ci lɔcdä tɛth ko ci ben a thiani ram go̱o̱r ben yɔ abɛ. Ɛ topic kuidan kɔn diaal mi ji̱ ram luaak Kuɔth mi pastor ti wecdädiɛn. Ɛ ji̱n leader, ɛ cieŋ ki ji̱n pastor, ɛ ji̱n both kuay, ɛ ji̱n ŋu. Secretary luaak Kuɔth, ji̱n ti kɛ bi yel, ɛ ji̱n evangelist. Kua go̱o̱ri pua̱nykun. Mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ ci show mɛ nɛn, please bi share kä ram mi ŋäc ji̱ dɔ̱ŋ lɔr kä ram luaak Kuɔth. A bɛ go̱o̱r kɔn a community luaak Kuɔth ba clean. Bɛ nan kɛ criminal i̱ ba lan ruac Kuɔth nɛn kula pastor tin ŋi̱i̱c kɔn ruac Kuɔth ku ba gaat tiani tin dap kɛ thi̱n tin ba dap thi̱n ba kɛ pith. Ala wä free from problem. All right. Cɛ gɔaa lo̱ŋ. Ɛni bi welcome. Ɛni welcome back. Okay, thank you. Gɔaa, ɛn topic ɛmɛ, min dan ɛn bä thiec ji̱ thi̱n ɛn bi lɔcä gɔaa. Criminal ti kɛ ŋa̱ni. Go̱o̱rä definition, go̱o̱rä definition yɛn kä ji̱. So, yeah. Bä kulɛ bɛ ruac thi̱n. That's very good. Tëëkɛ financial criminal, dee ji̱n lɛ luaak Kuɔth, ci yio̱w ciɛ kɛ cam, ci luaak dak piny kɛ ciötdu. A criminal, a nɛmɛ crime. Tëëkɛ lɛ luaak Kuɔth dara ciek dara wut. Ɛ wut go̱o̱r mɛn ɛn kiɛn kiɛ cɛ tekɛ affair kɛ ciek dɔ̱diɛn, a crime. Kä ciek, a crime. Kä bo̱o̱th luaak Kuɔth ti kuay, ti go̱o̱r kɛ ro̱diɛn, kä dɔ̱ŋ ca da̱ŋ ciek dɔ̱diɛn, kä go̱o̱r kɛ ciek dɔ̱diɛn, a crime. Kä ti diaal a dɔ̱ŋ ŋäci ci raan pɛn kä lɛ bol kä mɔ go̱o̱r na ro̱diɛn, kɛn mɛ duŋ Kuɔth kä yɛ lat kual guic, a crime. Ɔ tɔ̱, ya. Cɛ i̱ bi gak kɛ ɣöö nɔmɔ duɔ̱ɔ̱pdu ɣöö cɔɔl kɛ crime, lakin kä nɛy cakɛ cɔɔl crime. La ɣöö riet in dee kulɛ gɔaa kä nɛy mi cikɛ cɔɔl kɛ lär, dee a riet mi gɔaa. Ɔ, kɛ thok Nuɛri. Aiwa. Gɔaa, gɔaa. Thank you, thank you. Ya, kɛ ɣöö nɛmɛ kɛ thok Li̱nä idolatry. Yeah. Kɛ ɣöö idolatry puɔ̱nynɛ. Tin lɛ di, ci lɔcdu cɛ di̱t. Kɛ män, cɛ rɛ mëë ca nyal pan tin nhɔk di. La wä la kɛn a Kuoth kä ji̱. Ya, jɛ riɛn in gɔaa nan kɛnɛ, la wä cɔal kɛ kɛ. Lär cɛ lɔ ni ɣöö yɛ lär ciek kɛ rɔadɛ. Di lär kɛ ɣöö bi rɔɔdu go̱o̱r kuth kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi riɛŋ. La wä bi rɔɔdu. Kɛn ŋuɔ̱t ɛn ɛ crime bä, ɛn ɛ crime bä yɔ, wä gula wä ji̱n criminal. Aya, kä Bible cakɛ cɔl crime kɛn. Ɛ, kɛ ta̱a̱ tɛ kɔn wi̱c mɛ, kɛ jɛn 20% 20 kɔn thin. Kɛ ɣöö crime, kɛ tëë cä kulɛ lat ɛn, ŋi̱i̱c dan ɛ la mathɔ kɔŋ, mathɔ kɛ drug, bä crime, bä kɛ commit, bä kɛ thi̱n cɔl kɛ kɛ crime tɔ̱. Lakin ɛn ŋi̱i̱c yɛn kɛ pastor kɛ wɛth mɛ. Ay, yɔ wä na wä ben kä duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. And duɔ̱ɔ̱p Kuɔth a little bit different. Kɛ legal issue, ca pastor dee yɛn kɛ pastor. Oh yeah, ca ram ca yɛn. Okay, kä jɛn kual la, jɛn kual la mean a crime. Ku ti kɔn wec mi tekɛ rule of law. Ɛ kanɛ pen in a wɔ. Okay, okay, go ahead, go ahead. Ɛ wec du lakin, kä church, idolatry. Ɛ wi̱i̱ kɛ ciek raadɔdiɛn, ciɛ ciek mi wäkɛ cɔw raadɔdiɛn, ciɛ pal ni kuth gueyni. Kɛn ti diaal tɔ wäkɛ kä lär. Ɛ di lɔac ran. Kɛ wä tëëkɛ ti go̱o̱ri. Okay. Ɛn tämɛ min go̱o̱ri bä ruac thi̱n ɛŋu? Ɛn mi go̱o̱ri mi ruac thi̱n mi ŋi̱i̱c jɛ lu, ɛn luak Kuɔth, lu kuth Nuɛri ti kɛn kɛ leer. And then mi tëë kɛ leer ŋäc yɛn kɛ yɛn ka kɛp cuɔ̱ŋ kiɛ lɛ yɛn ruac Nuɛri mɛ wal wä nɛ a kua pal piny nɛnɛ. Kɔnä, tëëkɛ ti dak kä kɔn. Ti te kä Liŋli̱th lakin kä kɔn dakɛ. So kä Liŋli̱th tëëkɛ mi cɔali Christian counselor. Ni ŋi̱ci masturbation, pornography. Yeah, yeah. Ti diaal tɔ kuana counselor kɛ kɛ kä Liŋli̱th. Lakin kä kɔn ni ŋäc yɛ ɣöö thilɛ kɛ. Thilɛ kɛ, di na däk piny. Ɛ ran la wilɛ kɛ wilɛ. Yeah. Ai, ɛ jɛn jiök ɣöö ti cɛrkɛ tɔrɔ dak kä kɔn. Kɛ ɣöö kɛn kɔn kɛ establish ɛn ɣöö ti dee nɛy tin kɔn ti ler. Tin guɛc kɛ magazine ni. Tin nhɔk ti kɔ̱kiɛn dee kɛ gör counselor. Kɛ ɣöö counselor puɔ̱nydɛ min la liŋ i̱ Christian counselor. Kuɛ life ran kuɛ yɛ change. Ɣöö ni ɛn kɔn nɛy tëë ci wä thiec jɛn ni ɛn ji̱ nɔ̱ŋkiɛn wee wä thiec jɛn. Ca lar ɛn ɣöö mi ci luny jɔk wä thiec jɛn. Lakin rɔ go̱o̱r ram mi bi counseling 100% bi loc kä thiec jɛn kɛ the same case. Yep. Yeah. Ai. Ɛ nɔmɔ kɛl mi thoŋ kɔn. Ɛ jɛn kuay li jiök ɛn ɣöö thilɛ jɛ kɛ kɔn. Ɛn ɣöö thilɛ kɔn ram mi ku kɔn counseling ɛn ɣöö ciek kɛn cɔwdɛ yɔ cikɛ gaak bä. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn thɔɔl kɛn ciɛ bikɛ wä kä ciɛ mani ciek ciɛ bikɛ wä kä ciɛ mani wutdä. Nɔmɔ duɔ̱p gɔaa. Lakin kä ro̱l ci copɛ. Raan luaak Kuɔth puɔ̱nydɛ mi wee wä counseling ɣän cä tekɔ cä kɔn tekɛ counseling cä lan i̱ ba. Ko̱o̱m ëë luɔ̱ny jɔk thiec jɛn cä pastor a cä jiök ɛn ɣöö ɣän a. Cä yɛn gua̱n ni̱n kä thiec kä jiɛ. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱t ta̱a̱ kɛ 8 months. 8 months, okay. Ai, cä wä jiɛl a lot. La wä ciɛ kɛl kärɔ. Okay, yeah. Ai, criminal lat kɛ liw. Bula ji̱n kɔn thuɔ̱k, ji̱n Christian kɔn thuɔ̱k, ji̱n thuɔ̱k. Ai, criminal lat kɛ liw, jɛn guay ɛ ta̱a̱ thi̱n. Wow. Wow. A jɛn kuay lɛ jiök ni wä tɔrɔ ci nɛy kɛ cɔl tämɛ la wä. Ma ci kɛ la experience mi na luɔk kä community. Ai, wa. Yeah. Fa mëë cä ben kɛ ɣän la nhɔakä ɣöö bä thuɔ̱k bä lat. Cä pastor ɛ jiök ji̱n ɣän go̱o̱rä Christian counseling, mi bia counseling kɛ ɣöö kaŋ mi cä yɛ go̱o̱rä bä luɔk. Ci pastor yɛ ŋä diɛl guäc ji̱n ɛn ɛ bɛ waŋ ɛ bɛ kɛ lɛp. Cɛ ŋä jiök dɛm ba dɛm ŋä. Nɛmɛ ɛ jɛn the wise choice kä ji̱. Kɛ ɣöö Christian counselor kuɛ tëk nath kuɛ jɛ gɛr. Ɛn bä meet kɛ pastor kä bä i̱ moc kɛ raan. Cɛ ŋä moc kɛ raan. Mi la nɛ meet. Gat la nɛ meet cɛ ŋä jiök dee ni ɛn gɔaa jiök Friday. Ni a piɛw ci nɛ wä kɛɛl kɔn nyɛ ŋäc jɛ wut mɔ. Kɛ one Friday ci nɛ wä nyuur la palɛ ba ŋä thiec ɛn ɣöö ɛn juɔk mi ci math kɛ kɔŋ. Ko tin dee ci naŋ kɔŋ kɛn go̱o̱r ni wä bɛ liŋ ni kɛ tɔ. Tin dee ci naŋ jiäkni kɛn go̱o̱r ni wä bɛ liŋ kɛ kɛ wä bɛ ikula counseling. Ci bi ruacni ji̱n car ba. Ai, so a girlfriend mi la yɛn a tɔɔc ɛ bɛ ji̱ counselor ɛn ɣöö gɔaa ni ɣöö bi kuɛn ji̱n cɛ ri kɛ ruac ɛn dan ɛ lat ji̱. Ci bi ŋot mi tɔɔc kɛ man ci kin kuɛn. Ai, nyɛr ti kɔn la tɔɔc kɛ mi wäkɛ ɣöö ben cäŋ make sure ɛn ɣöö ti kɛ nɛy da̱ŋ rɛw kɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ ɣöö mi wee thɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti te ji̱ kɛɛl bi ɛ gör ɣöö bi tɔɔc kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ way of counseling dan ku kɔn te thin tɛm. Thilɛ jɛ kɔn kɔn wɛri. Gat bol. Ɛ jɛn kɛl dan thɔŋ kɔn. Ɛn tɛmɛ mɔ kɔn wä kä ruacɛ mɛ ci gɔrɛ. Min thɔŋ kɔn thin. Show ëë ci lɛl thiaŋ ëë show mi gɔaa. Ëë show mi gɔaa kɛ ɣöö mëë gɔaa kɛ jɛ. Ëë raan cɛ ruac ni kɛ lɔcdɛ. Ni kɛ wɛydɛ. Ram ni kɛ kɛ wɛy ni. Ram ni kɛ kɛ kɔn. Ai, mi luni ca opportunity mi gɔaa cɛ lɛp kɛ kɔn. Ɣän lɔcdɛ cɛ jath. Kä cɛ jath ŋualɛ, jath mi cɛ wä kä Gambɛl. Ɣän pay luny jɔk pay bä kɛl. Cɛ bä ben jath kɛ, cɛ ben kä show thiaŋ. Nɛ kɔn cä ka understand ŋa̱cä kɛ. Ɣän mi ruacɛ kɛ jiɛ la ŋi̱eecɛ kä lany gua̱a̱mɛ kɛ 4 years. Bɔkɔ mɔ jiɛ Australia, ram te kä South Africa, ci ram te kä Egypt, kɛ Canada bikɛ ben bä Bible study bä lɛl. Kä telephone ni ɛn duel na bä nyuur thin. Ala bä Bible study bä lɛl bä tuɔɔk jɛn kɛ basic ɣöö ŋa̱cɛ jɛn ɣöö ruac Kuɔth cɛ rɔŋ. Ni an kan tɛɛk mëë ruacɛ kɛ kui̱dɛ thiaŋ baŋä ben kän cä ben kä America. Mëë ta̱a̱ Africa kuɛ jɛ duɔɔp nan dee kän kɛ jɛ. Kɛ tëëkɛ cäŋ mi cä wä luaak Kuɔth cu pastor cu ruac kɛ kui̱ kä ɣöö in ci ciek i̱ ciɛ liac lɛɛr kä ciɛ bɛc i̱ ci dhɔm. Wala ɣöö duer ɛmɔ dee ji̱ naŋ mac. Nɔmɔ cuɛ te wi̱i̱dä La lar ni wä kä ŋa bi kulɛ wä cäŋ kuäärä Kuɔth kɛ lɔcdä. Ɛ ben impossible kɛ lɔc. Kan ŋa̱c tam dɛ kɛ. Ai. Ɛn gualɛ yɛ kui̱c ɛn ɣöö ca na kän kɛ ɣöö ŋuɔ̱t i̱ cikɛ kän. Ba̱a̱ ben ŋa̱c ca ŋa ben ŋi̱eec ɛ wut mi di̱i̱t mi tekɛ 83 years. Mi kuɛ German. Wut ɛmɛ jɛn cɛ duŋ. Mëë cɛ gospel cɛ bɛ latdä. Cä respond ɛn ɣöö ruac latdä mɛ thuɔ̱k. Cä wä kä Bible, ɛ Bible ɛ kuɛn. Ci Kuoth tëë ti cɛ lät kä ŋa kamdä kɔn jɛ. Mi luni ɣöö min tuɔɔk gua̱a̱mɛ mëë cä wä dhɔran. A la̱rä ji̱n ni kɛ wä dhɔran. Tëëkɛ mi cuali la cuali ŋa̱t it gospel. Temple. Gospel, temple gospel, I don't know. No, no, cuali prosperity. Prosperity. Ai, prosperity gospel. Kɔn prosperity gospel, Nigeria. Nigeria ɛ number one thing. South Africa number two, Kenya number three. Ala wä we are catching up kä South Sudan wala mi ruac kɔnɛ. Kɔn prosperity gospel mi lotdɛ jɛn. Ala wä dee even jiɔ ga̱a̱c, yeah, ji̱n mi ci yio̱w ti $100. Cikɛ yuɔl luaak Kuɔth ɛn ɛmɛ. Ala wä Kuoth bɛ ji̱ bless. Kä dɔ̱ŋ kɛn yio̱w ni kääpi. Gua̱a̱ ŋi̱i̱c ji̱ thi̱n duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö bi ji̱ gɔ̱a̱l bikɛ rɔm kɛ kɛ. Nɔmɔ a prosperity gospel. Cɛ Africa cɛ thiäŋ. Ala ɣöö ruac Kuɔth mɛ guic yɛ mɛ moc na mɛ cakɛl ɛ. Känɛ rɔ̱ŋ kä kɔn. Kä reason ɛn naan ɛn guɛcä ɛn ɣöö Kuoth cɛ ŋä cɔl kɛ ɣöö bä loc wi̱c kɛ jɛ. Ɣän mëë ca ŋä ŋi̱eec mëëdan kan kan tɛkɛ kan ɛ ŋäc. Mɛ cä ben jɛ ɛn gua̱a̱ mɛ cä, oh, wow. Ɣän ɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë kan kan tɛkɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Tëëkɛ nɛy ti ŋot nikɛ ta̱a̱ ëëdan ëë tääŋä. Ëë kuecä ruac Kuɔth kɛ jɛ. Ti kɛɛl ŋä. Ti kɔn kɛɛl, ti kɔn kɛɛl. Okay. Ti kɔn kɛɛl, tɛ ram ti lɛ kɛɛl. Ai. Fään Jesus ruacɛ kɛ kui̱dɛ mɛ. Ɛn ca accuse ni luäk kun cärkɛ mɛ ca nyal thiaŋ ram kɛl ni ɣöö i̱ Catholic ni Presbyterian. No. Ɛn mɛ ŋa̱thä ɛn ŋa̱cɛ jɛ i̱ luaak Kuɔth bɛ tekɛ nɛy ti wä cäŋ kuäärä Kuɔth thi̱n. Kɛ i̱ luaak Kuɔth bɛ tekɛ nɛy ti wä mac thi̱n. Jɛn ɛ ŋa̱cɛ ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣän ci ɛn jac. La wä Kuoth puɔ̱ny kɛ jɛn bi nɛy jal luk. Ɛ jɛn ɛ ŋa̱cɛ ɛn ɛmɔ. So min la problem cɛ ri kɛ mi ci gɔ̱r guamɛ. Thilɛ mi la duer thi̱n. Kɔn ruac Kuɔth kän kɔn liŋ. Duŋ cat ni jɛ liŋ. Dee dhor kɔn däk a dhɔw. Dak a di̱i̱t mi kɛnɛ mashakil diaal cikɛ dee tuɔɔk kä kɔn. Ɛn mëë cä wä Gambɛlɛ ji̱ lar nɔ. La jayɛ bä wä pal luaak kun ti gööl. La wä yɔ bä thiec ɛn pastor, luaak Kuɔth wä la ŋi̱i̱c ji̱ ka̱n tɛk thi̱n bä wä gat dämaar ŋi̱i̱c. Bä jiök kä ji̱n puɔ̱nydu ca ji̱ kɛn. Bä rɔ wä daŋ cä ri kɛ rɛc mɛ a yieth. Bä rɔ daŋ cä ri rɛc mɛ a yieth, thilɛ ram mi dee yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ kään. Bä jiök, okay, kä bi lär yɛ ŋa gua̱a̱ŋ ka̱n kɛ naath thi̱n kɛ diw. Thilɛ bäth mi derɛ nyuɔthä. Ɣöö dee na kän kɛ diw. Lɔcdä la jathɛ. Kɛ ɣän thuɔ̱k puɔ̱nydɛ ca ŋa̱c. Mɛ bä thuɔ̱k wä jäk ɛ ɣöö ka̱n ɛ ŋa̱c ram mi dɔ̱ŋ te nhiamdä. La mär kä la kɛn ɛ pɛn. Lɔcdä la jathɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi thuɔ̱ŋ kɔn. Mäni luäk kunh kɔn ɛ walɛ. Tëë nɛy te nyuur ɛ ciëëni. Gat bol. Ti ci wä luäk kunh in tämɛ. Reason ci wä kä luäk kunh in ɔ. Ɛ jɛn wä thil ruac Kuɔth mi thuɔ̱k mi lat kɛ. People, they just play game. Caŋ ni wä bä nyuur dhɔrä. Nath mi di̱i̱t ja nyuur dhɔr yɛn. La wä nɛy ti ŋuan nyuur kɛ dhɔr ikɛn. Ci wä luäk ni kunh. Kɛ wä ci kɛn ɛ guic ɛn ɛmɛ, ci ruac Kuɔth. Kɛ ɣöö duŋ tëë thuɔ̱ŋ mi te thi̱n. Ɛŋu dee kɛ pen wä luɔ̱k ni kun ni nɛy te nyuur ɛ tɔ. Ɛn thilɛ mi dee kɛ pen wä. Ɛ thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k. Yeah. Then I want one in big number kɛ weekend and kɛ weekend Sunday. Okay. Fa ɛmɛn thoŋ kɔn guamɛ. Ruac Kuɔth ɛmɛ. Min guic yɛ ɛn show la lɛp la ba bä liɛŋ cäŋ kan wä rɛy. Mistake ni ti ŋuan ti lat kɛ nɛy ti ŋuan. Ni ɛn gat rɛy ruac kɛ show in nhiam yɛ dan. Cä wä duel gɔrä. Mɛ cä wä duel gɔrä, cä wä duel gɔrä luaak Kuɔth kɛ 1 year. Cä kɛ lat mani ɣɔn Old Testament kɛnɛ New Testament cä kɛ jäk ɛ ni. Lakin mɛ ɛn wa kä Bible i̱ tëëk ti kan wä liŋ. I̱ cua Bible i̱ cua yu päl la i̱ cua gɔrä criminal justice. Mani ɛ dhil guɛcä. Ji̱n ci ɛ ni nööŋ kä nyɔk yɛ bɛny piny. Okay. Ɛ ni cä lon ni ruac Kuɔth i̱ ciɛ liŋ. Ngi lar example mi aŋɔ. Tëë man mɛ rin ɛ gaŋ. La ciɛ gaŋ col jɛn. Tëë ruac mi cɛ lara. Mi dan cɛ wä ka Alaska. Cɛ ŋä jiök ko̱r nyandi ŋa ɛn tɛmɛ ruac Kuɔth ji̱n gɔ̱r yɛ. Yɔ i̱ thok gɔ̱r bi jiɛn. Bi mɛn daar wä ni la yɛn ŋa wä kuɛn yɛn pastor bi wä kuɛn. La wä good example. Huh? Cä jiök, oh no. Ma nɛy tin kɔn kuan mɛn daar kä kɛ pastor ka ruac Kuɔth kan liŋ kɛn. Cä ŋä jiök, cä ŋä jiök wa. Tëëkɛ nɛy ti dee yɛ gɔ̱r kä bɛ te yɛ kan liŋ. Reason mɛ nööŋä jɛ kɛ kui̱ gaar mɛ ci ruac mɛ latdɛ. Ruac Kuɔth dee yɛ gɔ̱r. Cɛ ri mɛ cɛ lar la ta̱a̱ nyuurä kɛ 12 hour la wä kuenä. Bɛ wä nöŋ ɛ. Ɛ ɣöö nöŋ jɛ ɛ tëë wi̱i̱dɛ lakin känɛ cop lɔcdɛ. Jɛn ɛ lar ciek mɛ. Cä jiö min ci gɔ̱r mi cɛ te rɛy lɔaacdu thilɛ jɛ lɔ. Ko cɛ ŋä jiö thilɛ nɛy ti dee ba bɛ te kɛn kɛn liŋ. Cä jiö tëëkɛ liɛŋ lɔaac kɛnɛ liɛŋ wec. Ŋuak diaal di kä ŋa̱c kɛ wi̱du di ri ɛn di kä nööŋ lakin känɛ wä rɛy lɔaacdu. Ɛ thuɔ̱k ciɛ ciɛ thuɔ̱k. Yeah, true. Okay. Ɛ jɛn in tho̱ŋ kɔn. Ɛ jɛn in tho̱ŋ kɔn ko min tho̱ŋ kɔn kɛɛliw. Ruac Kuɔth puɔ̱nydɛ jɛn go̱o̱rɛ ŋi̱i̱c. Ci ta̱a̱ nath cikɛ ruac thia̱a̱ŋ ni ɣöö ya ruac Kuɔth ca dee ŋi̱i̱c. Tëë wut in cɔal i̱ eunuch la raan Ethiopia mɛ mëë ci ben kä Jerusalem. Mɛ jɛ kɛ jɔ̱ŋ ko̱o̱r ɛmɛ locɛ ro̱l bucni. Cɛ wä nyuur. Ala wä kuɛn Isaiah 50, 56, 54. Ma kuɛn ɛ jɛ ma cɛ jɛ liŋ. Cu Kuoth cuɛ Philip jak. Ɛn ɣöö wer tëëkɛ ram nyak kä Gaza. Wer kä jɛ. Mi ci Philip cɛ ben cɛ jiö mi kuɛn mɛ liŋ yɛ. Cɛ jiö ni kuɛn jɛ cɛ jɛ liŋ. Ji̱n ber bi ŋä bi la luɔt kä nɛmɛ. Ci Philip la luɔt. Ɛŋu dee kulɛ jiɛk kä ɣöö ŋi̱eec kɛ na ɔ ɛŋu kɔn kä Jesus Christ in kula Kuoth puɔ̱nydɛ kɛn jaak pua̱nykiɛn kän kɛ gɔ̱a̱r lakin cɛ kɛ ŋi̱eec kɛ 3 years. Ɛŋu dee kɔn kulɛ deny ɛn ɣöö ca na dee ŋi̱eec ɔ. Ɛŋu jiɛk kä ŋi̱eec ɔ. Ɛn ca nɛn ɛn kɛ ɣöö Kuoth mi cɛ tok ɛ ŋi̱i̱c ɛ jaak ti kän gɔ̱a̱r kɛ 3 years. Kɛ run diɔ̱k. Ɛn thilɛ mi dee jiäk kɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɛn a ruac ɛmɔ ca lat ɛ tha̱a̱ŋ nath thiaŋ. Päm in tho̱o̱ŋ kɔn mäni ɛ walɛ. Ruac Kuɔth puɔ̱nydɛ. Kanɛ ni ɛn nɛy ti ci di̱n ɣöö kɛ jiɔ̱ŋ nyɛ piny. Ko Paul cɛ lat ɛ jɛn ni ruac Kuɔth puɔ̱nydɛ bɛ te nɛy lat kɛ jɛ kɛ kac. Nɛy lat kɛ jɛ kɛ liak. Nɛy lat kɛ jɛ kɛ di̱t lɔaac. Nɛy lat kɛ jɛ kɛ thuɔ̱k. Kɛn category ni da̱ŋ ŋuan ti kɛn diaal tekɛ thi̱n kä ruac Kuɔth. Ala wä bi ri thiec ji̱n kä ram mi jɛ i̱ dhɔru i̱ wi̱i̱ ruac Kuɔth wi̱i̱ i̱ gɔ̱r. Wi̱i̱ i̱ gɔ̱r kɛ wi̱i̱ gɔ̱r imän. Ciɛ wi̱i̱ i̱ gɔ̱r, ciɛ wi̱i̱ i̱ gɔ̱r kɛ wi̱i̱ gɔ̱r i̱ yök. Ciɛ wi̱i̱ i̱ gɔ̱r kɛ wä ba ji̱ wä liak. Ai. Kɛn ti diaal ti tekɛ thi̱n. Cikɛ thia̱a̱ŋ kä kɔn. Cikɛ thia̱a̱ŋ rɛy nan. Nɛy ti ce̱tkɛ nɛy ti. Fa ruacɛ ci lat guamɛ, ba lar ɛn ɣöö ɛ thɔk fi ci ruac tin mi nan alɔŋ ɛn ɣöö mi a ji̱ raan Kuɔth ci bi gör kɛ mɛn. Gɔaa ni ɣöö bi rɔɔdu gör ciek kɛl. Ni ɛn Paul cɛ lat ɛn ɣöö bi kuɛn ciɛ ci bi kuɛn. Ɛ decision kä ji̱ ciɛ duer ɛ ɣöö bi kuɛn. Mi ci ri bi luɔ̱ŋ kɛ control la ɣöö go̱o̱r ni män nath la ɣöö joc ni män wi̱c carä. Päk di cieŋ in ɛn go̱o̱r ɣöö bi wäk ɛ jɛ. Cak ni ɣöö di kuɛn. Okay, Kuɔl Nyandiɛŋ, kä ɛŋu la difficult kä Nuer Christian Network kä Western world, I mean Africa? Kä tharɛ kɛl kɛl mi ca ŋa̱c lɛ luak Kuɔth ɛ pastor kiɛ deacon, ɛ pastor cɛ go̱r kɛ ciek adiɛn ca ŋa̱c ɛ deacon cɛ go̱r wut adiɛn kɛ cɔr ba̱ny piny. Kɛn da̱rɛ wä ci kɛn pan nɛ di kɛn ba̱ny piny ŋa̱c kɛ ji̱ luak Kuɔth. Ɛŋu kɛn ka tɛɛ instead of di kɛn kɛ tuk ba tɛɛ ni kɛ ŋu la tɛɛ ni mɔ ba ca go̱p na rɛc kɛ wɛy ko̱ti na kɛ wɛy di diɛn mi tekɛ rule of law ko luak Kuɔth puɔ̱ny ni mi ci raan dueer. La naath a jiɛn mi ca kum bi raan nyuuth dhɔrɛ dɔ̱ŋ jɛ la jiɛn kɛ naath ko tha̱a̱ŋ naath go̱r ram mi cɛ dueer a tuɔkɛ. Wa latdɛ mi ɛ pastor ba kap piny ba jiɔ ci ca fire kä to be pastor ba imɔ jɛ latdɛ diɛn. Ɛŋu pen Nuer Christian Network ɣöö nɛ bikɛ nɛy lat kɛ ti jiɛk bi kɛn kap cuɔ̱ŋ lo̱k kun kɛn wä dee an fire. Ɛ question mi gɔaa gat bol kɛ reason mɔ. Ɛ kui̱c thuk kɛ ɣöö thuɔ̱k nan kɛ kɔn a wä te kɔn thi̱n ca ŋäc. Luak Kuɔth ëë ta̱a̱ thi̱n mi dan ka lath kɛ tëëkɛ dho̱l kɛnɛ girlfriend ɛ cakɛ wä käp. La wä tɔckɛ ni kärɛw. Cakɛ cɔl ɛ luak Kuɔth. Ci luak Kuɔth kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ci nɛy ɛ käp two time. Ala wä tɔc yɛn kɛ rɔ. Mi go̱o̱r nɛy ɛ jɛn mi nhɔk yɛ rɔ kuan rɔɔdun. Kɛ ɣöö nɛmɛ puɔ̱nydɛ idolatry. Ɛn ɣöö mi tɔ̱ɔ̱c kɛ cieŋ mi kin kuɛn cɛ gɔaa. Mɛ ca lat kä kɛ first time ɛ ca kɛ min käp kɛ second time ca kɛ ciöl ca kɛ jiö yɛn ca yɛ tuk rɛy luaak Kuɔth ɛmɛ. Kɔn kɛ kɔn ji̱ jiäkni cärä kɛ yɛ. Bä nɛy raar rɛy jiäkni. Lakin thilɛ ram mi go̱o̱r ni bi nɛy bi lat jiäk nyɔk. Ko jɛn gua̱a̱m bä nɛy raar. Yɛn ɛ wiaa go̱o̱r rɔ gua̱a̱m bia jiäkkun bia kɛ wä lat thi̱n cärä kɛ ruac ɛ kul lar. Yeah. Kä liŋ li̱th thilɛ ŋa̱r. Lakin kä kɔn ŋa̱r ɛ kɔn. Kɛ ɣöö thuɔ̱k puɔ̱nydɛ kɛn kɔn understand. Liŋ li̱th cɛ lɛ ni wal cikɛ learn through bad. Cɛ learn through kɛ ɣöö mi yɛr ni kɔn diaal man yɛn walɛ. Kɛn mɔ yɛ lɔ. Mar ɛ nɛmɛ nɛ ala ɣöö ŋuak diaal lɛl kɔn kɛ. We are not serious. Ɛn nɔmɔ cɛ sɛn mɛ kɛ nyi. Yeah. It makes sense. Yeah, ku ɛ wee bi duɔ̱ɔ̱k gɔaa wee ba mi jiɛk ba woc. Ɛn lueek kun ni kɔn diaal ni kä Gambɛl mi ci wä thi̱n. Ɛ ben ni kä kɔn kä wɛth gua̱a̱th ɛmɛ. Alo kɛn la̱a̱t ci kɛn serious kɛ bä ruac Kuɔth lät kɛn naath. Kɛn the same criminal kiɛ dhom kiɛ ŋa̱t kiɛ, I don't know what, ɛn go̱o̱r ni word mi very good. Cɛn go̱o̱r ben word mi very difficult. Yeah, idolatry. Yeah. Kɛn inɛ tɔni karɛ dan kä kɛ la̱a̱t te an kɛ dɔk. Kä lo̱k jiɛn kä jɛ duer kä cɛ admit kä com naath kun ɛ cu dhom kä cu köl cu kan thiek naŋ lom kɛ kɔc kä lät kɛnɛ. Ɛ ŋa̱c kɛ jɛ lat kɛ lät ɛ jɛ. Ɛ cɛ lat kä ŋi̱i̱c nak ruac Kuɔth kä ŋun na bi na luaak Kuɔth kä ca wen nɛ yin bi jiɛn. Tɛ tɔk kɛn diaal kɛ ti däk luaak Kuɔth. So ji̱n ci min tekɛ meeting ni luth kuth ni bi raise up ko ti kɛ experience ca yiɛn ci tɛ ji̱n gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋ. Okay. Tɛ tɔk diaal ti kɛ meet wɛth ŋi̱ci kɛ kɛ long time. Ti kɛ ci min involve thin ti get involve a bil na jiök luaak Kuɔth ti ɛn thin o gari ŋak ci ni mɛ ci duir. Ji̱n ci wä kɛ ci radu diɛn ji̱n dikɛt nyeŋu ɛ ŋak kia wä kɛɛl kia rɔ nhɔk. Kɛn yɛ naŋ la kuën mi lɔr jɔkdun. Kɛn ɣöö ji̱n ti kɛ cɔw cä gɔaa kɛ ɣöö la ba lat kɛ lat cieŋ mi ca tok mi ca guic nyam mi ti kɛ ciek ti bi yiel cɛ go̱r wut diɛn kä ci cɔr ba̱ny piny la lat kɛ lat cieŋ. Sometime dee buɔ̱m ba lat kɛ lat luaak Kuɔth kɛ la wee privacy. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ci kuk guic kɛn diaal. Kä luaak Kuɔth ɛ da̱ŋ rɔɔdɛ financial cɛ rɔ mat thi̱n. Ca wä jek luaak Kuɔth ɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bi ciek wä jek thi̱n easy kiɛ bi nyal jek easy. Ku bia te kɛɛl bia ket kɛ dit ku jɛn gua̱a̱th wee bi bia get easy. Bia tek emotion wa ji̱n ket dit ɛlɔ̱ŋ wa ji̱n ket ɛlɔ̱ŋ wa like you, where is your phone? Yɔ ci luaak Kuɔth däk piny ɛ bɔ däk la guur guur kɛ ro̱diɛn. Kɛ wee guic jɛ you learning theology ci learn ɛlɔ̱ŋ kɛ ci gɔr. Ca yi yɛn ŋäc wee criminal ala bi loŋ na right now community. Ram ca yɛn ram te experience yɛn ram gör kɛ. Kɛ ci na ruac kɛ yɛn jiɛkɛ. Bi la na dhɛ ta̱a̱ thi̱n kɛ run nɛ kɛ ci mi la ci mi ci la mɛn da̱a̱n bi na bɛ lɛ liŋ. Ŋäc ji̱ tin lat kɛ jiɛɛl kɛ tekɛ lɔ tekɛ lɔ kɛ rɛc mi ŋäc ji̱ kɛ. Ɛn system jiɛɛl kɛ. So mi go̱o̱r kɔn bi kɔn mi nan bi kɔn ɛ clean up ala wä bi nɛy di nɛy tɔ bak identify. Dee kɛ identify di kɛ nɛy in kɛ la̱a̱t ɛ ŋa̱c kɛ tɔni kɛ la̱a̱t but kɛ criminal kiɛ kɛ dhom kiɛ kɛ leer. Dee kɛ identify di a bak la̱th gua̱diɛn bikɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn. Lo̱k kɛn jiɛɛn kɛ tha̱a̱n in lo̱k kɛn jiɛɛn kä ci kɛn jiɛɛn kɛn la. Gat Bol ɔ. Ka tac. Gat Bol ɔ. Nɛy di ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kä ruac Kuɔth dak kɛ kä kɔn. Ni ɛn ɛ mëë dan kɛ ruɔ̱n na idhiɛ luny ni jɔk kä India mëë cä ruac Kuɔth ci nɛy naŋ ri India kɛ ɣöö gaat India kɛn diaal. Ɛ kiɛr ɛn ɛ la kɛn kɛn jɛ la dit kɛ ɣöö nhɔk kɛn ɛ lɔŋ kuɛy ɛmɛ nhɔk kɛn. Kɛ ɣöö la ruac Kuɔth i̱ yɔ baŋ jiö ɛ kuäran ɣöö ruac Kuɔth i̱ biɛ wä lat run. Luny dee jɔk kä India. Cua ben go̱r ɣöö dee ruac Kuɔth lat kä mɛn kɛy to. Kä ŋa̱t kä mɛn kɛy to exactly. Ka̱n a luɔ̱ŋ kɛ kämä. Kɛ ɣöö ji̱ jiäkni walɛ mi ruac kɔn ɛ kɛn ci ben nhial tɔ. Mi tëëkɛ ram mi dee ruac Kuɔth lat kɛ gua̱a̱dɛ ca nhɔkɛ. Ɣöö thuɔ̱k ba lat ti kɛɛl kä. Ya lɛŋ ji̱ gɔaa. Okay, ji̱ jiäkni ca nhiam ci kɛn ɛ gäk complete. Kä nɛy ti te guic ti mi ca wä wuɔc kɛ raan kɛ ɣöö cɛ dhɔm ciɛ cɛ mi jiäk cɛ lat. Thilɛ ram biɛ luɔ̱ŋ kɛ wuɔc kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ ji̱ jiäkni. Nɛy tin kɔn tin lat kɛ thuɔ̱k kä kɔn kui̱kɛ. Pal yɛ kɛ yɔ kɛ ɣöö lar jɛ kui̱. Oh, no, no. Makä jɛ ruac in dhɔn puɔ̱ny nɛ jɛn dɛ, it's all about this. Jɛn the real topic la tin puɔ̱ny nɛ. Kä nyin kɔn bikɛ nuɛɛn mɛ guaya beni. Ko mëë cä go̱r ɛn ɣöö ruac Kuɔth dee wä lat. Ŋa̱ckɛ jɛ. Ɛn ɣöö ruac Kuɔth ŋa̱ckɛ jɛ ci Kuoth cɛ ŋa̱c cɔl ŋa̱ckɛ jɛ ni ti ŋuan. Ɣöö ci Kuoth cɔl ruac Kuɔth lat jɛ gueydɛ. Ɛn ci ɛn guan kacä. Cä luɔn ɣöö ka̱n kac mɛn kac ɛn ka̱c ni cä kɛ ka̱c cɛ rɛ ɣɛy ira. Lakin kä ruac Kuɔth. No. I don't want to do that. Kɛ ɣöö mi guic yɛ cɛ rɛ kɛ thiaŋ ruac na bi ram wä lat ruac Kuɔth. Bɛ tete wa käp kä jɛ. Ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ci Baibol lar ɛn ɣöö nɛy diaal ciaŋ ŋi̱eecɛ. Baibol ca na jiök ɛn ɣöö nɛy diaal ciaŋ ŋi̱eecɛ. Tämɛ i̱ raan la go̱r ɣöö bɛ rɔ yuɔr thi̱n. Ɛ la ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ci jiɛɛn mi dhɛ lar ɛn ɣöö yɛn ŋi̱eec ci yɛn ɛ ŋäc ɛn ɣöö ba yɛ luk ɛlɔ̱ŋ. I̱ ba yɛ luk ɛ bum ɛ tet. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛr thi̱n ɛn ɣöö kɛ luk ɛ bi ben ɔ. Bi jiɛk kɛ go̱o̱r ni ɣöö bikɛ lat right now. Ɛ jɛn kɛl mi tho̱ŋ kɔn kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kɛn kɛn ji̱ jiäkni diaal cikɛ ben nhial. Cɛ ri mëë cä go̱o̱r mëë dan ɣöö dee ruac Kuɔth dee wä lat. Ka̱n ɛ nhɔkä cua moc ni ɣöö 3 minute kärɔ. Min ni dan jɔk kɛn ca ka̱n. Wow, 3 minutes. Like, yeah, you don't know. Dee kɔn bi la thuɔk. Kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ ji̱ lar mi a guam. Mi an pastor i̱ luaak Kuɔth. Thilɛ diket mi di nɛn thi̱n mi kän Kuɔth jiɔk ɛn ɣöö i̱ ga̱a̱c Bol i̱ kuanyɛ. Kɛ ɣöö bi ben ɛ evangelist. Cɛ i̱ dee min kuanyɛ cäŋ ba an kärɔ la pastor. Cä rɔ dee kuny ji̱ jiäkni. Ci bet ben rɛy luaak Kuɔth. No, I'm not gonna make it happen. Very good. I like that. Riet mi gɔaa lɔŋ. Nhak jɛ lɔŋ. Nhak jɛ lɔŋ lɔŋ rɛy mi riet mi gɔaa lɔŋ. Duŋ ni kärɔ du la ji̱n ŋɛth ni Kuoth ci ŋɛth ni ŋuan nath. No. Lɛk ni Kuoth. No. Ji̱n kärɔ kärɔ. Ɛn kärɔ. Thilɛ gua̱n bi yɛl ciɛ evangelist mi dee kuany rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ mi Kuoth puɔ̱nydɛ jɛ ruacɛ kɛ na ciɛ Kuoth mi ci li̱w ɛ Kuoth mi tëk. Bä thiec Kuoth ɛŋa ŋäc lɔcdɛ mɔ mi dee lath in gua̱a̱m. Mi cɛ ŋäc jiö thilɛ raan. It's okay. Ɛn ni ɣän kärɔ dee ruac Kuɔth dee a lat ni na dee na dɛk piny. Kɛ ɣöö cä rɛ bi nɔŋ ji̱ jiäkni. Okay. Go ahead. Ci kɔn tekɛ raan ku cuɔ̱ŋ ni gua̱a̱th, very good. Ram doctor la duɔ̱p dieth. Doctor Gatluak. Malɛ, malɛ kuäär. Ji̱n a thi̱n? A ɣän a thi̱n. Liŋ, liŋ a dä. Ti rɛw ti ɣɔn ti ji̱. Jɔw ti gɛm. Liŋ a jɔw du kual kui̱, liŋ a jɔw du kual kui̱ ni ɣöö mi liŋ a jɔw dä. Liŋ a jɔw du, but jɔw du luny jɔw. Look like mɛn bi rɛc mɛn daan. Dɔ̱ŋ bi ni ciöw kä ciöw mi ci liŋ ciɛ kɛ lek. Cä liŋ kɛ lek. Kɛn jiɛn kä ciöw ci kɛ liŋ, yeah, okay, anyway. It's okay. Ɛn ni wa biɛ di yɔ cɛ jɔw du bi liŋ ba ku ben. Liŋ a jɔw du gɔaa ɛn tɛm bä kul kui̱ ni ɣöö yɔ bi jɔw dä mi liŋ yɛ mi ba liŋ gɔaa. Liŋ a jɔw du, jɔw dä, liŋ a jɔw dä luny jɔw. Ba luny kɛ. Okay. Bi kä tëk area du, but wara kap cuɔ̱ŋ. Banɛ ka bi liŋ. Ɛn ni bi ben. Banɛ bi ben. Ɛ bi ben, ɛ bi riɛt dun la ba kɛ jɛ topic ban. Lon ɣöö dee yɛn diaal nɛ yɛn nɛy diaal tin ɣɔɔdiɛn tin guɛc kɛ kɔ. Dee Kuoth la tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn ɛ jak kä ɣöö banɛ thaak banɛ cop kɔn diaal. Yɛn diaal. Ya liŋ ni yɔ. Yeah, Doctor Gatluak. I think ya kui̱du network kɛ connect gɔaa. Yeah, network kɛ connect gɔaa. Gatluak dil. Yeah. Okay, di luny ra, di luny jɔk. Ɛ gɔaa, ɛ liŋ ni. Ɛ ji̱n gat dil. Ɛ kɛn, ɛ ɛn ruac ɛn tɛ. Jɔw dɛ thilɛ jɛ. Gat dil ti jɔw dɛ jɛ, okay. Dɔŋ internet dɛ. Ɛ ruacni. Kä liɛŋä jɛ ruac ithin. Ana thiec nɛnɛ ŋu jak kɔn nɛy di criminal, ŋu jak kɔn wee jak kɔ bikɛ ciecni. Bi kɛn kɛ ran. Ɛ question mi gɔaa. Tɛmɛ mɛn di. Ɛn duɔ̱ɔ̱r jɔwdu tɛ̈ la rak ŋuɔk. Ci nɛy liŋ yɔ mi ruac ji̱ yɔ ci nɛy liŋ. Hello? No. Liŋɛ tɔ̱. Jɔwdu la rak ŋuɔk. Hello? Ya liŋ nɛy tɔ̱. Kä ba wä lɛl cia ku liŋ nä. Ya, ci ni jɔw lar a kɛl cuɔ̱ŋ yɔ. Ba lar yɔ. Okay, okay. Ɣän cɛ ku jɔw gɔaa. Kä mi cɛ ku jɔw gɔaa kä ca jɛn. Ya ku ruac. Ɛ ruac mɛ, ɛ ruac mi gɔaa ko kɔn nɛy diaal tin la Christian ni. Ɛ kɛn kɔn nɛy tin kɔn kula ji̱ community. Mi ruac kɔn thi̱n gɔaa. Ɣän mɛn ciɛn bi cop thi̱n. Daa ɣöö ciɛn bi lat. Ɛn ɣöö luaak Kuɔth ɛmɛ nɛ gɔaa. Kä luaak Kuɔth ɛmɛ jiäŋɛ. Dee mi tɔt dee kuɔt. Dee mi tɔt dee kuɔt. Kä cɔali, mi cɔali narrow way. Narrow way ɛ ɣöö kɔn. Ŋuɔt ɛ ci jɔk rɔ jɔk ɛ gɔaa. Ɛ gɔaa, ɛ gɔaa, ɛ gɔaa. Okay. A narrow way. Narrow. Narrow way ɛ duɔ̱ɔ̱p in banɛ riɛcnɛ rɔɔdan kɛ duɔ̱ɔ̱p in ciw. Tëëkɛ Matthew ciök 7. And then biɛ wä rɔ kanɛ 13. Ɛ ɣöö kɔn riɛcnɛ rɔɔdan kɛ duɔ̱ɔ̱p in ciw. Täämɛ ruac Kuɔth. Ma lat kɔn ɛmɛ. Nɛy diaal tin lat kɛ ruac Kuɔth. None of them ken kɛ thɔk kä seminary. Ɛ seminary jɛn kua leadership luaak Kuɔth kualɛ wä ŋi̱i̱c thi̱n ɔ. Ba i̱ train kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ci, ya, ci Kuoth cɔl. Ɛn Kuoth cɔl na diɛn. Kuoth cɔl na kɛ min nhɔk i̱ ɛ ɣöö nɛnɛ bi la̱t lon bi Kuoth birthday. Mi cɛ i̱ cɔl kɛ ɣöö ji̱n nhɔk ni ruac Kuɔth. Bi duɔ̱ɔ̱p ɛn bi ɛ kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛ gɔaa bi kulɛ la̱t rɛydɛ. Bi kulɛ la̱t rɛydɛ ɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣöö cäŋ ni ɛn counseling ɛmɛ ɛ ɣöö bi pastor. Ci room ni ci ruac Kuɔth bɛ la di different gender. Dɔŋ dee yɛn wä tekɛ room kɛl yɛn ciɛk. Kä ci wut lɔn ba na train kɛ. Ba yɔ mi lat ruac Kuɔth. Cu lät ni ciɛ kɛl ruac Kuɔth kä room jɛn da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ kä leadership bakɛ puɔ̱ny a wä ti gɔaa. Ɣän täämɛ, I disagree kɛ naath. Kɛ thilɛ wɛy mi dee leadership luaak Kuɔth bä dee ŋa̱c mi ka̱n naan train kɛ theology. Jɛ ŋun lɛ tɛt tɔ diaal wä tuɔɔk tɔ. Lakin bɛ wä lɔɔcdu ɣöö nɛnɛ ji̱n nhɔk Kuoth. Kä ka̱n ni nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ciɛ min lat gat ba dɛɛŋ. Ɣän ni thil ŋi̱i̱cä. Kä dueer diaal tin ca gɔ̱ɔ̱k ɛ Baibol. A kua̱m mi thiec ɛ ɣöö ca wee dueer kɛl mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ dueer diaal kɛ kua̱ päl dhöm kɛ kuël kɛ näk nath. Ɛ ɣöö di raan näk lo̱k Baibol kɛ ɣöö di kual lo̱k Baibol kɛ kua̱ päl ni tɔ diaal tɔ tëëkɛ simple sense. Dueer kɛl mi ci Baibol a dueer kɛl ni di̱t ni jɛn. Yɛn a jiök iɛ nhök. Mi thil ji̱ nhök. Guɛ jɛ. Kä nhök in täämɛ mi kual rɔ thiec puɔ̱nydɛ ɣän. Ɣän nhak na puc thil mi lo̱k raan. Kɛ ci Baibol la, ci Baibol dueer diaal yɛ päl ka̱n thi̱n. Cɛ la ɣöö nɛnɛ dueer kɛl in di̱t ni jɛn. Lɔn ni mi thil ji̱ nhök. It was a very simple thing. Mi dee an cu la ɣän ɛn gua̱n cuŋ in dee diaal cɛ nhakɛ. Kä thilɛ jɛ. Ɛ mi dee la ɣän kä nɔmɔ ɛ jɛn ca gɔ̱r ɛ Baibol ɛ ɣöö duel kɛl in di̱t ni jɛn ɛ ɣöö ji̱n mi thilɛ i̱ di nhök. Lɔn ɣöö thilɛ mi dee. Ɛ ɣän ni kɛ question mɔ. Ɛ ɣöö nɛy diaal ɛ criminal i̱. Kɛ ŋu jakä ran kɛ church. Naath ɛn täämɛ. Bi raan ɛ mɛk bɛ luaak Kuɔth bɛ yath piny mëëdan. La naath ɛ kap kɛ cuɔ̱ŋ. And I grew up in the church. Cɛ wä min cɔal Sunday. Mëë yɛ thɔɔk Sunday cɛ wä kɛ kuay. Mëë cɛ wä kɛ kuay, ɛ ɣän evangelist. Mëë cɛ wä evangelist, ci ɣän ɛ elder. Mëë ci ɣän ɛ elder cɛ wä seminary. Mëë cɛ wä seminary ruac Kuɔth ca gɔ̱r. Ba run 15. All my professional, lɔt ni kɛ nyin ruac Kuɔth. Täämɛ, mi ci duɔ̱ɔ̱r dui̱i̱k mëëdan ɛ ŋäc kɔn, mi ci duɔ̱ɔ̱r dui̱i̱k ɛ luaak Kuɔth ba i̱ kap cuɔ̱ŋ. Kä ba i̱ ŋok kä lueek kunh diaal ɛ ɣöö ji̱n cu wä rɛy luaak Kuɔth. Täämɛ wanɛ mɛ they are bishop. Mi ca i̱ kap cuɔ̱ŋ bi jiɛɛn bi wä rɛy luaak Kuɔth. Mi ca i̱ kap cuɔ̱ŋ bi luaak Kuɔth bi i̱ yath piny. Min la ɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ ca ŋäth Kuɔth. Kuoth ca ŋäth ɛ. Ɛn gua̱n dueer bä lat yɛ ɛn gua̱n cuŋ. Kɛ ɣöö mɛn pal kɔn wanɛ mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pal kɔn ni tëk yɛ banɛ wä jiäkni cäŋ nhal. Dueer ti thil ram mi luk ɛn wanɛ mɛ. Thil ram mi luk dueer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ kɛ ɣöö ɛn Baibol cäŋ guɛc ni ɛn ciek ran lɛ. Luɔt ni ɣä duer. I̱ ci kuɛth ni raan. Luɔt ni ɣä duer. Thil i̱ nhök. Ɛ kä kua̱ päl kɛn dueeri di̱t tɔ̱ leeri kɛ näk nath cikɛ lɛ buɔ̱m. Ciɛ luɔc ɛ gɛn dhɛm. Luɔt ni ɣöö nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ dueeri. Okay, Doctor Gatluak, ci thiek mi wek, ci thiek kɛ kɛl, bi ruac bä. Ku go̱r kɔn kɛ mi nan, kɛ mi lɔ Kuɔth ba kɛ lin. Jɔk rɛ la luny jɔk. Liɛŋ ji̱, liɛŋ ji̱. Cieŋ kɛ Midwest. Mi ŋa̱c kɛ jɛ kɛ luc kuth in diaal kɛ Midwest kɛ ci kɔn mɛn kɛ di lɔk. Mi lat, lat ruac in general. Mi ŋa̱c kɛ jɛ bi kɛ dɛ mɛ cɛ dhɔm. Cɔt ba̱ny piny kɛ pɛk kɛ wut adiɛn. At the same time wut mɛ both dɔ̱ŋ tëëkɛ tay, dɔ̱ŋ tëëkɛ dɔk. Tëëkɛ dɔk. Cɛ ciek dɔ̱diɛn wun dap gat kiɛ tɔ̱ kɛ ciek ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ your experience. Naath a duɔl luaak Kuɔth kɛ ba kap cuɔ̱ŋ. Kɛnɛ tɔn. Ni ca ŋa̱c. Yes. Ɛ question mi gɔaa, yes. Ni kä luaak Kuɔth Mi cäŋ ji̱n bo̱o̱th kuay. Mi ci nɔ mi cɛ tuɔɔk. Ba i̱ kap cuɔ̱ŋ. Ba i̱ kap cuɔ̱ŋ ba kua̱ päl ɣöö ji̱n bi lɛ go̱o̱r dikɛn mi te cɔwdɛ. Cäŋ ɛ dikɛn mi cɔwdɛ. Cɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä go̱o̱r kɛ luaŋ Kuɔth. Luɔ̱n la ya kap cuɔ̱ŋ. Mëë dan ja̱ thi̱n. Tɛm wanɛ we have a problem kɔn nɛy tin kɔn tin la bo̱o̱th lueek Kuoth. Mi cɛ tuɔɔk ɛn täämɛ ɣöö nɛnɛ ba kä lat. Lɔ nɔ nɛn bikɛ jiɛn bikɛ rɔɔdiɛn yɛ lueek kuthnikiɛn gɔlä. Kä nɛy ni kɔn tin wä luaak Kuɔth ɛn täämɛ mɛ banɛ wä gɔɔyni ɣä naɔ. Nɛy ni kɔn in ŋuan population diɛn wä luaak Kuɔth ma ŋuan män. Mi banɛ kuɛ a luaŋ mi lat ni ɣöö nɛnɛ ji̱n nyɛ ŋuŋu. Ca i̱ go̱o̱r ɛ ŋuŋu luɔn ɣöö luaŋ bɛ thɛn a. Kɛ ɣöö mi wa ka̱p cuɔ̱ŋ mi ŋot ɛ bɛ wä ɛ luaak Kuɔth diɛn. Bikɛ jiɛn bikɛ ɣöth nyɔk. Bikɛ jiɛn bikɛ ɣöth nyɔk. Bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee wä lɛ lat kɛ jɛ ɣän cä ruac Kuɔth wä lat, la wä Africa lɛn wä jiäkni ba lɛ wä ŋi̱eec bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ruac Kuɔth lat kɛ. Ɣän ram mi technique ɛ degree ni diaal ɛ tɔ̱ dee ɣän ɛ wä train. Dee an ɛ yual ɛ wä cɔl ɛ ram mi bɛn yɛ lɛ jiök ɛ ji̱n ruac Kuɔth bi lat ni lo̱k ɣöö la lat ɣöö lo̱k nɛy ɣöö yɛn ɛ la yɛn a lat ɛ yi lat yɛn ɛ lee rɛy luaak Kuɔth. Cɛ jiök ɣän gat ma di yɛ dip ɣöö dee math thiec in dee lɛ ka̱m na dee lɛ kui̱c. Kä diɛ jɛ wa iluk kɛ ɣöö ci, wa iluk kɛ, diktor, wa iluk kɛ ɣöö ci kuɛn kä ti kɛ ciɛk diɛ wä yɛ dɔ̱ŋ jɛ luɔk jɛ. Ey, ruac ma kanɛ, kenɛ ni ŋa̱c lat kɛn min tuɔɔk. Ɛ ɣöö tëë nɛy ri rɔɔdiɛn jek mi wi̱i̱ ŋi̱i̱c ba jiö ji̱n bi wä lat ni nɛmɛ. Cu ma thiec mɛnɛ cuɛ wä lat. Ɛ jɛn dan tuɔɔk mɛ kuëë thɛm ɛ ɣän ram mi cieŋ wä through tɔtɔ diɛl kui̱ni ma thɛm ɛ kam na. Ɛ ɣöö mi wee wa wee wä lat. Dɔ̱ŋ bi lee bi ɛ lɛl ma bi na jiɛn bi congregation a luɔn ɣöö bi ɛ ja jiɛn. Kual convince ɣä ɣöö nɛnɛ cuɛ lat ruac cɛ ruac mɔ. Täämɛ ɣä luaak Kuɔth. Ɛ jɛn naŋ na rɛy mal ɛmɔ. Täämɛ Kuoth ca ŋa̱th nɛ lan thɔk. Mi ŋa̱th kɛ ni jɛ kɛ ɣöö riɛk ti diaal cikɛ dee tuɔɔk. Dee nyier nath ci Baibol la yɛ duar ci diaal gua̱n nyier. Dee kueth nath ci Baibol la ɣöö cu na kueth. Dee män göör män nath dee yɛ päl kɛ ɣöö kɛn kɔn nööŋ riɛk. Mi päl i̱ ciɛkdu. And then dee na nyieny dee na rɔ̱diɛn na. Thilɛ mi dee la nɛnɛ yɛ na go̱o̱r rɔ̱diɛn rɛy luaak Kuɔth thilɛ. Cannot happen. Diktor, ta̱a̱ kɛ question kä ji̱ cɛk. Question dan thiec kä ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram mi ci ruac Kuɔth gɔ̱r ji̱n diktor ciɛ gɔ̱r gɔaa. Ɛ la ɣöö gɔaa ɛn ɣöö di kuɛn kɛ ciɛk dɔ̱diɛn kä ti kɛ ciɛk. Cɛ rɛ kɛ mɛ tiɛ. Ɔ kul thi̱n ni ɣän nɛnɛ dee gɔaa ji̱n di kuɛn. Di kuɛn kɛ ciek mi dɔ̱ŋ. Ji̱n pastor cɛ rɛ kɛ mɛ tiɛ. Kä ti kɛ ciek already, di ciek dɔ̱diɛn nyɔk kɛ kuɛn. Ala ɣöö lot rɔ kä ruac Kuɔth ciɛ cɛ rɔ lɛ. Ci Puɔl lar. Ɣöö mi gɔaa ji̱n ci dee kuɛn di tey. Mi te raan kɛ problem dɛ. Kiɛ te raan kɛ nhök ɣöö cɛ bi kuɛn kɛ ciek. Cɛ i̱ dee pen wä cäŋ nhial. Kä mi kuën ɛ ci go̱o̱r nyin nap. Ɣöö ɛn kuën kɛnɛ dhöm mään ɣän i̱ tekɛ different. Ci jɛn? Kɛ ɣöö kuën mi ya guiir. Dhöm mään mi go̱o̱r mään tin la congregation ni lɔ ni göl. Kɛnɛ mi kuën jɛn. Mi ci a ɣän mi kuän ni ji̱n a ci loc ni rɔɔdɛ mɛ nath go̱rkɛ. Well, not the same. Ca lar puc a Baibol ɛn ɣöö mi ci a go̱o̱r ci bi kuɛn dee gɔaa bä ci bi kuɛn. Mi go̱o̱r yɛ bi kuɛn den lon ɣöö nɛnɛ di kuɛn. A duɔ̱r mi ca dee encourage ɛn ɣöö di män nath, di män nath, di kä wi̱i̱ a go̱o̱ri. Baaŋ packet kɛ ɣöö ɛn go̱o̱r män baaŋ. You play with them. Nɔmɔ ɣän yɛ la duar. Kɔn wanɛ mɛ kɔn te wanɛ. Kɔn wanɛ mɛ. A kuath thuk. Mɛ dee kɔn wanɛ mɛ ɛn tɛmɛ. Ma thiec ɛn daan ɛn mɛ la lat ɛ naath. Ciɛ na lat ɣöö yɛ ɣän gua̱n cuŋni. I could not preach that way. Ɣän lat ɛn a ruac Kuɔth ɣöö kɔn kɛ ɣöö mi wa lat ɛn gua̱n cuŋni. Luɔt ɛn ɣöö nɛnɛ kä ciɛ ɣän gua̱n cuŋni kɛ ɣöö kɛn duee ɛn duee mi a nɛn ɛn a duee ran ti lat an kɛ cakɛ nɛn. Ɛ yɛn Kuoth yɛn dɔ̱ɔ̱rɛ. Diktor na ma go̱o̱r. Ji̱n ti kɛ ciek ci wä kuɛn kɛ ciek mi dɔ̱. Ruac in ca lar ɣöö elder cɛ bi kuɛn kɛ män da̱ŋ rɛw. Ɛŋu la thuɔ̱k thi̱n ɛ ciɛ ɛŋu cia thuɔ̱k thi̱n. Okay. Dr. Gatluak ciɛ liŋ atan. Ɛ kan liŋ gɔaa. Oh. Okay. Ɛ kuɛn luɔc ɛ gat gat. Ɛ jɛn nɛnɛ. Mi ti kɛ ciek. Ɛ wi̱c mi ti kɛ ciek dɔ̱diɛn ti kɛ ciek kɛ nhiam. Ti kɛ lo̱k kuɛn kɛ ciek rɛw dee. And then kä ruac Kuɔth. A cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱ ram ti mɛn da̱ŋ rɛw wä kä ji̱ elder luaak Kuɔth kä ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ko ci Bible lar la elder cɛrɛ kɛ pastor mi cɛrɛ kɛ ji̱ cɛ bi kuɛn kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Ci Bible lar. Elder ki pastor mi cɛ ji̱ cɛ dee kuɛn mɛn da̱ŋ rɛw. Ɛn täämɛ mɛn ruac kɔn, we preach the kingdom of heaven. Ci kɔn lan ti̱ti̱ ti la nyin cieŋ piny, lat kɔn nyin cieŋ nhial tin banɛ wä jɛ. Ɛ jiɔm ni Bible. Ruac ca lar Bible. Ɣän ɛ ba din a debate mi ci ruac di mi ci lar bɔn ɣän yɔ bä opinion la liŋ ko ciɛ ɣän jɔ ba dɛŋ ciɛ ɣän a ko nyan diŋ a bä lan ni tin guuri. Bä lɛ bä loc kɛ duɔ̱ɔ̱p in guacɛ ɣöö nɛnɛ dee na kulɛ naŋ nhiam. Ɣän i̱ yɔ lamni ciɛn bi luɔc kɛ luɔc di min go̱o̱r go̱o̱r ciɛ ɣän ko̱ nyan diɛŋ. Ɛ ruac ɛmɔ ɛ ruac ithɔk. Ɛ ruac ithɔk ci Bible min lat ba leadership luaak Kuɔth ɛ. Mi bikɛ luaŋ ɛ ruan ŋɛ tɔt ɛ di kɛ ruan. Mi cikɛ bi luaŋ ɛ mi ruan ɛ kɛ ɣöö mi cikɛ bi luaŋ ɛ mi bikɛ ruan ŋɛ tɔtɔ dee ŋuäni ɣöö ji̱n ci bi kuɛn. A kuala ɣöö ji̱n ko̱ nyan di̱i̱ŋ dɔ̱ŋ mi ci kuɛn. Kiɛn kin kuɛn mi ciɛ la ɣöö nɛnɛ ji̱n ci bi kuɛn. Ciɛ duer. Ciɛ bi pen wä cieŋ nhial kɛ ɣöö bi ciöc bi ɛ ruan ɛ gɔaa kɛ ɣöö thil ram mi bi lɛ luäk kɛ ɣöö mi naan ciɛ la nɛnɛ ɣän i̱ gööni luaak Kuɔth. Mi bi thil diket kä bi thil elder ɛ minister ɛn ba kulɛ ruan di dee kulɛ ruan di. No, ci misunderstand. Ɛ liŋ nɛy, liŋ nɛy. Cɛ liŋ rɔl ɛ du. Ciɛ liŋ da. Lo̱c ni raan bi ku luny jɔk. Okay, Doctor Gatluak. Ɛn tɛmɛ. Oh, yeah, okay. Go ahead. Okay, mi thiec kä Bible ci wee sɔ kɛ di ruan lar Bible kä a mi di ran car jɛ dee a lat dee a lɔŋ. Ciɛ duan di pen wä cäŋ nhial. Ɣän mi ciɛ ɣän gui̱i̱r nath kä ciɛ ɣän dhom man kä ciɛ ɣän ram mi nɛɛk nath. That will never prevent me to go to heaven. Kɛ ɣöö ɣän cien encourage ni naath ɛn ɣöö ɣän ɛ ɣän gua̱n cuŋni. I̱ yɛn ni ɛ ɣän kula Bible ɔ guɔɔt tin kɔn ɛ luɔ̱n ɣöö nɛnɛ la̱tdä. Ciɛ ɣän gua̱n cuŋni. Kä cien jiök na ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ göör ɣɔ̱dun mi kuɛɛn ciɛ kuɛn kä bi mi ciɛ ca nɛnɛ ji̱n ci bi kuɛɛn bi la̱t ni ruac Kuɔth kä rɔɔdɛ gɔ̱a̱r. Mi ɛ jɛn bi naŋ nhial. Ɛ jɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ ci dueer diaal ɛ a lɛr ɛ Bible ɛ ci ɣä päl. Luɔ̱n ni ɣä gɔaa. That what you believe. Mi bi kuɛɛn ɛ bi kuɛɛn. Luɔ̱n ni ɣöö nɛnɛ cɛ i̱ bi pen wä cäŋ nhial. Kɛ ɣöö bikɛ luäŋ ɛ lät ni tɔ̱ mi la leadership luaak Kuɔth ɛ kɛ jɛ. Lat jɛ kɛ ɣöö bi cieŋ bɛ tekɛ rɔl. Bi cieŋ bɛ tekɛ rɔl kä jɛ la puɔl mɔ ɣöö gɔaa ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ci ruac Kuɔth. Mi bi tey ɛ ci kuän gɔaa bä kɛ ji̱. Kä ŋöö ɣöö nɛnɛ bi kuɛn gɔaa bä kɛ ji̱. Tëëkɛ dääk kɛnɛ dho̱o̱m mään. Ciɛ mɛ ku kɔn lat ɛ community ɛmɛ. Lat kɔn yɛ ɣöö nɛnɛ ci rɔɔdu bi cɛ dee gɔaa di rɔɔdu ku la luny ɛ mään tin kulɛ ŋi̱eec. Guuri kä baŋ. Di̱i̱th kä gaat baŋ. Lot ni mɔ duäk ɣöö bɛ na näk. Cu if it is eligible marriage. A jɛn di pen wä cäŋ nhial. Ɣän mi thilɛ. A jɛn ciɛ jɛn di pen wä cäŋ nhial. A ɣän ni kɔn tin diaal ni kɔn tin den lat ɣöö nɛnɛ dee riɛk nööŋ. Luɔn ɣöö nɛnɛ den kɛ päl dee community dan dee wä nhiam. Mi guic yɛ ji̱ ram ɛmɔ. Ɛ ɣöö ɣän cien bi kuɛn. Ciɛ duäk ji̱ ci Bible lat very clear. Kɛ ɣöö ji̱n ci rual ciɛ go̱r, ci ruac ciɛ bi go̱r. Bi minister bi ɛ run, luɔn ɣöö nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic yɛ ɣöö nɛnɛ bi gɔaa. Mi ciɛ ca nɛnɛ bi kuɛn, ciɛ jɛn bi pen wä cäŋ nhial. Thilɛ ram mi ci näk. Thilɛ mɛn ɛn ti go̱o̱ri ko ɛn go̱o̱r mään. Luɔi kä kärɛ wä ɣän rɔ kiɛ kɛ mɛn yɛn. Amath. Ɣän ɛ jɛn dan ɛn dia, mɛn dia ŋäc dan ɔ. Yɛ dee na ŋi̱eec, bä na ŋi̱eec i̱ kuën ni. Ciɛ duar. Ciɛ na bi ŋi̱eec i̱ go̱o̱r ɛ män nath. Ciɛ na bi jiök i̱ dhööm ɛ män nath. Ciɛ na bi jiök nɛnɛ wiaa nööŋ riɛk, bä na dhil encourage, gɔaa ni ɣöö di kuɛn. Kä ɣöö di tin ji̱n baaŋ. Kɛ ɣöö mi thilɛ riɛk dɔ̱diɛn. Di lueek bä lun ɣöö di gɔaa. Jɛ luɔc dee luɔc ni kɛ ɣöö Nyandiɛŋ. Wa lɔŋ, täämɛ cɛ cär kɛ ɣöö diɛ. Cɛ cär ni mi lar ni ɣöö kɛ riet ni ca lar ɛ Kuoth. Cäŋ cä kɛ lo̱k ŋuɔ̱t ɛ wa cäŋ nhial. Ɛ jɛn lot in ɛmɛ kɛ ɣöö ruacɛ ca gɔ̱r guamɛ. Kɛn thiec inan thiec ji̱ kɛ jɛ. Cɛ rɛ kɛ ruacɛ nan ji̱n cop lɛr kan lar kɛ lɛr. Lɛr dan cɛ lar ɛ jɛn. Cɛ wan mi an pastor luak. Kuoth puɔ̱nydɛ Kuoth mi tek, Kuoth mi pala. Bä thiec Kuoth, ɛn luak puɔ̱nydɛ ɛŋa go̱o̱r mɔ. Mi bia evangelist ɛŋa go̱o̱r bia deacon. Mi thilɛ ram mi ca lara. Ɛn cɛ rɛ bi kueny guan jiäkni kɛ wi̱dä. A thiec tɔt ɛmɛ, ɛmɛ tɔt ɛmɛ dee yɔth thi̱n ji̱n. Mi bi na kua kuany Kuoth, ɛ luak Kuoth ɛ naŋ thi̱n, ɛ ŋa̱c Kuoth wac kɛ jɛ mɔ la jɛ bi ko̱ Nyandiɛŋ bɛ luak mɔ bɛ. Mi bi na kua kuany Kuoth. Ɛ ci na bia kuany na, ɛ ci na bia kuany na ni Kuoth kɛ mɛk ti ba jiö lä ni nɛ mɛ. Ɛ ŋa̱c ci ma thi̱n nööŋɔ mi ci ruac kɛ Kuoth mi la ɣöö ko̱ Nyandiɛŋ ɛ luak Kuoth mɔ. Ɛ a wee käp, ɛ a wee bo̱th kiɛ ji̱n kärɔadu bik ruac jɔ. Ɛ bi nɛy diaal bia wa kuany ni kɛ bo̱th kuay. Ɛ wä mäni deacon. Mɛ ji̱n pastor ɛn tämɛ ŋɔak diaal ɛn lɛ dikɛ wi̱du ɛn ŋäc yɛn ɣöö luak ɛn da̱a̱n ɛ ku ran kiɛ luak Kuɔth. Ala ɣöö thil yi ŋuk kɛ Kuoth ala ɣöö ŋɔak diaal lɛt kɛ ji̱n ɛn ji̱n ɛn lotdi. Ey, la duɔl kɛ naath kɛ nɛy tin kɔn i̱ yɔɔc ci nɛy pal mi kuany nɛy naath bakɛ pal. Bakɛ pal, bakɛ Kuoth thiec kɔn diaal ɣöö mu nyuuth nɛy ram min. Bi nyinku bikɛ la̱t kɛ thuɔ̱k. Ciɛ ɣän dee la nɛnɛ ɣän bi kulɛ ruac kɛ Kuoth ɔ. Te ni ɣän kɛ leadership. Okay. I̱ bi Kuoth kua jiök i̱ bä ram mi kua kuany kɛ rɔɔdɛ. Ɣän ni ciɛ jɛn. Luɔn ɣöö ba i̱ kuany ɛ nɛy diaal. And then ni yɔ̱ɔ̱n ca i̱ kuany bi leadership ɔmɔ biɛ rɔn bi rɔɔdu kulɛ yal ɣä ji̱n kɛ rɔɔdu. Okay. Bi na ruac kɛ Kuoth. Go ahead. Ɛ tɔ̱ kɛ luɔk. Ɛ jɛn ɔ, ruac gɔaa mi ci luɔc ɛmɔ kɛ kɔn. Ŋut kɔn wä nɛ mi tëëkɛ mi ci rɔ lot luak Kuɔth mi kɛ nyin dueer kɛ kɛ dee duk ran ɛ duk Kuɔth. Dee topic dhil lɛ ti kui̱dɛ ci mi ca lɛl tonight. Ku mi ji̱ lɛ luak Kuɔth. Kɛ lɛ di dueer di ca go̱o̱r kä Kuoth kɛ ciek Kuɔth. And then dee rɔ kap cuɔ̱ŋ kɛn wä dee ji̱ tuk. Yeah. So ci lar mɛ na dueer. Gat bolo. Ɛn ɛmɛ cɔp ɛ lɛr kä ji̱. Ɛn topic ci gɔ̱r guamɛ. Ɛn ɣöö nɛy ti yɛn nɛy ti ŋun lɛ kɛn nyuɔn luɔ̱ŋ kun mɔ. Kä cakɛ käp cuɔ̱ŋ, kä cakɛ tuk. Ɛn mi ɛn pastor. Ɛ question cä thiec jɛ ɛn gat duk. Mi nan la dup kɛ lɛ naŋ kɛ dup kɔkiɛn. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn question thiec jɛ kɛ jɛ cɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n ci kuɛn kɛ ciekdu mi la ciekdu. Kä ji̱n ɛ ji̱n pastor. Ɛŋu wä kuɛn kɛ ji̱ kɛ ciek mi dɔ̱ŋ kä ci Bible lar ɛn ɣöö pastor cɛ bi kuɛn kɛ mɛn da̱rä. Känɛ ŋä certify kɛ question mi lun ɣän dee fire rɛy luak Kuɔth dee kap cuɔ̱ŋ ram kɛl mi dee kap cuɔ̱ŋ kä känɛ ci gɔ̱r guam. Ey, ɛn nin ca gɔ̱r ciɛ jɛn ci wä luɔcä. Mɛn ca gɔɔy nɛy ni kɔn in dhöm kɛnɛ kuën kɛ gööl kɛ different. Ca gɔɔy nɛy lat kɛ leer rɛy luaak Kuɔth. Luɔt ni ɣöö dee kɛ tuk kiɛ dee kɛ lɛli. Kɛ nɛn thiec ni mɔ cikɛ kɛl they were very different. Ka̱n la ɣöö nɛnɛ mi ci kuɛɛn kɛ cäŋ dä ɛn kuën. Let me, amɛ dee plan ɛn kuën ni gɔaa. Dɔ̱ŋ ken ni kuɛɛn ɛ kui̱c step ni kuën ni cɔal eligible marriage. Eligible marriage ɛ kuën mi ci na agree kɛ jɛ. Ci na agree kä our culture kɛ biblical anthropology. Luɔt ni ɣöö nɛnɛ ji̱n bi jiɛɛn ji̱ dhɔaarun. Ci agree. Ji̱ dhɔaar mi ci agree, ci agree yɛn nyal ci tin kɔn tin go̱o̱r kɛ kɛ ta̱a̱ dan our culture. Lat jɛ rɛy buɔyä. Ciɛ mi yɛ min thiec mi na mi thiec mi wan mi thiec nɛy di dhöm. Ti wä rɔɔdiɛ ɛ dääk kɛn mɛ ci wä nööŋɛ. Luɔt in ɣöö nɛnɛ ɣän mi ɣöö ciɛ mention bä ciɛ la riɛk. Bä kulɛ la̱r ɣöö nɛnɛ ciɛ jɛn in thiec ɣöö nɛy in thiec ɛ wanɛ mɛ thiec nɛy ni kɔn in dhöm. Tin guur nyier baaŋ. Kiɛ jɛn category mi ciɛ la̱thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci te thi̱n ɛ. Ma wiɛ, ma ci example, ma ciɛ ku lat kɛ ɣä cɛ ku gɔaa. Okay, ɛn question. Ɛ kuoth ɛ jɛn diɛ. Ɛ jɛn pastor puɔ̱nydɛ cɛ bi kuɛn kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Nɔmɔ nhɔk wiɛ ciɛ ci nhɔk. Wee la ni leadership ca wee ji̱n. Mi cikɛ dee luaŋ mi ran. Ca wee mi cikɛ dee luaŋ mi di kɛ ran. Mi cikɛ dee ran. Dee gɔaa ni ɣöö nɛnɛ ji̱n ci bi kuɛn. Ciɛ ko̱ nyan diŋ mi ciɛ la cɛ bi kuɛn. Ciɛ bi pen wä cäŋ nhial. Luɔt ni ɣöö gɔaa kɛ ji̱. Ciɛ la ji̱n ci bi kuɛn. Ɣän mi ca la nɛnɛ bä kuɛn. A bä nyin ŋä ti la̱t ɛ luɔt ni ɣöö bakɛ luäŋ. Ciɛ duaar cɛ bi pen wä cäŋ nhial. Cuɛ la yɛ ni̱n kin kuɛn kɛ ji̱. I̱ ɣöö nɛnɛ yɛ jɛn bi wä kään ŋi̱i̱c cäŋ nhial wi̱n mi ɛ ciɛ jɛ la̱a̱n yɛ leadership ɛn ɣöö mi ci kɛn rɔ̱ɔ̱diɛn bi luɔt kɛ ji̱ ɛ cikɛ bi luäŋ luɔt ni ɣöö pälkɛ. Tekɛ kɛ dääk, tekɛ dääk kä ɣöö ji̱n bi män nath bikɛ go̱o̱r bi nyiee nath bikɛ go̱o̱r luɔt ni ɣöö tekɛ kɛ dääk. Mi gɔaa kɛ ji̱ ɛ ɣöö ji̱n ci bi kuɛɛn bi minister bi ɛ run baaŋ luɔt ni ɣöö gɔaa kɛ ji̱ ciɛ duer. Mi gɔaa ɛ ɣöö nɛnɛ bi raan kuɛɛn kɛ cäŋ dee kɛ ɣöö ba i̱ luäk bi te luääkdu luɔt ni ɣöö gɔaa. Luɔt ni ɣöö ciɛ kɛn dueeni kɔn in ya̱k ɛ community. Cɛ gɔaa. Ɛ ruac ma ɣän ca loc kɛ duɔ̱ɔ̱m go̱o̱ri. Gɔaa lɔŋ ciɛ loc. Yeah, thank you. Ku bi na luny thi̱n. Ɛni bɛr update bɛr mɔ gɛri. Thank you, Doctor Gatluak. Ɛ min dee kulɛ cop. Dee cop ni ɣöö nɛnɛ. Ɣän dee kɔn encourage. Ɛ ɣöö banɛ a la nɛnɛ ɣän i̱ Kuoth i̱ ca ɣä cɔl. You must be trained. Mi ca i̱ train, bi Kuoth bɛ kulɛ wä rɛydu, bi la̱a̱t ɛ bi ɛ kulɛ la̱t. Mɔ ku kɔn i̱ lat rɔy Kuɔth ni tɛm wi̱c ca̱a̱r kɔn diaal. Baaŋ. Ka cuayɛ. Ɛ thilɛ ji̱ license. Ka cuayɛ. Dɔ̱ŋ ɛ ka̱n ni ordain. Ɛ ɣän ni gɔaa diɛ kɔn diaal in ka̱r yɛn nɛy diaal tin liɛŋkɛ. Tin liɛŋkɛ ciö mɛ. Mi Kuoth cɔl ɛ ɣöö bi Kuoth biɛ lät ɛ ɣän wekɛ seminary. Wekɛ seminary ba i̱ train ba ji̱ ordain. And then biɛ kɛn mess up ni diaal ti bi wul thuɔ̱k kɛ ɣöö ji̱n mɛ lätdi luɔt ni ɣöö biɛ kulɛ luɔth. Ɛ ɣän ni ti diaal di mɛn tuɔɔk kɛ ɣöö ram ɛ a ca ɛ ɣöö ɣän cä ruac Kuɔth cä ŋa̱c cä te duel Kuɔth ɛ gua̱a̱ bä ɛ ɣän bä kɛ ku la̱t kɛn tɔ̱tɔ̱. Dee la yɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ an wä duel gɔ̱r kɛ ɣöö ŋäc lo̱cni kɛn ŋäc warɛgakä. Ɛ an cia wee ɣän i̱ Kuɔth ɛ cɔl ɛ ɣän ɛ ba ku lat thilɛ license duɔ̱ɔ̱r, thilɛ ordination duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r mi di la kɔn bɛ kulɛ wee smooth. Kɛ ɣöö ruac Kuɔth mi wee ti ci kɔn ɛ gɔ̱r. Bi nɛy den bikɛ lat kɛ generation ɛ bi bitni. Luɔt ni ɣöö ci kɛn ɛ bi lat. Kɛ ɣöö thilɛ mi wee seminary, ɣöö thilɛ mi lat. Doctor Gatluak, a ji̱ thiec kɛ simple question. A ji̱ thiec kɛ simple question. Cäŋ kan lar kɛ Bible. Guic jɛ ram mi lead na mi pastor kiɛ elder. Guic jɛ dee tek mɛn dar. Takɛ car dee tek ciek kɛ kiɛ muɔ̱ɔ̱n. Mi ciɛ nhɔk ci bi kuɛɛn. Bi ruac Kuɔth bi leadership. Mi ciɛ nhɔk ci bi kuɛɛn, that fine. Will never prevent you to not go to the heaven. Mi ciɛ go̱o̱r bi kuɛɛn cɛ bi pen wä cäŋ nhial. Okay. Yɛn dee ciɛ mi a ca la kɔn a la nɛnɛ ca gɔɔk kä Bible ɛn ɣöö nɛnɛ. I̱ banɛ naŋ Banɛ naŋ ni tarimni. Kɛn tarimni rɔ na ɣöö bi luak Kuɔth bakɛ bɛ luäk bi path rɔ wula käm ŋu. Mi ca muc ci kɛn kɛ bi yuɔr piny. Muc yuɔr bɛ piny kɛ ɣöö ba can kɔn bakɛ luäk. Iɛ wa iɛ a tha̱a̱ŋ nath iɛ muc iɛ kɛ ya thol muc ca käm cam käm ɛ path rɔ duŋdɛ ɣöö tëëkɛ nɛy tɛɛt i̱ ti ba kulɛ luäk. Mi banɛ la̱t kulɛ päl. I̱ yɔɔ bi min ci guic nɛnɛ ci bi la̱t. Bi ɛ wä la nɛnɛ ca bi la̱t i̱ ɣöö ɛn tënɛ nɛmɛ thilɛ bi pen a wä luɔ̱ɔ̱c cäŋ nhial. I̱ bi waaŋ jɛ. Cɛ bi pen wä cäŋ nhial. Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you. Bɛ gua̱n di̱t bɛ riɛt la wä tëëkɛ mi a cuɔp a lɛr i̱. Min cuɔp a lɛr jɛn ɛn la wä nɛmɛ lar ni ɛ diktor. Gatdu. Gatdu kɔn ɛ ɣän ni nɛy lɛn ɣän ni lɛn opinion. Ɣän ni lɛn opinion nɛn ɔkiɛn. Ɣän ni lɛn wec mi banɛ lɛ luny thin mi banɛ luny thin banɛ luny thin. Namɛ ciɛ jɛ ruacɛ thin ɛ thiecɛ ni mi dɔ̱diɛn. Ai, la kɔn tɔ Bible study kɔ kɔn ji̱ kä Zoom. La wut Kenya la ben ni ti kɛl ŋa. I think you're on a mute. Liɛŋ jɛ. Oh, liɛŋ jɛ. Liɛŋ jɛ, liɛŋ jɛ. Okay. Mëë te kɔn Bible study. Ci ŋä thiec ɛ ɣöö ko̱r Nyandiŋ ruac Kuɔth tɛmɛ mɛn a lat i̱ kä Facebook. Dara ɣöö ci bachelor ciɛ ka̱m raar. Ciɛ ca jɛ ordain. Cɛ jɛ bachelor ka̱n ɛ lɔŋ ka̱m raar kɛ ɣöö cä wä jiɛn kɛ 3 years. Ai, kä ka̱n ɛ ordain. Ci ŋä jiök kä ji̱n kui̱ jiɛn ɣöö ruac Kuɔth ɣöö lat i̱. Ci dee ji̱ jiɛn. A ji̱ luak, a ji̱ luak international cu ciööt kɔn la wɛl mat thi̱n. Ai, cɛ yuk ni jiɔn ɣän kuɛ jɛ ɣöö rɔ na yian kɛ ɣöö lat i̱ ruac Kuɔth kä Facebook. Ci kɛl ŋä. Mëë däŋ kɔn i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Well, dee yɛn mi thil i̱ license a kua yuɔth kä ciɛ jɛn ɛ lat kɔn i̱. Di duɔ lat ɣaa cuayɛ, di duɔ lat ɣaa cuayɛ a kua lat ni kɛ duɔ ko mi ciɛ go̱o̱c ciɛ nöŋ di duɔ lat ɣaa cuayɛ. Ɛ thil ɛm ci jiök. I̱ lätni ram mi ci jiök dee moc yɛ license dee moc yɛ permit. I thank you. Täämɛ mi kä police mi ci na nyieny, mi na nyieny ɛ luaak Kuɔth, mi na nyieny ɛ luaak Kuɔth. Kä ca i̱ ben jek ɛ thilɛ ji̱ license dee yɛn kɛ yay dee yɛn. Ɛ biɛ ŋa̱c gat bol nɔ. Anyway, man, I don't, yeah, anyway. Mi ci na ga̱a̱k ɛ luaak Kuɔth. Kä nɛy di lat kɛn ruac Kuɔth kɛ a cuay. Kä mi ɛ nɛy di lat kɛn ruac Kuɔth. Ɛ ram ɛmɔ ɛ ca ordain ɛ wä the pastor. Luɔt ni ɣöö nɛnɛ dee tuk ni kɛn nɛy ni kɔn luɔt ni ɣöö nɛnɛ lat kɛ a cuay. Luɔt ni ɣöö dee tuk. Thilɛ mi dee lat baaŋ cɛ nhɔk ci Kuoth wä lɔɔcdä. Nɛy dee kɔn ɛ ŋi̱i̱c, nɛy dee kɔn ɛ ŋi̱i̱c, ɣän ciɛ na dee mɛ ŋi̱i̱c nɛnɛ lat ɛ duɔ̱ɔ̱k a cuay. Luɔt ni ɣöö mi guur yɛn nɛnɛ biɛ lat bi wä gɔaa, bi tekɛ purpose, bi tekɛ license. Kɛ ɣöö ji̱n ŋi̱i̱c gaat nuuni kɛ. Dee tuk, dee tuk. A jɛn ɛ kuay lɛ lar mi dan ɣän kuay jɛ lɛ na yan kɛ tuk. Kɛ ɣöö ci ŋä jiök lat ni ja cuay. Ɛ jɛn riɛn dan cɛ par. Ey, kan lat nɔ kuac ɛ ɣöö kuac lat a cuay ɛ ɣöö ciɛ wä nööŋ tääm wä media kuac ɛ lat nɛy diaal kɛ ɣöö ram mi dee duɔ̱ɔ̱r lat baaŋ ɛ kɛn requirement ni ɛ kɛn ɛ kɛ mɛt. Go̱o̱n ɣöö nɛnɛ bi nɛy kɔn liŋ ɛ bi kɛn liŋ. Gɔaa ɣöö bi raan duɔl liŋ, bi raan duɔl lat ɛ cɛ liŋ ɛ laŋ gua̱a̱r kan jiö nɔmɛ dan. Kuacɛ lɛ lat in täämɛ kɛ ɣöö ci lɛ la̱a̱c dee ji̱. La̱a̱c ni yɛ nɛy ɣöö tin tekɛ media ɣöö ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi duɔl lat. Cäŋɛ jɛn, cäŋɛ ji̱n dee, doctor. Ci dee mɛ, ci na dee mɛ rɛt ɛ thil license. I̱ wi̱i̱ kä mi ji̱n wi̱i̱ gɛɛ ci dee mɛ gɛɛ ɛ thilɛ license. Ci raan duɔ̱ɔ̱r dee la ɣän cä ɣɔt approve ɣän kä rɔɔdä nɛmɛ ɣän cä ŋa̱c ɛ thilɛ lat diɛn mi ci jiök. Cäŋ ni ɣän degree mi la gɔaa mi tɛm la ya correct. Cäŋ ji̱n teacher. Bɛ jiök la wi̱i̱ bi wä ɣän thil diaal yɛ ɣä thuk. Cɛ gɔaa, man a move on. Iyɔ. Okay, gɔaa, gɔaa kä ɣän i̱ lɔ tɛ. Bachelor, thank you. Täämɛ banɛ riet kam kur David. Yɛn ɛ diaal pay ben tɔni welcome. Am pay raar mi kɛn ben kä studio welcome. Jɛn topic dan ca gɔr wun ni why Nuer Christian community allowing criminals to run church activities. What I mean, mi lɔtdɛ kɛ criminal. A ji̱n mi ji̱n mi go̱o̱r mɛn kɛ ji̱n pastor. Ca ji̱ ŋa̱c. Mi ji̱n ŋut kɛ dɔk. Ma crime. The same thing mi ji̱n deacon mi dɔ̱ŋ ti kɛ bi yɛl mi go̱o̱r kɛ wuni kɛ ti kɛ cɔw. A crime. Wuni kɛ young people. Mi jɛ yɔ tiam kɛ wɛt cɔc dɛ yɔ. Kur Dɛŋ ti Kur David, Kur David, sorry. Uncle Kur, ani ba jɛ mɛ guɔ. Na lu kulu kɔn dial kɛ South Sudanese Church. Kɛ mi cɛ mɛn ti na nu. Tekɛ alarm. Ya tekɛ ram tekɛ ya ko bɛ lɔ de kan. Aywa. Gua da. Ɛ cɛ gua. Okay. Mal mi di̱i̱t yɛn diaal. Kɛ ner. Thank you. Discussion mi gɔaa. But min dee rɔ kulɛ luäŋ. Min dee gak thi̱n wanɛ mi ci gɔ̱r ji̱n Gaibol ɣöö ɛ ŋu Nuääri ila kuiŋ kɛ mujrim ni kädirɛ ɣöö ba luɔk Kuɔth ba bo̱th ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ yɛn bɛ rieth thi̱n ba den kɔ̱kiɛn kɔn ti la wä tuɔɔk rɛy la̱t kɛɛliw la tɛk ɛ nyuɔ̱ɔ̱n ti la wä käny thi̱n ɛ cäŋ ɛ la̱t mi ya rialikä di. Ŋi̱i̱c jɛ wurɛ cɔl Judas Iscariot. Ala wärɛ wä ja̱a̱kni. Thilɛ mɛ ka ŋi̱i̱ni jɛ luaak Kuɔth. Thilɛ mɛ kä Jesus ɛ la̱t. A tɛthin. Baden mi mëëdan ɛ ci ben i̱ cäŋ na mi bi jiɛc kɛ jɛ. Cä kac dɔɔr ɛ luɔk Kuɔth mëëdan kɛ ɣöö ɛ ka ŋi̱i̱ ɛ gɔaa. Ben i̱ ɣöö la la̱tdɛ mi nan mi te lɔɔcdɛ jiɛn ëëdan ɛ ciɛ bɛ naŋ raar. Cikɛ Nuääri ni te la kuany kɛ criminally. Ɛ luaak Kuɔth kɛɛliw mi te wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ jɛn ɛ te riɛk ɔ. Ko ŋi̱i̱c jɛ ɛ wur cɔl Adam kɛnɛ ciekdɛ. Jiɛth ɛ ca cam ɛ kɛn ci rɔ jath sandwich. Pa̱nyni na diaal. Ci rɔ kueŋ lɛ sandwich rɛy na diaal ca dee luäŋ kɛ kɛn ca dee luäŋ kɛ ɣöö kam jɛ raar kɛl kɛɛli ɣöö ba wä kueŋ wi̱ni mi bi raan cu duɔth ɛmɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ dee la cu yɛ lat ikɛ Nuääri lat ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ ci duɔ̱ɔ̱r ɛ jiäk. Kɛ riɛ nɛn ɛ kɛl. Cikɛ Nuääri baden doctrine ni cikɛ kɛl luaak Kuɔth. Ko mëëdan ɛ ci Catholic ben kac raar. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn wä kac raar kä jɛ bä. Kä ci nɛy ti kɔ̱kiɛn wä kac raar kä jɛ bä. Kɛ riɛ nɛn a cäŋ a riet tɛt ila ɣän a ɣän cä kɔn te luaak la pal kɛ Sunday cä kɔn bo̱th. Kä ɣän cä jiɛn thi̱n ɛ ɣän raan Seven Day. Ko mëë jiɛc kɛ ɣä ɣän mëëdan ɛ ba luaak Kuɔth. Mi cɔal kɛ ji̱ luaak Kuɔth la jɔc in lɔɔcdu pa̱ny. Ɛ bɛ wen lɔɔcdu bi ben go̱o̱ri jiɛ ji̱n ca ŋi̱i̱ni ji̱ ca wä go̱o̱ri ji̱ wä ba i̱ ŋi̱i̱. La ben ji̱n dhaadu kä teacher. Ko la liŋ kɛ liŋ diit kɛ nɛɛni naath liŋ kɔ̱kiɛn ni raar a ken ni ben luaak Kuɔth. Bi cu ben a la ram mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r. Bɛ ŋi̱i̱c bɛ yi kul ma rɛy nɛɛni kɛ ti kɔn di ŋi̱i̱c bɛ yi ku ŋi̱i̱c. Thilɛ mɛ der gaak cäŋ ji̱ ram mi ŋi̱i̱c ji̱ cäŋ ji̱ ɣöö ji̱ wer kɛ cam kɛ wer kɛ cuec thilɛ mɛ der gaak kɛ ɣöö ji̱ ram mi ŋi̱i̱c kɛ go̱o̱ri ni duɔ̱ɔ̱r. Kɛ riɛ nɛn. Ɛ yɔ bin kulɛ te thi̱n mi cɔl theology kɛ go̱o̱l. Kɔn ji̱ Seven Day ŋi̱i̱cnɛ da̱w luaak ɣöö tuɔɔk kɛ 325 AD. Jɛn ɛ tuɔɔk kɛ da̱w luaak. Kɛ ɣöö ji̱ luaak Kuɔth ca rɔ bi liŋ ɛ gɔaa. Kɛ riɛ nɛn. Kɛ ɣöö cieny ɛ cieny kɛ Sunday. Cɛ ti diaal cɛ kɛ mɛth. Cɛ ko̱ri diaal cɛ kɛ nööŋ. Ci nɛy tɔ̱ wut tekɛ theology diɛn ci nɛy tɔ̱ ca rɔ moc doctrine kiɛn. Kɛ riɛ nɛn. Cuɔ̱nɛ bi gaak kɛ ɣöö ŋa̱k la lär mi jiääk, ŋa̱k lär mi jiääk. Tɛk ram mi ci nyuur i̱ luaak mi kun a la ɣɔk mi jiääk mi cɔal i̱ ciɛtan. Kɛ ɣöö cɛ rɔ riɛr pa̱ny ni naath. Ca ŋi̱c ɛ ŋa mi te duer kɛ ŋa mi thil duer. Kɛ ɣöö nɛ kuɛl wee duer ɔ ɛ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ɛn gua̱n jiäkni. Kɛ riɛ nɛn. Min te thi̱n dee la̱r yɛn doctrine ti kɔn ti ca rial kä luaak Kuɔth. Ɛ kɛn ti la ka̱p kä raan. Ram mi ci duer kulɛ lat. Kɛ ɣöö ca lar diɛ luaak Kuɔth ɛ ɣöö ba kuany ni ram mi tëëdi. Kä ram mɔ mi cɛ nɛnɛ wä dui̱r ba lɛl di. Ɛ jɛn gua̱a̱th la yian kɛn naath. Kä mi wä raan wä lar ɛ ɣän ɛ dee lar nɛ dee wä ben la thuk duëli. Dee wä ben ɛ ɣöö nyiir ni puɔ̱ny ram mɔ. Ɛ doctrine. Ɛ kɛn di la yian kɛ naath, kä kɛn di la wuɔc kɛ naath, kä kɛn di la kueŋ kɛ naath. Kɛ riet nɛn. Ɛn theology mɛ mi wä na thi̱n la nyuuth ni ji̱ ɣöö tekɛ göök guäthni ti ba ri jaak, ba ri jaak Jawop, ba ri jaak Jesus. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa ɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ nɛ Yecu kɛ cikɛ nɛ Yecu. Kɛ ɣöö ci luaak Kuɔth ci bi päl gua̱n jiäkni cäŋ kɛl i̱ ɣöö ramɛ i̱ cɔɔl ɛ mac nhial, i̱ cɔɔl ɛ nhial, i̱ lɛɛl ɛmɛ i̱ cɔɔl ɛ kuan, kä bi kuan pɛɛn. Ɛ jɛn ɣöö ba i̱ ŋi̱i̱c kɛ mi cɔal theology kɛ ɣöö bi dääk gua̱n jiäkni kɛnɛ duɔ̱ɔ̱k dääk luaak Kuɔth bi ɣöö kulɛ ŋa̱c. Kɛ riɛ nɛn. Cikɛ nuääri gak ni ɣöö cikɛ nuääri ɛ ɣöö kuëŋ ɛ criminali. Gua̱n jiäkni kɛ puɔ̱nydɛ lätdɛ kɛ ɣöö bɛ raan jakä criminal kɛɛliw. I̱ ben kuɛ go̱o̱r yɛn pastor dhar ɣöö bɛ kɛ kul naŋ ɛn thɔŋ. Kɛ riɛ nɛn kɛ ɣöö ca wee ɛ gua̱n jiäkni la jak rɔ jiäk buɔyä. Kä cäŋ kɛ la̱tdɛ ci wi̱cɛ la wä räth. Bɛ rɔ jak gua̱n buɔyä ɛn täämɛ, bɛ rɔ jak ram mi ŋäc gua̱a̱th ɛn täämɛ, bɛ rɔ jak ram mi i̱ thi̱n mi dee kui̱. Kä yɔɔ bi ciaaŋdɛ bi wi̱cɛ bɛ wi̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ bi wä nhiam. Ɛn jiɛn in dee la̱r. Ba dee mi ruacnɛ. Ruacni. Ɛ wër wër. Ci duɔ̱ɔ̱r dee la̱r. Ay, gua̱n jiäkni lätdɛ ni kɛɛliw ba dee la tiɛt kɛnɛ mi ca gɔ̱r ɣöö pastor bakɛ la kueŋ kɛ di. Kɛ ŋu mi ca bi la̱t kɛ ŋu mi ba la̱t. Jɛn duɔ̱ɔ̱p la yiɛn naath ba den kɔn nɛy di ca̱r canɛ ben käp. La ɣöö mi ca raan jiö ji̱n ci duel la̱t. Ba naŋ thuk dueli. Ram mi ci duel la̱t ciɛ ɣöö kä gɔ̱a̱r. Kä ciɛ ɣöö kä ruac Kuɔth liŋ. La ci ben ɣöö thaak nan ba ɣɔm ni yɛ gua̱n jiäkni. Ɛnɔnɔ. Mëëdan mëë tuɔɔk ruac Kuɔth ɣän cä yɛ tuk kɛ ɣöö tuɔɔk yɛ lɔɔrä ɣän la la̱t kɛ kumä. Kɛ 1980s la̱t tuɔɔk yɛ la makaniki. Nɛ raar cuɔ la kuäär yɛn. Cuɔ la wekɛ security kä jalap. Mëë cä thuɔɔk thi̱n cuɔ ɣän kuäl wä cäŋ. Tɛkɛ yiër la liŋ yɛn ɛ gɛnal Joŋlɛ. La la̱t ɛ thi̱n. Ɣän kuäär yɛn kä bulldozerat. Mëë cä kä la liɛŋä ruac Kuɔth. Mëë cä ben luaak. Cuɔ ŋi̱eec kä la kuɛn Baibol kɛ wi̱c ɛ thɔŋ mɔ. Ɛn kuɛn Baibol ɔ. Cä luni ɣöö ŋi̱i̱c jɛ. Cä luni ɣöö ŋi̱i̱c jɛ dit yɛ kuɛn ci newspaper kä tekɛ ruëëc wi̱i̱du. Dɔ̱diɛn. Ay. Ay. Cä luni ɣöö ŋi̱i̱c jɛ. Ɛn theology bä. Cä luni ɣöö ci wä luɔk Kuɔth theology go̱o̱ri mathematic, mathematic luɔk Kuɔth biɛ jɔl ɛ ŋäc. Ɛ ɣöö nɔ la̱t mɔmɛ. Run tëë kɔn dee la̱t kɛn mɛ kä cikɛ ben thuɔ̱ɔ̱di kɛ ɣöö Baibol ti ji̱ jɛ kɛ mɛth. Ti ji̱ jɛ kɛ mɛth kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä kä Daniel chapter 8 verse 14 tɛ 2300 day. Cɔɔl Kuoth ɛ day kä kɛ years. Tuɔɔk ɛ nɛy kä bɛ ben thuɔ̱ɔ̱k nikä. Tɛkɛ 62 month. Tuɔɔk ɛ nɛy kä bɛ ben thuɔ̱ɔ̱k nikä. Tɛkɛ 1290 days. Bɛ tuɔɔk cäŋi, bɛ tuɔɔk ɛ nɛy kä bɛ wä thuɔ̱ɔ̱k ɛ nɛy. Kä tɛkɛ 1335. 79 week. 1335 day, cɔl Kuoth ɛ day kä years kä kɔn. Ɛn tɔ̱tɔ̱, bikɛ kɔn ŋa̱c. Bikɛ kɔn ŋa̱c. Ɛn Baibol tha̱a̱ŋ ni bä, tha̱a̱ŋ ciɛ lat kɛ kɛ. Kä ram mi ci gɔ̱a̱r, cɛ gɔ̱a̱r ɣöö ba ŋi̱i̱c ciɛ ram mi kee gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö mëëdan ɛ te nɛ cäŋ mɛ ken nɛy ni gɔ̱a̱r. La la̱r ji̱ duɔ̱ɔ̱r bä biɛ nhɔk kɛ ɣöö ram ɛ ŋi̱i̱c jɛ ɛ kuäär luaak Kuɔth ŋäc kɛ kɛn ti diaal thil mɛ dee dui̱r bi yiɛth biɛ lat, biɛ lat, biɛ lat. Mi wä ben kɛ dap Jesus, ɛn dap Jesus ɛmɛ. La wee na wä moc riɛk i̱ yɔɔ. Ko mɛn ɣän lar jɛ ciɛ thuɔ̱k. Kä mɛn lar jɛ ciɛ thuɔ̱k mɛ bi Jɔ̱ɔ̱n, mɛ bi Gabriel, mɛ wee kä Dhɛkaraia. Wee kɛ mi ciɛ pay kɛl. Mɛ ji̱ päl ɛ bä kɛl cu Gabriel cuɛ lɛ ben kä Meri. Mɛ wee Elizabeth kɛnɛ Meri mɛ wee wi̱c ji̱ ruet kɛ kɛn diaal. Ca wä mi ji̱ päl ɛ bä kɛl cu Gabriel cuɛ ben kä Meri. Dee cu wä dap i̱di kɛ pay wäär rɛw. Kä kɛ päl da̱ŋ bä kɛl ɛ tɔ. Dap Jesus mi la kɛ dap mi la dap kɛ män kɔn dap kɛ pay diɔ̱k. Ɛnɔnɔ ciɛ thuɔ̱k. Kä mi lat i̱ yɛ biɛ cu ŋi̱i̱n raan i̱ ca lar ni i̱ ca lar kɛ ri yɔ̱tɛ biɛ wi̱c jek. Ɛŋu ka dap, ɛŋu ka Jɔ̱ɔ̱n dap kɛ päl da̱ŋ bä kɛl wa dap ni Jesus kɛ päl da̱ŋ bä kɛl. Kä mɛ ji̱ Meri kɛnɛ Elizabeth. Jiäkɛ aŋut kɛ ruet kɛn diaal. Nɛ jiäkɛ, ɛ? Ɛ päth bäkɛl. Ai. Ai, la wä kam diɛn tëë kɛ päth bäkɛl. La wä päth bäkɛl. Kam diɛn tëë päth bäkɛl. Ɛ päth bäkɛl mɛ dee lun wä. Mi jɛ ben kɛ pay kɛl. Mi jɛ ben kɛ kɔr päth na bäkɛl lun wä jɛn bɛ kɛ pay bärɔw. A pay bärɔw mɔ tu Meri ruetdɛ. Dee ci wä dap pay päth dap wä rɛw. Bɛ tɔ̱tɔ̱ la muɔc kɛ managec kä mi la cɔal kɛ theology. Ba kulɛ ŋäc ɣöö thuɔ̱k kɛ cɛ thuɔ̱k. Ba dee rɔ̱diɛn mi yi kuën ɛlɔ̱ŋ. Kä ka bɛ luaak Kuɔth mi biɛ bɛ ŋi̱i̱c kɛ nɔnɔ bɛ yi guic di ji̱n kuën kac. Kɛ ɣöö ciek kɛɛliw dap ɛ päth da̱ŋ ŋuan. Kä ciɛ thɔr, ɛn Jesus ciɛ thɔr. Kɛ yɛn ɛn ɛ kɛn nɔ. Kɛ kɛn ti kɔn di Christian di kɛ kulɛ ruac thi̱n. Ɛ cɛy dɔɔr ɛmɛ tekɛ gua̱n mi cɛy na dɔɔr. Gua̱n mi cɛy na dɔɔr. Cɛ lun ni ɣöö ji̱ pastor cɛ di cɛy. Kä ɛn Judas ɛŋu mi cɛy dɔɔr kä tɛk kɛɛl kɛ Jesus thil mɛ kɛɛl liŋ kɛ Jesus. Ɛ ɣöö tɛk mi la cɛy na dɔɔr. Ɛmɔ la cɛy na dɔɔr mi ci raan cɛy dɔɔr dee käm ni ja̱ wee dee jiö ji̱n ɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ cɛy jɛn duɔ̱ɔ̱p wek ɛ naath. Ɣän i̱ ciɛ kuɛn bä dee käp dee radiɛn kui̱ŋ thi̱n. Ku cɛy dɔɔr mɔ continue wäär kɛn cäŋ dɔɔr. Cäŋ ci ŋɔak ŋäc cäŋ ci gɔ̱a̱r ci wuni. Dee ka̱m ni yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dee wi̱c te pauth ɛ thɔ̱ŋni. Wur in di̱i̱t in te ci lat kɛn diaal ci kɛ lat ni gɔaa. Lakin in dap ji̱ kɛ cä mi nyɔk ca dap la thɔɔk cɛ cop kä päth kɛn kɔn la na cop kɛn. Ai kɛ ɣöö mi ci wä guic yɛ. Ɛ raan la tëëkɛ ni mi cɛ wä kuɛn ɛ Baibol bɛ tëëkɛ ni mi biɛ kap cuɔ̱m la wä bɛ car ni kɛ car. Ɛn tëëkɛ mi la car. Niɛn Jesus puɔ̱nydɛ liaadɛ. Ta̱a̱ kɛ problem thi̱n. Ni mëë kua ben kä Christianity. Ko ba wä ca näk kɛ Friday i̱ cɛ rɛ jiɛc kɛ Sunday. Kä ni̱n in tɔ cikɛ ni̱n da̱a̱n diɔ̱k. La wa lazim ba dhil näk kɛ Thursday. There is something wrong. 72 hours. Ai ko thil ram mi dee näk kɛ Friday. Bɛ rɛ jiɛc kɛ Sunday i̱ wa kɛ ni̱n diɔ̱k. No. Ɛn ta̱a̱ kɛ problem thi̱n mëë dɛ. Kä mäni ɛ wal ta̱a̱ kɛ problem thi̱n. Ko ba dhil näk kɛ Thursday. Bɛ rɔ kulɛ wä jiɛc kɛ Sunday. Ko bi ni̱n bi kula complete. Pä ruacɛ lat gat ji̱ di guamɛ. Cä lɔ ni wä ciɛ complete ko duɔ̱ɔ̱p Kuɔth Bible jɛn puɔ̱nydɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ ti ga̱a̱c kɛ na. Cä lɔ ni wä mi gäi ji̱. Cä ri kɛ show ëëdan i̱ ci lɛl gat bol. Gat ɛnan nyal ɛ ji̱ ɛn wä jɛn i̱ cɛ theology la Old Testament cɛ ni ŋɛy, cɛ New Testament cɛ ni ŋɛy. Lakin mëë jɛn wee rɛy Bible cɛ tɛ ti ga̱a̱c kɛ jɛ. Cuɛ subject cuɛ change to criminal justice. Ɛn dɔ̱ŋ kui̱ remember. Yeah. Bɛ kan liŋ kan bɛ rɛy. Okay. Mɛ cɛ rɔ ben barɛ. Cä ŋɔak cɛ kɛ ni ŋɛy ni. What is wrong? Ɛ jɛn ku kɔn wä thin la wä ŋäc wec kɛnɛ ŋäc lɔaac cä kɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɛ mɛ cɛ nyɛl wä la nyuɔr kɛ class kɛ 12 hour. La wä la dɛ wä bä kuën bä ŋun dial cɛ kɛ ni ŋɛy ya. Cɛ kɛ ŋäc kɛ wi̱dɛ. Dee kä hafizu. All right. Yeah, thank you. Yeah. Yeah. Fa mayam a ca wä lɔŋ mi tëëkɛ ram mi moc kɛ time, mani moc kɛ time. Ca gɔaa lɔŋ, yeah, ca gɔaa lɔŋ. Thank you. Kuɔr Nyandiɛŋ, thank you very much. Okay, uncle. Ta̱a̱ mi ka cuɔp ɛn in. Okay. Mi wen a kä Bible. Ɣöö ɛ ni̱n ti ca bɛ lat ɣöö Sunday kɛ ŋu kɛ ŋu wee wä thuɔ̱ɔ̱n kɛ Saturday. Bi wi̱i̱ kä Bible bikɛ jiɛ Kuoth mëëdan kuɛ nɛɛm ni cäŋ kɛl. Ɣöö cɔal i̱ Sabbath. Kɛ ɣöö cɛ wee wäär kɛnɛ cäŋ däär ɛ cäŋ kɛl. Wäär kɛnɛ cäŋ däär ɛ cäŋ kɛl. Cuɛ Sabbath cuɛ kuur rialikä. Ɛ ɣöö jɛn, ɛ jɛn cäŋ tɛɛr rɛy ŋuɔ̱tdi. Tɛɛr rɛy lueeni da̱ŋ wäl kɛ ɣöö Sabbath ɛ jɛn cäŋ mi rɛl rɔ kärɔa. Mɛ ɣän ta̱a̱ kä Europe. Mi wi̱i̱ kä Bible ciɛ dee jiäk ɣöö tekɛ ciötdɛ kɔ̱kiɛn. Teni Sabbath kärɔa. Mɛ wee European wä ben mɛ wa calendar Kuɔth wä gɛɛr. Cuɛ te nɛy ti la pal kɛ cäŋ. Cu kɛn cäŋ nan la pal kɛn cäŋ la Kuothdiɛn. Cuɛ kueŋ la Sunday. Cuɛ te nɛy ti la pal kɛ pay. Cu kɛn kueŋ la Monday. Cuɛ te nɛy ti la pal kɛ lightning. Mi la yɔt lueek, mi la dɔp lueek kɛ mac. Mi la cɔl nɛ ɛ col wi̱c. Tɛkɛ cäŋ ni jɛn tekɛ Tuesday. Ɛ Kuoth mi cɔl i̱ Tuesday. Mi wee wä ben kɛ mi la cɔl i̱ Wednesday. Tɛkɛ rɛk ma kɔ wanɛ. Rɛk mɔ jɛn ɛ kɔn ɛ no̱o̱ŋ thi̱n mɛ bakɛ 2001. Tɛkɛ Kuoth mi cɔl i̱ Wudin. Cär min la pal ni dɛŋ ɣöö dɛŋ ɛ jɛn kuäär kuthni diaal. Tɛkɛ tuur ma thi̱n. Wec mi tɔt mi te rɛy yiër. La pal kɛn Kuoth mɛ cɔl i̱ Wudin thi̱n. Cuɔ Wednesday, cuɔ wee ɛ Wudin thiö kɛ thok Dutch wanɛ mɛ. Ba den wee English ba cɔl i̱ Wednesday. Ɛ Wednesday mɔ ɛ Kuoth. Mi ya kulɛ kam cäŋ ni mi la pal kɛn jɛ. Mi wi̱i̱ wä ben kɛ Thursday. Ɛ mi cɔal kɛ yiel nhial. Ɛ Kuoth mi la, Kuoth mi cɔal kɛ lightning. Ɛ jɛn la pal kɛ cäŋ mɔ. Mi wi̱i̱ ben kɛ Friday, jɛn ɛn ca naŋ jalaba. Ca naŋ jalaba la duundiɛn. Ɛn Saturday mɛ, kä Rom wanɛ mɛ, ɛ Kuoth mi cɔl i̱ Saturn. Kä rienɛ. Ni̱n tɔ cuɔ kä lɔ moc, cuɔ kä lɔ moc. Kä wi̱i̱ kä Bible thilɛ kɛ. Tɛnɛ ɣöö cäŋ däär kɛnɛ wäär ɛ cäŋ kɛl, cäŋ däär kɛnɛ wäär ɛ cäŋ kɛl. Ca cu bä ri̱t ɣöö. Gua̱n di̱t ɛnɛ mɛ cɔp ɛ lɛr kä ji̱. Tɛy dee kɔn thuk. Ey, cu yɛ thuk kɛ ɣöö dɛ mɛ bɛ i̱ luäk bä. Ri̱t ɛnɛ bɛ luäk kä ji̱ nɛ. Ŋi̱ci mi pal kɔn Jesus kɛ jɛ. Kä ŋi̱ci mi pal na kɛ jɛ kɛ jiɛc lat kɛ jɛ. A lar ŋa̱c jɛ kɛ liw. Okay, a lar ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ yi luɔk. Jesus ɛn walɛ mi cakɛ walɛ mi ruac kɔn. Duŋ kɛn ruac jiɛc kɛ Sunday. Thilɛ ram dee. Cɛ liŋ ɛnɔ. Ɔ, ciɛ liŋ ɛnɔ mɔ. Ŋa̱c jɛ ni kɛɛliw kɛ luɔk ti thi̱n cä kɔn ti thi̱n. Okay, jiɛc de kärɔɔdɛ kɛ jiɛc lat. Ɛ jɛn pal kɛ jɔk. Päl duŋ ca̱ŋ ɛmɔ, oh, Sunday ya cäŋ ca̱ŋ. No, got nothing to do with it. Jesus duŋ kɛn rɔɔdɛ jiɛc ni dhä. Derɛ cɛ rit ni kɛ dey kɛ dey ci li̱w. Ɛ te cɔw kɛ takɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ walɛ derɛ cɛ rit kɛ Musa, derɛ cɛ rit kɛ everybody else, derɛ cɛ rit kɛ Muhammad. Thilɛ mi cɔal i̱ Christianity mi dee kɔn a pal. Ɛŋu la duer kɛnɛ? Ɛŋu pal kɛ cäŋ cɛ rit. A wä jal wä wä nhiam. Kɛ wä duŋdä mi naan kɛ wä mi yuɔp yɛ däär ɛ bä duŋdu rit. Dee mindan ɛ latdä dee ruic. Kiriɛn in la liŋ yɛ täämɛ. Lat jɛ Kuoth ɣöö ɛ Sabbath. Kɛn Christian diaal te lat yɛ ɛ Sabbath ɛ duŋ Jews people. Kä ɣän la lar yɛ ciɛ duŋ nɛy ti kɔn cɔl ji̱ Jews. Sabbath ɛ Sabbath Jehovah. Kɛ ɣöö mi lar yɛ duŋ Jews nɛy dan i̱ cak ɣɔw thil ɣɔw mi cɔl Jews ma thi̱n. Kä ɣɔw ca cak. kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl kärɔ̱. Mäni bärɔwdiɛn tɛth thi̱n. Ni kulɛ lɔ̱ŋ ɛ Kuoth. Ɛ ɣöö la jiɛ duŋ ji̱ Jews ɛ kac. Ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kä cäk tuk ɣɔaa biɛ wä ji̱ in Kuoth cak ɣɔw. Cak ɛ ni̱n diaal da̱ŋ bärɔw ti thilɛ bädäkdiɛn. Cɛ dee la Jews ɛnɛ dee kulɛ ben tekɛ Sabbath ɔ. Ma bi tekɛ calendar, tekɛ luaak Kuɔth kä calendar, tekɛ Bible calendar. Ɣöö ɣɔw cak yɛ kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw. Thilɛ wä nhiam kä thilɛ wä jɔw. Ɣöö Jew Sabbath ɛ duun a diaal. Cär min tekɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ nɛy ti cia ka̱m jɛ ɛ ɣöö kɛ ji̱kɛ. Min kulɛ lat ɛ ɣöö pal naath kɛ ɣöö ci Jesus rɔ jiɛc. Cɛ kɔn lat ɛ ɣöö ɣän bä rɔ jiɛc kɛ cäŋ kɛ diɔ̱ŋ ni̱ni. Cɛ lar kä lɔ wanɛ mɛ. Ɣän kuäär cäŋ lɔ̱ŋ. Ay, ɣän kuäär cäŋ lɔ̱ŋ. Kä cɛ lar gar Kuɔth jɛn kuäär cäŋ lɔ̱ŋ. Kä Jesus kä kɔn pal kɛ Sunday. No. Kenɛ kɔn lat kä thil jɛ rɛy ŋuɔ̱tni. Ma dee raan ku lo̱k ben in nɛɛn ni ɣöö cɛ rɔ ku jiɛc. Kä ca gɔ̱r kä ŋuɔ̱t i̱ ba dee ram ma kä ŋuɔ̱t kä kɛ tit. Cɛ ŋäth ŋuɔ̱t, ŋäth ni mi yɛ nɛn. Nɛmɛ bɛ yi luɔk a ji̱ thiecä kɛ nɛmɛ. Cɛ bi luɔk, cɛ bi luɔk ɣöö ŋa̱c jɛ cä kɔn ti thi̱n. Ɛ ciɛ lar ni dan, ɛ ciɛ lar ci jiɛn kɛ Sunday ci wä kɛ Sabbath. Ay. Yɛ kɔn nɛy ri pal kɛ Sunday ti bi nɛy wä ma ciɛ bi nɛy wä rɛy tɛk. Cä luŋ ni yɛ ŋi̱ yɛn ŋu kä Bible. Ma mi ca go̱r kua go̱r yɛ ciɛ ɣän kuäär, ciɛ ɣän Jesus. Ɣän wa ŋäthä kɛ mi cä nɛn. Cɛ gɔaa. Cɛ yɛ dee luk. Cɛ gɔaa, thank you, thank you, Kur David, ti lɔna tɛth yɛn Kur Nyandiŋ. Ɛn tämɛ, ti kɔn kɛ nɛ ti cop jɔk ti kɛn ruac. I don't know between yien kɛnɛ. Cɛ gɔaa loŋ, uncle. Thank you. Between yien kɛnɛ Doctor Dhɔl, I don't know. Ji̱n bä kɔn ben Doctor Dhɔl. Dhɔl kɔn ben ji̱n nin? Ŋän kuay ben ŋän nin. Yeah, kɔn ɛn rin. But a topic kɔ lath kä ŋa̱t i̱ gɔaa ba kɔ lɔ guiy yɔ ran cu ruac kɛ kui̱ topic, I know. Ran ciɛ raar a little bit, it's okay. Let's see. Jɛ topic dan mɔ. Doctor Dhɔl. Ya, topic mɔ gɔaa kɛn ti kɔn tin go̱o̱r ni ko banɛ ruac thi̱n. Baden, ɛn topic thaban ɛn luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth, go̱o̱r ɣöö ba liŋ ɣöö lɛ ŋu luaak Kuɔth. First of all, ko ma tɛk nɛy ti dee lo̱o̱ thi̱n kiɛ thil nɛy ti dee lo̱o̱ thi̱n. Kɔn go̱o̱r ɣöö luaak Kuɔth bi yɛn kɔn ŋa̱c bi a define ŋu mi lotdɛ ko yɛn lak ɛ pastor. Ma ni ji̱n ga̱a̱c bä cäŋ ga̱a̱c Kuoth bä ko ram ma ga̱a̱c Kuoth ma lun nɔ ram ma lun nɔ ci Bible yɛ ŋa̱c. Kä gueydä, thaban luaak Kuɔth gua nɛy ni diaal. Te nɛy diaal tekɛ thi̱n, nɛy te wa Kuoth palɛ kɛn. Min kin dee ka nɛy te tekɛ dueer. Dee ka nɛy te maybe thi dueer. Dɔ̱ŋ dee ka nɛy te liak kɛ rɔ̱diɛn bä, ram mi nɔ bi rɔ liak dee wä luaak Kuɔth bä. Ram mi mɔ community leader bä, ram mi ciek nyal shabab. Kɛ nɛy ti diaal jɛn luaak Kuɔth thaban. Min kualɛ cɔl jɛ, jɛn ɛ luaak Kuɔth jɛn ɣöö kɛ nɛy ti diaal tɔ go̱r kɛ Kuoth. Nɔmɔ go̱r ɣöö bɛ puɔ̱ny a wä dee bia ɛ ŋa̱c. So jɛn min guɛyɛ mi tɛk nɛy ti guɛyɛ luee kuthnikun kɔn wee thi̱n. Ti guɛyɛ tɔ criminal ɛ kä kɛn kua luaak Kuɔth ran ni kɛn. Ala pastor ɛ. Well, ɛn nɔmɔ mi kua ɛ allow. Tɛkɛ reason thi̱n. Kä ŋäcdä mi nan ŋa̱cä allow rɛy Bible ɛ. Thaban pastor ɛ tɔ guɛyɛ tɔ. Tɔŋ kua kä accuse ko nɛy ti ŋuan alɔŋ Bible ciɛ easy garɛ. Ruac Kuɔth ciɛ haja mɔmɔ easy. Okay. Ala nɛy ti kɔn lar kɛ jɛ kɛn. Riw na, riwdiɛn mi di̱i̱t kua kä accuse alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɔn case in te ŋuan ci kɔn nɛn. So guɛy jɛ mi tekɛ pastor mi yɛ nɛn tɛ mi yɛ dui̱r kɛ dɔŋ kua accuse. And then lunɔ mi ŋut activity dɔŋ ca, dɔŋ ya result. In luak kɔlɛ mɔ. So ci ba jɛ mi dee la, la ni Paul ba, Paul yi bok kulɛ gɔr 50% of the Bible gɔr ɛ Paul. Paul ca accuse mi dan, ca accuse of corruption rɛy luak Kuɔth. Yal lat yɛn kɛ ti. Okay. Lakin mëë ci na duɔl thaban ji̱ Jews kɛnɛ nɛy ti kɔŋ tin tekä Middle East. Ca jiö ji̱n bi continue luak Kuɔth. Despite dueeri ti ko mi latdɛ ruac Kuɔth. Ala wä yɛ continue jɛn kuan lɛ kuɛn a bɔw ni kɛ ma täm. So kɛn pastor ɛ tɔ diɛw kɛ ala wä mi tekɛ dueeri guɛy ya dueeri kɛn. I think min guɛy kua ala wä kɛ luak Kuɔth. Kɛ dɔŋ kɛn, ala wä tɔ kuɛ kɛ accuse kɛ dɔŋ kɛ ka̱a̱c nɛ. Kä my own opinion, jɛn guɛy mɔ dee kɛ ŋut kɛ luak Kuɔth. Min dɔŋ diɛn ɣöö di ɣöö mi ca ŋa̱c kɛn ɣöö ki ka dueer thuɔ̱k. Kä dɔŋ ca kɛ reconcile. Kɛ ɣöö luak Kuɔth ɛ jɛn number one, wee min tekɛ true reconciliation. Than gua̱th ti kɔŋ. Okay? Gua̱th ti kɔŋ ti nyin ka̱a̱cni ti kɔn low kɛ ŋu. Luak Kuɔth ɛn jɛn true reconciliation. Näk kɛn Jesus. Ni ya nɛn ya tɛ wun daŋ rɛw tɛ, I think ya crime lɛlɛ kɛn. Tɛ dhɔr mi ya lɛ Jericho kɛnɛ Jerusalem kä town. Alaw tɛ kɛ mujrimin dɛ ya rɔ̱diɛn jɛ. La path kɛ na mi jɛ kä Jericho, wi kä town kä Jerusalem. Ba na näk kɛn ba kuak kɛ näk kɛn. Mi ya käp ni tɔ ya lath kä sijin. Mi ya lath kä sijin ca Jesus ya nyɔk ka ya nyɔk lath kä the same sijin. Ma ya lath kä sijin nɔ. Gar kɛn. Ɛ tɔ dhual. Ɛ tɔ dhual. Yes. Wanɛ kä tɔ pɛ tɛ bä kɔlan history. Ya, kual mention ni jɛ kɔ one of the, mi yi tuɔɔk kä garä te kɔn te a crime la rɛy lun kä Jericho kamɛ diɛn alaw kä ta̱a̱ danɛ ya tweet ni jɛ mɛ ca respond kɛ jɛ. Ko alaw crime yɛ nɛn going on, how you respond mi la den tamɛ. Dee yɛn respond di. Ɛn dee tuuni kɛ wee nan la kɛ dee respond di ma tia ma yɛn Christian nɛ. Okay. So alaw Jesus mëë ca kɛ yɛn kɛ naŋ diɔk. Ci gar kɛl yɛ wen nɛ ji̱n la ɣi, ji̱n Christ la thuɔ̱k. Cɛ thiec yɛ Jesus. Ca jiɔ Jesus. Ci gar mi dɔ̱ŋ mi tekɛ kɛ dee cɛ rier cɛ wä. Ca jiɔ kä ji̱n mi ji̱n Christ ŋu ci ji̱ rɔɔdu luäk ɔ. Puɔ̱nydu. Mɛ yiro luäk rɛy ri kä mɛ ti thi̱nɛ. Kä di kɔ wä luäk bä kɔ kɔn tämɛ a yan a bɛ riek kɔn ya. Cɛ kä jiɔ cɛ alaw ci gar dɔ̱ŋ nan jɛ wä wa ma kä ŋu mɔ di Kuoth di ɛ jiɔ na. Yani kä kɔn yan kɛ kɔn kɛ dueer kɔn kä jɛn yan jɛ ɛn tämɛ thilɛ dueer. Ɛn ɛ ŋuan ŋuan ca Jesus nyɔ jiɔ nɛn wala lun mi wi wuro nhial lun ɔ diri ŋä lun ɔ bi ŋä ŋa̱c. Ala ca jiɔ kala wala lun ɔ bi wä kä paradise. So nɔmɔ mi lar ni jɛ ŋu nyuuth ni wä nɛnɛ ala luak Kuɔth ɛ gua̱a̱th mi päl na rɔɔdiɛn kä thi̱n ga̱rɛ. Ciɛ gua̱a̱th ala ɛ place for reconciliation. Min lɛl kɛ thi̱n ɣöö di ɣöö yani na mi tekɛ nɛy ti tekɛ dueer ɛ jɛn ɣöö ba rɔ reconcile, bia rɔ reconcile. So yɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi the same thing mɔ bi yɛn ɛ lɛl. Ko bɛ tekɛ true reconciliation. Tekɛ pastor mi dueer bia nyuur. Kɛ jɛ ca lɛl bä actually ɣöö nɛnɛ, I think ŋäni ci kä one of the Titus kɛnɛ Timothy. They talk a lot bɔw ni tɔm ya kuɛn. Ruac kɛ lɔŋ kɛ kui̱ yɔ̱ɔ̱ŋ dee reconciliation dee lɛl di rɛy luaak Kuɔth. Kä ram mi leader, ram mi leader, mi ji̱ leader kä rɛy luaak Kuɔth, ŋu mi di lɛl. First of all, puɔ̱nydu pa̱ny bi lät kɛ team, ko̱m wi̱i̱ lät ji̱ rɔɔdu kä ti luaak Kuɔth bi duer bɛ ben. Kɛ kɔn diaal, as I told you, kɔn diaal ta̱nɛ kɛ duer. Lakin duer kuakɛ la kuakɛ ciɛp kɛ ciaŋ mi gɔaa. Number one, a lät kɛɛl. Yɛn bia lät ɛ la team. Yɛn Gai Bol tɔm mi yu lät ji̱ rɔɔdu. Kä ji̱n ɛ yɛ ma bi la dictator bi yɛ Salva Kiir. Ma la wun wi̱i̱ la dictator bi dueer bikɛ ben. Lakin mi wɛw lät kɛ team. Cial ti te David wanɛ mɛ te yien thin te ŋa̱th thin bia lät la team mi te mi lɛl kɛ. Ɛn duer zatu mi nani dee ben. Mi cie min bu David cɛy-tan la gaŋ kä jɔw bɛ ba thath dhar bɛ thi wen rɛydun. Ku tiakɛ team mɔmɔ ca recommended kä Bible. Ɛ ɣöö latdɛ la team. Whether kuɛ thol yow, whether la kuɛ ni Bible, whether ŋu bia share la bia lɛ la team bi lär kulɛ gɔw. And then number two, amɛ yɔalɛ self control. Ji̱n bi tekɛ control, including tin jiet ti kɔn lɛl kɛ. Math kɔŋ kä gui yɛ wä kaŋ mumkin thana kɛn dɔŋ de mi tɔt math. No. Ma mi tɔt mɔ bɛ yu noŋ riɛk. So bi rɔ wi̱i̱ thin nɔnɔ lo nɔ mi la leader luak kɔ la pastor. Bia buɔy wä math kɔŋ bia buɔy. Bi guey kä ti jiɛ a jat ti kɔn tin kua encourage ni ti jiɛ bikɛ päl. This is kɛ cieŋ ti kɔn ya ti ya rial kɛ ji̱n bi la ram mɔ holy. Bi copy ni ciaŋ Jesus. So nɔmɔ kä ci yow bɛ cikɛ bi nhɔk lɔŋ ko tam la riɛk dan bä dɔŋ nhɔk yow na. A jɛn nan ni wɛyɛ nɔ. But number one ni nan min la important lar. Ɛ wä ji̱n bi yik la ram mɛ lon nɔ ruac Kuɔth bi ɛ ŋa̱c. Bi ɛ ŋa̱c di bi ɛ learn bi wä duel gɔrä yɛn ɛ di kɔn ya lɛl la wä bi rɔ train bi la high level train. Kɛn ti diaal i̱ kɔn ɛn dueeri kulɛ lɛl i̱ bikɛ jiɛn kɛn diaal corruption kɛ ŋu i̱ kuɛn. Män duŋ kuɛn ba den duŋ kuɛn kɛ män mɛ. Karɛ wur di nan cia min cia bɛ lɛl wanɛ min nan cia thɔ, I think tɛ wanɛ mɛ nɛ dam. Ma jɛn yɛn pastor cia lɛl jiɛk wur nan. Jɛn ala wo min nan bia ŋa̱c. Kä min cɔalɛ ko Bible mi cia kuɛn cäŋ yɛn pastor bɛ ma yɛn ma lunɔ bia bɛ thilɛ mɛ gɔaa mɛ lunɔ mɛ bia jɛsin. Ala tɛkɛ mɛ recommendation mɛ ca lɛl kɛ kui̱ kuɛn. Kui̱ kuɛn män ti ŋuan kɛnɛ kui̱ kuɛn män ti tɔt. Bible, I think, kä Rome ɛ jɛn culture guanan bi thin. Mi kuëë allow ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n dee yɛn kuɛn kɛ män ti ŋuan. Ala ɣöö it's okay dit kuɛn kɛ män ti ŋuan. Ala ɣöö culture wun background kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thaban ŋa̱c jɛ Kuoth ɣöö di̱t. Mi kuëë allow ɣöö nɛnɛ ji̱n lun ɣöö ji̱n ci dee kuɛn kuëë restrict. Ma ji̱n lun ɣöö ci dee kuɛn kɛ män ti ŋuan. This is kɛl mi lun ɣöö min yɛn bia yu käp ni kɛl. Kä mi nani ca gɔr ma Bible ma kuɛn rɛy rɛy jama. Bɛ kulɛ ala ɣöö bɛ kulɛ luä. So nɔmɔ wa jɛn kɛl nani dee nyɔ mɛr dämandan nani ca ya dee lɛl ko banɛ kulɛ gɔw. But kä my advice ɣöö di ɣöö luaak Kuɔth ɛ duŋ nɛnɛ diaal. Ala ɣöö Kuoth go̱o̱rä nɛy diaal, go̱o̱rä ji̱ dueerä. Kuoth ɛ ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tekɛ nhök. Ɛ ji̱ni ɛ tɔ dhɔal, ɛ ji̱ni ɛn ram mi bo̱o̱th naath ɛ ciek kiɛ wut mi lät ɛ dueer nyiŋ dhom. Go̱o̱rä ciek a dɔ̱diɛn ji̱n pastor kä ti kɛ ciek kä ciek bä. Go̱o̱rä wut dɔ̱diɛn kä tëëkɛ cɔw kä kɛ la̱a̱t dee kɛ lɛl i̱di. Yeah, very good. Nɛy tɔ ala ɣöö kɛn mä go̱o̱r kɛ män. Go̱o̱r kɛ ciek kɛ ciek, go̱o̱r kɛ members luaak Kuɔth. Lil nan dee lɛl kɛ jɛ nɛ wee in dee treat kɛ. First of all, kɛn ba kɛ cio duɔl. Bible nɔ ciɛ ɣän. Ba duɔl ba cɔl rɛy luaak Kuɔth. Ba kɛ bɛ cancel. Ɛ committee luaak Kuɔth, kɛ luaak Kuɔth tekɛ elders ni te thi̱n, tekɛ church, tekɛ members, tekɛ board actually. So board mɔ bɛ na cɔl bi nɛy tɔ ba kɛ bɛ reconcile. The first thing nan bi ben mi yɔal reconciliation. Ci bi kɔn ben ɔ bia kɛ condemn kiɛ bia kɛ juuc kiɛ bia kɛ ŋu ciɛ thɔ. Ala wä ba kɛ reconcile kɛ ɣöö bi dueerkiɛn tɔ ba kɛ, ala wä ba kɛ reconcile kɛn kɛ ɣöö ba kɛ forgive. Kɛn pa̱ny dueerɛ ti kɔn lun nɔ ba kɛ rial kɛ ba kɛ go̱r kɛn ɣöö ba kɛ reconcile. And I think that's the meaning mɔ guɛyɛ ŋän kä my opinion diɛ guɛyɛ mɔ guɛyɛ ni kɛ rɛy luaak Kuɔth, ŋut kɛ luaak Kuɔth mɛ ca Mi tɛ dueeri a lɛl kɛn diɛw ni ɣöö ca kɛr cancel ko nɔmɔ ɛ Christianity way of life. Ɛ ɣöö kun a rɔ cancel ba dueer kun päl kɛ, and then no, you live the life. That's it. Ɛ jɛn meaning of Christianity nɔ gari. Kä mi ji̱ kɛn kä mi kual mi wa mi kɛn kɛn la pa̱nykiɛn. La wa pa̱nykiɛn wa la rɛ kɛ ɣöö ci kɛn cakɛ jek kɛn mi lat, but kɛn lat kɛn kɛ piny. Kä cakɔ jek, and then ŋuɔ̱t dee kɛ pɛl kä dee kɛ tuk luaak Kuɔth. Ya, ɛn nɔmɔ ɛ jɛn kula tekɛ meeting. Kɛn la wä tɛk wä ji̱n la wä mi ci dueer. Kä ci ŋa̱c wä ci dueer, ci ben forward wä ci dueer a golä nɔ. Kä wä mi ci dueer kä lun wä ki̱n ɛ ŋa̱c, lakin ca wä ŋa̱c ji̱ luaak Kuɔth. Especially yɛ ta̱a̱ nyin corruption di kɔn kiɛ mi ci ciek raadiɛn la wä dhɔm kä yɛ la wä jɔɔr wä yɛ wä dhɔm. Ya nɔmɔ mi ca wä ŋa̱c ɛ jɛn the meaning mi tekɛ committee. Kä mä ji̱n pastor ba committee cɔl ba yi cɔl dolɛ ba lat ji̱ frankly. Thil in ba tɔw thi̱n kä bɛ yi tekɛ evident. Ca bi la ne rumors ciɛ gossip ti kɔn la muɔŋ na ba kulɛ bia kulɛ dɔl la drama. No, ti kɔn ca go luaak Kuɔth tɔtɔ. Mä thuɔm i̱ lɛl bi na nyuur kɛ jɛ. Ba lat ji̱ ɣöö nɛmɛ ciɛ lɛlɛ kä mi ŋo̱r kɛ kä Christianity ɛ ɣöö bi dhil confessing ɛ ɣöö yɛ lɛl la ji̱n ba yi kulɛ kulɛ kä move forward. That's a jɛn way nan ŋa̱c ɛ nɔ min. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ Doctor Dhual. Thank you very much kɛ bä luny ran yɔ. Yɛn nɛy diaal pay ben tɔni topic dan ruacɛ kɛ mɛn ca gɔr ɛ wun nɛ. Kä ruac kɔn tɛ kɛ church kɔn Nuɛri. Kä ciɛ duŋ ciɛ topic Nuɛri rɔ diɛ topic nɛn diaal. There are a global, you know, universal issue. Ci ɛn ɛ weny mi tekɛ human. Duŋ nɛn diaal. Ni ca bi lar Nuɛri jɛn wur nɛ di kɔn ju kɛpɛ thak dee tu dee ti ka understanding kɛ ti kɔn luek kuth kɔn ca ju lar lo Nuɛr church. Jɛn na ruac na kɛ jɛ wur ji̱ ram mi dɔŋ guic kiɛ ram mi dɔŋ bi ben ni studio yɛ ko bi riɛt. Jɛn topic ca gɔr why Nuer Christian community allowing criminal to run church activities. A jɛn topic lat kɔnɛ. Dara wu di ji̱n a lay worker, di ji̱n a pastor, di ji̱n a deacon, di ji̱n a youth mi lɛt mi ca i̱ kam ɛn am any title. Kä lät na ruac Kuɔth kuɛ ni Bible. Cikɛ title mi di mi ŋa̱c kɛ ji̱. Yet bi lɛ bi jiɛn bi ciek du bany piny bi go̱r ciek du diɛn. At the same time bi cɔw du bany piny bi go̱r kɛ cɔw du diɛn. Mi ko kɛ kɔn human being mi tɔ̱tɔ̱ mi lat kɛ luaak Kuɔth kɛ run diaal. Ɛ ŋa̱c kɛ jɛ wun ɛ lat kɛ kɛ. So ɛŋu kuakä allow wä bikɛ lɛt kiɛ tëëkɛ nɛy di ŋa̱c kɛ ni mɛ ca rɛy saba tëëkɛ nɛy di ca woc. Kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ka̱n kɛ woc ca kä kap cuɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ ka̱n kɛ kap cuɔ̱ŋ ca lar kɛ wun ɛ duer. And then you can admit. So kä luaak Kuɔth kua pith ni gat thin kua na educate. Derɛ gɔaa kä ram mi criminal mi jiök naan cu dhɔm ku cu kuël. Iɛ teacher kä at the same time lɛr jɛ kɛ piny gukä kä bɛ na bɛ ŋiɛc kɛ weekend kɛ weekday. Dhom jiɛkɛ, kuël jiɛkɛ, cuɛr jiɛkɛ. Dɔ̱kɛ diaal kä ram mɔ lɛr kɛ kä bɛ na dee a la wala teacher. Kä ŋa̱c kɛ jɛ lät ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ti kun a teacher kɛ lät kɛ la point de. So dɔ̱kɛ diaal kɛ ruac kɔn jɛ kɔn jɛ diaal tɔni ɛni bɛ podium bɛ kam dämandan yieen kɛ bɛ la ben thok la mathin. Dɔ diɛn dɔ̱ŋ bä la tëëkɛ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ. Dɛŋ ji̱n liŋ kɔn Dɛŋ yɔ ba ji̱ moc kɛ riɛt. Dɛŋ pan ci ben kan ni moc kɛ riɛt pan. So ba ji̱ moc kɛ riɛt yɔ after ci yieen jɛ ruac. So yieen ɛn bi podium bɛ kan ɛni bi kɔn move on ɛni wër. Ya ruac mi gɔaa. La tin lat kɛ ciɛ gua̱n di̱i̱t kɛnɛ kɛ dhor ba Dɛŋ. Ca lat kɛ yak lat. Ɣän min dee mat thi̱n kɛ rɛw kɛn muɔc kɛ na riɛk dɔ. Ŋäc kä duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ thuɔ̱k. Kɛ rɛw tɔ kɛn te riɛk dɔ. Ɛn raan derɛ duer. Ɛn situation te thi̱n. But mi ŋäc thuɔ̱k kɛnɛ ŋäc kä mi lätdi. Bia lɛy lɛy. But mi tɛkɛn mi kui̱ci mi ŋäc thuɔ̱k kä kui̱ci mi lätdi. Bi ŋɔa bikɛ overlap. Ɛn latdä nɔmɔ kɛ ŋu mi ji̱n ram mi ŋi̱i̱c. Ŋäc yɛ te lueek da̱ŋ wäl. Kä ci duɔ̱ɔ̱r wä Kuɔth kä rɛydɛ rɛy kä tin lätdi. Bi rule luaak Kuɔth bɛ deal kɛ ji̱ accordingly. Kɛ luaak Kuɔth tɛ ŋuɔ̱t kä wa mi ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r. Dee i̱ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö ciɛ dui̱r. Based on ŋuɔ̱t luaak Kuɔth. Mi ca yi pän kä ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r. Ci thuɔ̱k ca gɔ̱r rɛy Baibol kä ci to̱l gaat wi̱c ji̱n. Ji̱ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r pal thi̱n kɛ ɣöö bɛ ŋɔaat ti kɔ̱kiɛn yar. Kɛ ɣöö ba lar ram mi dɔ̱diɛn kä mëë yi ŋak lɛl cäŋ ëë kä thim ya lɛl. Ɣän i̱ ŋäcdu kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ŋäc thukä kɛ ruli luaak Kuɔth ba ji̱ jakä lɛy lɛy. For example, mëë dan cäŋ nak mi ji̱n ŋuɛt la go̱o̱r ji̱ bia ram mi gɔaa wi̱c. Kɔ ji̱n bɛ kul ti nyam mi go̱o̱r mɔ. Mi ji̱n ti cɛr mi ŋi̱i̱n a luaak Kuɔth kiɛ ji̱n githis kiɛ ji̱n yuɔth kiɛ ji̱n ram mi tɛl la luaak Kuɔth. Kä ca ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl kɔn tölikɛ ma luaak Kuɔth bi kɛɛdɛ bɛ jiääk. Kä bi na jiɛn thi̱n kɛ ba guiy gua̱a̱m ŋa̱r na thi̱n. Min te thi̱n ɣɔn ɛmɛ tɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ lo̱k kɛ lär thukä. Ɛlɔ̱ŋ wa mi wa thuɔ̱k wä lat bi na jiɛn. Bi gul lel ɛ kui̱ yäri ni ŋɔa. Kɛ ɣöö ti luaak Kuɔth kɛ nɛy ti ŋuan ti ca ti gɔw lät. Ŋuan ni ɣöö dee kuɛ̈ɛ̈ni nɛy tin ti luaak Kuɔth kä la̱t kɛ ni mi ca go̱o̱r, mi go̱o̱r Kuɔth ɛ. Kɛ wi̱i̱ na wä jakä te luaak Kuɔth kɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn kä la̱t kɛ ti jiɛɛn. Luaak Kuɔth kɛ rɛ kɛ mi jiääk mi ni ji̱ ram mɔ. Ŋuan ni ɣöö bi te ni rɛy tɔt tin ti la̱t kɛ ni mi a lar Kuɔth. Kɛ jɛn bɛ ku tekɛ mi la puɔth ɔ based on ruac Kuɔth. Ɛ ɣän ni kä ciöcni kɔn. Min pal kɛ naath thi̱n dual naath kɛ ɣöö ba lar kä diɛw i̱ ɛ duŋ ni jɛ kɛnɛ go̱o̱c a thuɔ̱k pän. Kɛ ɣöö mi ŋäc yɛ ca gɔ̱r ruac Kuɔth i̱ ram mi ci dhɔm i̱ cɛ bi te lät luaak Kuɔth. Kä nɛy ti ca rɔ go̱o̱r i̱ cikɛ bi ŋot kɛ la̱a̱t kɛ luaak Kuɔth. Kä ŋot i̱ päli kɛ thi̱n. Ɣel ɛnɔ bi kulɛ bɛl i̱ ca gɔ̱r kiɛ bi bɛl i̱ rɔɔdu ji̱ ram mi ku ŋual nal pal thi̱n. Kä gul kɛ wä pal thi̱n ŋot ɛ luak ba bi na ruac raar wä luak mɛ tɛnɛ. Ŋot ɛ ba kä lat. Nɔm bɛ luaak dumɛ ti thi̱n ɔ bɛ moc ɛ character mi jiɛk. Ɣän i̱ ram mi ŋäc ruac Kuɔth ɛ gɔaa. Ciɛ mi lat kɛ jɛ ɛ däman anɛ ni gat dhuɔ̱ɔ̱r ba dɛɛŋ. Mi ŋäc kä duɔ̱ɔ̱r jɛn ni jak ŋɔak gɔw kɛn ɣöö ŋi̱i̱c thuɔ̱k. Mi a ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ principle kɛ jɛn bi lat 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 mɔ. Wä tämɛ la ram lat dee la päl jɛ bɛ wä lat ni la ram ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn yär ŋɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kɛ mi ji̱n engineer kä ba i̱ jiök bi ŋuɔ̱t wä gɔ̱r la ŋuɔ̱t tin bi na rɔ rul wä kɛ. Ma cikɛ rɔ rɔ kä bi kɔ ciɛ latdu kui̱ latdɛ. Mi jam mi kä lat mi ci mɔ lat ma bi bɛ i̱ muc riɛ kɛ kui̱ latdɛ. Mi bo̱o̱th luaak Kuɔth mi jiön a cuɔr ɛ kuël. Kä kuëlɛ jiön a cuɔr ɛ män go̱o̱r kä tɛ män go̱o̱rɛ. Either ɛ youth kiɛ deacon kiɛ pastor kiɛ bɛny lɛth. Bɛ na kulɛ ŋi̱i̱c ti kä ba liŋ di. Kä la liŋ na ji̱ puɔthi. For example, te wut mi ruac Kuɔth kɔn lat kä Makal mɛ da kɛ 1987. Ca kulɛ lar te kɛ gat mi la kuël dhɔrɛ la wä mɛn pɛlɛ ni kuɔt. Ba kɛ bɛ lɛl mi la. Mëë cɛ ruac Kuɔth wä la luɔ dirɛ kä ca wä ca ci na kuël jiäkä. Cu duel wä kän kan man pɛlɛ ni kuɔt. Mëë cop cäŋ ya cɛ ya bi thiec. Kä guɔk mi thil mi la̱a̱k. Ca wee man pɛlɛ ni kuɔt a wa go̱rɛ a wä go̱r dhul kä ciɛ la ruac Kuɔth na ni ci na kuël. Yok wee kä la lat dee yɛ kɛ yɛ. Ɛ la wanɔ mi cɛ example mɔ wala luɔk Kuɔth kä cɛ wä luny jɔk ma ci ruac mi gɔl. Kä kɔn ma wanɛ dual na kɛ rɔ̱diɛn. Ci special kä North America. Cäŋ ci mi jiäk la̱t. Ca ilär. Bɛ rɛy wec ku thiäŋ kui̱ thar kä duɔ̱ɔ̱r. Ji̱ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Ŋot dhɔɔd na bi guiy kä ci thimɛ ci lɛl kä ŋa̱c jɛ kɛn. Kä thimɛ lar kɛ nɛy ti te muthuliɛ. Garɛr ɛn subject mi ci nööŋ ɛ. Ɛ jɛn ca gɔr gat bol. Mi lɛ nɔ subject. Ko nɛy ni ɛn nɛy tɔ mi tëë ram mi ciɛ liŋ ruac ɛmɔ cɛ lat ɔ. Ɛ kɛ nɛy la tɔk ɛ luak kɔ. Ɛnɔ. Bakɛ kap cuɔ̱ŋ. Cɛ lon ni wä bakɛ tuk bä. Ɛnɔ, cɛ go̱r tuk. Lakin bakɛ kap cuɔ̱ŋ bikɛ pal luak Kuɔth. Ɛnɔ. Ɛn kɛ ɣöö luak Kuɔth ci na dee tuk thi̱n ciɛ luak. Ɛnɔ. Ram ci bɛ dui̱r kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ dueeri bɛ dhil te ram mi dui̱r duer. Mi ci duer ciɛ dui̱r ba ji̱ kap cuɔ̱ŋ lakin bi pal. Mi a ji̱n pastor bi jiɛɛn kɛ pastor bi ben nyuur cärɛ kɛ ira. Ya. Kɛ ɣöö ci duer ɛmɔ ciɛ dui̱r. Mi lon ɣöö ruac ɛ lat kɛɛliw. You are very, very humble person. Kɛ ɣöö cä yi nɛn i̱ pan. Ay, kɛ ɣöö ruac Kuɔth puɔ̱nydɛ mi go̱o̱r ɣöö biɛ lat kɛ nhök. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ test. Ɛ milɛ mi naan la kɔn a lat in cɔal i̱ katdɛ mi naan kuän mi thik katdɛ ni ca com. Go̱o̱r kɔn ɣöö kuän bɛ dhil tekɛ. Bɛ dhil tekɛ katdɛ ya. Aywa, ruac ɛ lat imɛ kɛɛliw, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pany. La ɣöö go ahead, ɛ jɛn in naan ni cuɔp ɛ lɛr. Ɛ ɣän ni kä kɔn, kä wɛth ɛ wänɛ dual na. Cäŋ tɛkɛ mi guɛckɛ i̱ jiäk la kuɔr kä jɛ. Kä nɔmɔ mi ŋi̱i̱c thuɔ̱k. Mi ciɛ liŋ ɛ ji̱n elder, ɛ ji̱n raan youth, ɛ ji̱n deacon. Kä ciɛ ŋa̱c tɛm i̱ tuɔɔk. Biɛ la̱r ti̱m. Mi kän pastor ɛ ŋa̱c. Kä tuɔɔk kä beny lethni. Biɛ la̱r ti̱m luaak Kuɔth. Bikɛ jiök min ci tuɔɔk jɛ nɛn. Mi ŋi̱i̱c mi ti̱i̱ kɛ i̱ bi dee. Ba nɔmɔ ba wä lat. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn gat juɔ̱n mi a puɔth kä kɔn. Gat juɔ̱n ya puɔth ɛ ji̱th kärɔa. Kɔn ɛ kɔ̱kiɛn ni dap kɔn riɛm. Kä thilɛ, kä duer tɛ kɛl kɔn ni cia. Na wä nɔmɔ ba na la lär kɛ bi ti mi nyuur. Ŋu ci dun nɔmɔ tuɔɔk jɛ mɔ. Bi na ruac thi̱n. Ba min guɛy kɛ ci rɔ lot ba woc kɛ bɛ kɛɛt. Luaak kulɛ jakä rɛl rɔɔdɛ kɛn kɛɛt dun yɛn nɛy tɔ la min bär kɛn kɛɛliw tɔ. Ŋuɔ̱t luaak Kuɔth kɛ lɛy lɛy. Kä mäni culture an bä. Nyin kɛ kɛ lɛy lɛy. Mëë dan mi ji̱n wut mi la män ka däk ciën a mi ci ciötdu da̱k ɛ nhiam mi ci ciën dɔ̱r diɛn da̱k. La dɔ̱ŋ thumä ca inhɔk nyär. Kum ci wä wi̱i̱ nyam mi nyal go̱o̱r pek dhɔaar ba wä gat mi ci ciek da̱k kä rɛw. Ŋu däk män kä mɔ ba thar a go̱o̱r a gɔaa. La go̱o̱r kä jɛ ŋu la däk män kä mɔ. Ba mi ca ŋa̱c mi la däk män ku inɛ mɛnɛ. Bi deri te ciek mi la duɔ̱c ni män kiɛ la lɛl ni ŋu deri cu jiäk. Go̱o̱r kä jɛ ji̱n deri a lɛy lɛy. Mi ji̱n muk thul bi la ram mi lɛy lɛy mi ca bi blame. Mi wa i̱ blame ba i̱ blame kɛ tin kɛ ɣöö la dueri tuɔɔk. Cu ɣöö mi lɛl duɔ̱ɔ̱r kukɛ lät pal thi̱n kä ca gɔ̱r ŋuɔ̱t i̱ kɛ kɛn ti̱ti̱ ba tin jakä na gɔw luaak Kuɔth cu gɔw. Kɛ ɣöö nɛ a gɔ̱r ɛ gat buɔl ɛmɛn thɔ̱ŋ kɔn tin ŋäc yɛ. Thilɛ kɔn accountability. Ɛ jɛn. Ya. Jɛn accountability jɛ la riɛk ɛnɔ. Aiwa, thilɛ nyɛ. Kɛ ɣöö ɛn mɛ guic yɛ Nuɔri diaal ti cakɛ la ruac Kuɔth kɛ run ŋuan. Run ŋuan. Bäkɛ mɔ Australia la nyuɔr ɛn guamɛ bä Bible study bä tok. Bä ruac kɛ Kuoth ɛŋu, Kuoth ɛŋa. Bä ruac kɛ Jesus, Jesus ɛŋa. Bä ruac kɛ Bible, Bible beni. Kä ti diaal ti la ka lanä. Ŋa̱c kɛ ŋa̱ kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ ŋa̱r mi göörä kɛ ɣöö gua̱a̱th ëë ba̱a̱ thi̱n ɛn gua̱n jiäkni mi nhiam. Ya. Thilɛ mi ŋa̱r la ka America. Ɣän ni mi la thuɔ̱k mi ca ji̱ ŋi̱i̱c. Ɛ gɔaa. Bi thuɔ̱k ɛ ca ŋi̱i̱c bi la̱th lät. Kä tin kɔn ɛ lätdi kɛ thil mi bi kulɛ bi lem. Ɛ ɣöö kuɛni Bible. Cɛ lät. Bible biɛ kuɛn kiɛ biɛ study jɛn bɛ gɔaa. Kuɔ mi ciɛ study la lat kɛ ji̱ meaning sentence mi ca gɔ̱rɔ. Mi kuiɛ study biɛ liŋ a gɔaa mi ca luɔ̱c ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. La liŋ jɛ for some years. Kɛ ca luɔc ji̱ ram mi ŋäc luɔtdɛ bɛ la̱t ji̱ one by one. Reading de kɛnɛ study de cikɛ kɛl. Ɛ wa te ŋäc lunyni kɛnɛ ŋäc warɛgak kä bä. Kɛ tɔ̱tɔ̱ ca gɔ̱r rɛy luelni. Mi ŋäc kɛ lɔcdu kɛnɛ mi ŋäc ni kɛ warɛgak kɛ tekɛ däk mi di̱t. Kä kɔn Nuɛri. Tëë nɛy la lar ɛ kɔn Jews, lakin ci kɔn Jews kɛ ɣöö thilɛ way mi dee kɔn Abraham jek kɛ jɛ. Ɛ nɛy ɛ tɔ̱ kui̱c kɛn mi lat kɛnɛ. Lakin dee kɔn Jews kɛ ɣöö buɔ̱m wecdan. Kɛ ɣöö wi̱dan bumɛ. Kɛ ɣöö kɔn Nuɛri nɛy ti ŋuan bikɛ wä mac ɛlɔ̱ŋ. Lar ɛ ji̱. Ɛn Jesus ɛmɛ ci benɛ. Ca luɔ̱ŋ ɛ liɛŋ. Ɛ Nuɛri. Ɛ jɛn bi kɔn naŋ mac. Kɛ ɣöö wi̱dan bumɛ ni tetdɛ pic. Thir ni wi̱c ji̱ Jews, lakin ci kɔn ji̱ Jews. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn Gentile, mi lo̱n ɣöö kɔn jur. Kɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ ji̱n kuɛ guic yɛ ni ɛn buny tëë kɔn cikɛ ben wa kɔn ji̱ Jews la ja̱ wa thɛm ba i̱ wä jek kɛ ji̱n 0-0. Ba jiɔŋ i̱ ji̱ wër kui̱. Kɛ ɣöö tham kɛ na walɛ mi ruac kɔn. Mi ci wä kac i̱ kac yɛn Jews ba i̱ wä thɛm. Ɛn i̱ ciɛ nɛn. Min tho̱o̱ŋ kɔn, kɔn wi̱dan bumɛ tet. Ram ŋi̱i̱c Nuɛri, ciɛ yiɛn ni kɛ ji̱n kuääriɛn, ŋäcni ɛ ɣöö ci tekɛ problem. Kula wä thaŋ ni wä ba wä lɔ̱th ni jɔr kɛn, jɔr mi la jɔr dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn bikɛ wä dual kɛ jɛ wä. Ɛ jɛn riɛk ɛn di̱i̱t in tekɛ kɔn nɔmɔ. Ni lueek kunh kɔn, kɛ ɣöö lueek kunh kɔn, te kɔn kɛ mi cɔal i̱ favor. Ɛ favor inan tekɛ kɔn. Ɛ nɛmɛ gat nyimaar, ɛ nɛmɛ gat ŋukɛ dee, cä dee tuk luaak Kuɔth. No. Kuoth puɔ̱nydɛ jɛn thilɛ jɛ favor. Kuoth thilɛ favor. No, thilɛ jɛ. Ci duer ciɛ duer. Ci li̱w rɛy duer i̱. Thilɛ ɣöö bi naŋ gua̱a̱n ti. Cäŋ ci li̱w ɛ wi̱i̱ waŋdu wä lɛk. Oh, Jesus kuɛ pälikä. No, cɛ i̱ dee pälikä, dee i̱ pälikä di. Kä jɛn rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Thilɛ ram mi tekɛ duer mi wä gua̱a̱n ti. Ɛn ciɛ nɛ. Bɛ i̱ jiö ni̱n tëë diaal tëë kam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ki̱n rɔ rietdä. Kɛ ɣöö dee ji̱ pälikä gatdä. Täämɛ wä rɛy mac dumi do̱ra. That's it. Go ahead. Yeah. Ɣän i̱ question ɛmɔ question mi gɔaa wä kɔaŋ wa debate nyin community. Gɔw kɛ lo̱ŋ. Kä ruac Kuɔth jɛn mi ca la̱th piny kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ thaar kɛ duɔ̱ɔ̱r la dɔp la bɛ gɔaa wä bɛ jɔɔc nhial. Kä kɔn ɛ täämɛ mi tɛɛkɛ mi tuɔɔk luaak ti thi̱n kä ci jɛ lat bɛ tuɔɔk bɛ rɔ lar. Kɛ ɣöö mi jiääk ɛn ni la ruɔ̱t kɛ mi ɛn ni la kän ɛ ca guur ɛ mi gɔaa. Kɛ human being mi jiääk la guur jɛ. No matter what cäŋ näk ɛ na bä. La ŋut ɛ guur jɛ. Ɛ bɛ pek de jɔl i̱ jiäk. Kä kɔn ɛ wanɛ mɛ. Ɛ word in lar kɛ criminal ɛ mi nan. Ɛ very strong ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ gui̱i̱ŋ guɛc jɛ. Mi ca wee nɛy ni kɔn la criminal. Kɛ ɣöö guɛc jɛ. Ŋi̱eŋ criminal tɛkɛ ciöt, tɛkɛ minor kɛ derɛ. Cikɛ tɔrɛ kɛ minor, cikɛ ti dee la riɛk mi di̱i̱t. Kɛ gui̱i̱ŋ guɛc jɛ. Nuɔ̱ɔ̱r dualɛ rɛw kärɔ. Dualɛ kɛ thɔl kɛnɛ lia̱a̱. It's 1:30 in the morning, dude. Wait. It's 1:30 in the morning. I'm trying to sleep. I can't sleep if you're talking so loud. Wait. Yeah. Kä dualɛ. Kä dualɛ. Duel mɔ gäk ɛ ci jɔk bi kɛ bɔ thɔŋ. Ɛn ni kä kɔn thilɛ kɔn accountability cir mi lat mi nɛn. Ɛ wä mi ci raan duɔ̱ɔ̱r dui̱ri ba lɛl i̱di thilɛ kä kɔn. Ɛ yɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r lɛl la lɛl i̱ wä thilɛ ji̱ ŋut mi kui̱ control. Gat ni ma Kä gi̱thi̱thni kɔn cu yɛ kɛ kä mäni memberi kɛ Kɛ ca thuɔ̱k in la min dee na jak gɔw ca yɛ lat. Kä cäŋ ciɛ lar la thilɛ la min responsible mi bi accountability ni bɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛmɛ i̱ jɛ la min dee na jak gɔw thilɛ. Ɛ jɛn la riɛk kä kɔn nɔmɔ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee mat thi̱n nɔ mi te ram mi dɔ̱ŋ bɛ lɛ riet. Yeah, ko, yeah, you got it. So thank you. Tämɛ tëëkɛ ram mi ba moc kɛ riet ni ci ben ni pan cɛ jɛny. Gat Dɛŋ Gatwec. Dɛŋ Gatwec Col. Dɛŋ Gatwec Col jani. Ci mute. Dɛŋ Gatwec. Okay, Dɛŋ Gatwec thilɛ jɛ kɛ te wi̱i̱ kɔm right now. Dɛŋ Gatwec. Dɛŋ Gatwec, Dɛŋ Gatwec. Okay, Dɛŋ Gatwec la biet ni pan. Dɛŋ Gatwec a idhi mɛ gɛr yes. So, yeah, Dɛŋ Gatwec thilɛ jɛ. I don't know. Thilɛ Dɛŋ Gatwec. Dɛŋ Gatwec. Okay. Mi thilɛ Dɛŋ. Ya Dɛŋ Gatwec ti thin ta, but rɔ di mute. Thilɛ jiɛn, thilɛ wi̱i̱ kɔm, kä cin te wi̱i̱ kɔm de cin thil tamɛ thin. Bɛ. Well, kä kut de moc kɛ riet kɛ kɔn ci kɔn bɛ jɛny bɛ tem gua tem bɛ lɛl. Yeah, yeah. Jɛn cɛ niɛn. Ka niɛn. Ban duel kɔn ni na ni. Ya, 30 minutes. Ban gɛ 30 minutes. Ka niɛn kul kul. Yeah. Okay. Kɔn diaal lan nɛ cuŋ. Baden mi cɔl luɔk Kuɔth cärɛ department. Department la tɛk ŋuɔ̱tkɛ. La tɛk kɛ lowkɛ. Mi cɔl kɛ raan ɛ bo̱o̱th. Kä nɛy ti la te luɔk Kuɔth tɔ ŋäc ŋuɔ̱t kɛn diaal mɛ ram mi ci dueer ɛ ŋäc ŋuɔ̱t. Kä ŋäc ɛ system nan wek kɛ naath. Kä luɔk Kuɔth di̱t ɛ, di̱t ji̱ jɛ. Tɛkɛ guäth, tɛkɛ ram mi ci dueer ɛ walɛ. Kä ŋäc ɛ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ, kä ɛ lään mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö canɛ wi̱i̱ yan ben käp kɛ position ti tɔt. Kä luɔk Kuɔth mi di̱i̱t mi gärgär mi ca luäŋ. Duŋ ɛ ciëëndan, ram mi ci dueer, la cɔal kɛ jɛ ba la̱r jɛ, kä ba nyuɔ̱th ŋut, kɛ ɣöö ŋut mɔ ŋäc jɛ bä. Tɛkɛ luaŋ dee kulɛ woc in gua̱a̱th in tɛth thi̱n dee lɛ moc gua̱a̱th dɔ̱diɛn bä. Kɛ ɣöö cäŋ kueŋ jɛ la ram mi la lät ka̱a̱k, cäŋ kueŋ jɛ ram mi yieen ɣɔk luaak Kuɔth. Cäŋ kueŋ jɛ kä position dɔ̱diɛn dee wä tɛth thi̱n, cɛ lot ni tukdɛ. Lot ni ɣöö in gua̱a̱th ma ti thi̱n. Bɛ na no̱o̱ŋ riɛk. Bɛ na no̱o̱ŋ riɛk kɛ ɣöö bi pi̱i̱th ni gua̱n jiäkni luaak kɛ ɣöö nɛy ti bi ŋi̱eec tɔ kä ŋa̱ckɛ mi nan lätdi. Ɛnɔnɔ bɛ luɔk Kuɔth jakä jiäk. Ji̱n bi lɛ wek kɛ position ɛmɛ, kɛ position ɛmɛ ŋi̱i̱c nakɛ jɛ kuɛ päl. Ɣöö tɛ̈ radiɛn dɔ̱ŋ dee kuëë mi ciɛ ma ta̱nɛ yiër ɔ. Dee kuëë, dee ka̱m la̱t bo̱o̱tɔ, dee wee ji̱n. Kɛ rɛ wäl mac rɛy luaak Kuɔth, bikɛ nɛn, bi luäk ni luaak Kuɔth bä. Kä ɛn position ɛmɛ ba i̱ woc thi̱n nɔ. Kɛ riɛ nɛn. Ɛn tɔ̱tɔ̱, takɛ background wan mɛ. Okay. Ɛn tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n. Tekɛ thi̱n. Baden wazifa ni kɔn ca wi̱c yɛn ben duut gua̱a̱k kɛl wa ɛ ram mi la̱r ruac Kuɔth ɛ jɛ ram mi lär luaak Kuɔth. Kä lär luaak Kuɔth ŋuan ji̱ jiɛn. Kɛ riɛ nɛn. Mi wanɛ wi̱c cäŋ kɛl. Kɛ ti yakɛ naath dɔɔr wanɛ ti. Bi ɛ wee la simple. Ko mi cɔal i̱ wee wuc raan luaak Kuɔth ciɛ wuc kɛ duɔ̱pdu. Wuc yɛ kɛ mi ca gɔ̱r, mi ca gɔ̱r mi ŋäc yɛ bä. Mi la kuɛɛnɛ. Mi ca gɔ̱r ɛ jiɛn ɛ kueŋ jɛ bumä. Mi ca gɔ̱r mi cɛ duer lɛ la̱t ɛ jiɛn ɛ biɛ lɛ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. Kä ciɛ jucdɛ mi juɔc kɛn ɛ jɛ. Dee gua̱a̱tdiɛn wä käp. Dee gua̱a̱tdiɛn wä käp kä luäk ɛ luaak Kuɔth kɛ jɛ bä. Baden nɛnɛ ciɛ mɛ den ɛ bɛl ɛ rɔ. Ci ben ni thaakni. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r kä Baibol ɣöö thaakni ti̱ti̱ mi wee wä cop. Bi naath bik a yɔ̱a̱ŋ kɛn diaal. Bi ram mi ŋäc ŋɔa bɛ ŋɔa kui̱. Ɣän mëëdan dhɔra ɛ ɣän ram ɛ ɣän ja̱ŋ. Kä kɔn ja̱a̱ŋ cuɔɔr ti nɛy kɛɛl kɛ nuääri lakɛ jiɛɛrani kuën nɛy lɛl nɛy ti diaal. Tɛkɛ dit mi cä liŋ kä do̱m piny mëëdan. Wec ɛ mac. Mɔ mac ɛ buɔth näk ɛ naath la warɔ mac ni wä kueŋ rɛy yiër. Kɛ ŋuɛ̈n ti kɔn ti go̱o̱r kɛ nyier. Mi kulɛ wee wi̱i̱ rɔ mac rɔ wä guil kɛ wä bi rɔ wä jiɛɛr rɛy bi thil lum. Ba nyier ba lɔ naŋ ɛ nɛy ti kɔn ti kä wä mac. Kä mi kulɛ wee wä ti wi̱i̱. Bi nɛy ti kɔn ci wä rɛy yiër ba rɔ mac rɔ wä kual rɛy yiër. Mi wi̱i̱ go̱o̱r nyier ɛ jɛn cɛ kɔn ɛ kɔn nɛy ti ji̱ luɔk Kuɔth walɛ. Pastor diɛn bi dek kɛ ɣöö luɔk Kuɔth ɛ wee wä thil naath bä ni ɛ min bɛ yor luɔk Kuɔth piny kɛ ɣöö luɔk Kuɔth ciɛ mundɛ ɛ riɛk bä. Mi wee na wä la̱r bi na puɔt kä jɛ bi na wä luɔk Kuɔth mi päl naath ɣöö wek ɛ gua̱th ɛ go̱o̱r kɛnɛ. Kä riɛn nɛn ɛ jɛn ɛ ca kɛt kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r ca wee wi̱i̱ guil rɔm mac bi do̱m piny la däk piny. Wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ do̱m piny ba rɔm mac wä kual yiër. Ɛ jɛn te kɔn ɛ täämɛ. Ɛ kulɛ wee kueŋ ɛ ŋut thi̱n tawali bi na puɔt kä ji̱. Bi luɔk Kuɔth lɔ kuɛɛ ba den ŋut la jɛn ɛ ram mi ci duet dui̱r. A jɛ wuɔckɛ a jɛ wä gekä. Kɛ ɣöö mi wa wä moc la̱t mi tɔt mi cɛ bi lɛ bööth. Dɔ̱ŋ bɛ lɔcɛ lɛ wä ri̱t kä dɔ̱ŋ bɛ luɔk Kuɔth yɛn kä raan bä la yian jɛ kɛ ni̱n la yian jɛ kɛ ŋut. Tɛ ŋut mi dee juuc luaak Kuɔth ɣöö ci bi lɛ kuën kä Baibol. Kä tɛ ŋut mi dee ka̱m ɣöö bi wä te päthdan diɔ̱k bi lɔc lɛ ri̱t bä. La tekɛ thi̱n ni tɔ̱ diaal tɔ. Ɛ tɔ̱tɔ̱ bi ram ɛ yɛ ku nɛn kɛ duundɛ kɛ ɣöö luaak Kuɔth ram ɛ buɔ̱ɔ̱th ciɛ jɛn ja̱cdɛ. La lat min dan ca gɔ̱r jɛn cɛ wee nɛ. Kä min ca gɔ̱r wee nɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱dan. Kɛ ɣöö ji̱ lar ɛ miak gua̱a̱mɛ. Nyuɔn bany mëë dan cä liŋ ɛ ɣöö la näk ɛ pastor. Kä na jiök ɛn ɣöö kɔn canɛ kään kɛ ɣöö ci nyuɔn bany di dee näk rɛy. Reason dee näk kɛ jɛ rɛydan. Kɛ ɣöö ti lat kɛ ti ci nyuɔn bany kɛ dee näk. Accountability nan thil kä kɔn Nuɛri. Ɛ jɛn thoŋ kɔn mɛn tɛmɛ. Kɛ ɣöö favor. Ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ piny. Thilɛ jɛ. Ca bi tuɔɔk. Gua̱n di̱i̱t mi wi̱i̱ wä li̱w rɛy dueeri Kuoth bi Kuoth jiök a. Gua̱n di̱i̱t ci lät gɔw ci kɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä cäŋ kuäärä dɛ mɛ. Cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛ jɛn the same thing lät kɛ liŋ li̱th. Ɛn tɛmɛ cäŋ ji̱ dueeri gaat kuth in kɔn. A cikɛ wä kual bikɛ ben ta̱w kɛ police. Ala wä cut kɛ. Ɛ guic yɛn ɛ judgment. Ɛ judgment kä ji̱ kɛ wä ta̱w gaat. Ai gat mi ci kual ai police ja gua̱n. Ɛ jɛn lɛ liŋ li̱th. Ci kɔn ɛ go̱r banɛ jɛ. Nyin kɔn diaal bum kɛ tet bi. Ɛ jɛn thɔŋ kɔn kɛ ɣöö subject kä ca nuŋ gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn thɔŋ kɔn kɔn Nuɔri. Canɛ bi wä nhiam thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy tin jiäk diaal tin te nhiamdan lät kɛn jiäkiɛn. Thilɛ accountability. Ɛn ɣöö ba wä dhɔl na kɛ ɣöö ca bi wä. Kä thuɔ̱k jaani. Ma min lath kɛ kɛ ri thuɔ̱k ɔ la wi̱ni jɛn all the time. Kac puɔ̱nydɛ la pel. Thilɛ thuɔ̱k la kɔn a la ri kɔn bi thuk kä ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn lɛ. Ɛ jɛn problem dan nɔ jɛn gua̱n kä ti dan. Kuäärɛ min te thi̱n a dee ku jiö yɛn cuɔrɛ gɔaa ɣöö bia lat Nuɔri kä ba rin cikɛ Nuɔri ɛ na diaal. Ɣän ɛ ɣän dhol jäŋä. Kä lui̱ kuthni kɔ, lui̱ kuthni kɔ cɛ liŋ ɣöö ci na rɔ barkɛ mäc thi̱n. Ci na rɔ barkɛ mäc thi̱n. Ni bishop ni ci mɔ congregation. Ɣän dee wee kuɛ päl ɣöö Nuɔri lat yɛ kɛ dath kɛ wä kɛ na diaal. Kɛ riɛn ɛn kɔn ta̱a̱ nɛk riɛk, ta̱a̱ nɛk riɛk di, riɛk dan tuɔɔk di, tuɔɔk dɛ kɛ gua̱a̱ wek mission kä Africa. Kɔn gua̱ni kɔn, gua̱ndɔɔŋni kɔn ŋa̱ckɛ thuɔ̱k. Gua̱ni kɔn määth ŋa̱ckɛ thuɔ̱k. Kä kɔn canɛ ben pi̱th kä criminal. Ɛn criminal kɛ ɣöö nɛnɛ ni ciaŋ Nuäärä kɛnɛ ciaŋ Ja̱a̱ni. Mi lem ni ɣöö mi ca i̱ wä puɔ̱t ɛ dho̱l ba i̱ bɛ nyɔk ɛ duec i̱ wer nyɔk ɛ kɛ näk bä. Kä cɛ i̱ puɔ̱t. Ca bi lɛ ri̱i̱nikɛ nyɔakɛ ni jɔp thi̱n. Rɛwdɛ ci ɣɔw tekɛ thuk duëli. Nɛ la liŋ yɛ kä Madiŋ Boor. Ɣöö pastor-i ɛn bishop thop ɛ talimat i̱ wi̱i̱ a na̱k ɛ pastor mɔ. Ɛn jɛn i̱ gaak ɛ jɛ cuɔr wee kɛ nuääri mi ci ben i̱ jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ riɛn ɛ. Thopɛ talimat ti ɣöö wiaa gak luaak kä nak cieŋu, pastor cieŋu. Ci ɣɔw tëëkɛ ɣöö pastor ben dan ciɛ raan thuɔɔk duëël. Ɛ läät mi gɔaa mi ci Kuoth ɛmɛ. Kɛ ɣöö luaak Kuɔth la jiɛk yɛ tekɛ doctrine nikɛ. Ti läthɛ ni naath, ti woyɛ ni naath, ti ŋi̱i̱cɛ ni naath. Tɛmɛ ka̱p ɛn käp ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuääri i̱ tɛɛnɔ. Camɛ kä mi cä duɔ̱ɔ̱p bä dhɔ̱ŋ kɛ ɣän dho̱l cieŋu bä go̱r ɣöö bi ben i̱ cieŋu. A caŋ la̱t kɛ ti jiɛ. Ɛnɔnɔ mi jiɛ kɛɛliw. Ka̱p nɛ mi ca gɔ̱r kä Baibol bäth. Kɛ ɣöö Baibol cɛ wee naath bikɛ cɛy. Kiɛ ɣöö cikɛ ben luaak, kiɛ ɣöö cakɛ moc dɔ̱k, kiɛ ɣöö cakɛ train, ɣöö kɛn ti bi wekɛ kɛ cäŋ nhial. Ɛ lät kä mɛ gɔaa bäth. Yeah, you're right. Kɔ dɔk na ni Bible, thilɛ thi̱n, ni ca ni jiök proposal. Thilɛ thi̱n. Proposal, ca ni jiök ni ɣöö iran rɔ moc galam. Kɛnɛ warɛgak mi pathi. Gɔ̱a̱rɛ tin kɔn tin latkɛ kä cikɛ tekɛ Bible. Cu nɛ iwä cik nɛ nɛ wi̱cdɛ nɛ ya nyuɛ i̱. Kɛ ɣöö kui̱ci mɛ di gɔ̱r. Ɣöö kui̱ bi gɔ̱r ŋu. Cɛ nɛ jiök mɛ thil mɛ gɔ̱r yɛn ɛ ŋu. Ɛn dɔk ɛn dan bi yɛn ɛ la latkɛ. Ɛ wen ɛ tëë thi̱n kä Bible ma gɔ̱a̱rɛ. Ɛ la wä cɛ nɛ moc ɛ bä. Cɛ nɛ moc. Ɛ wanɛ ca ɛ jiök bä. Mɛ ti nɛ duel gɔ̱r ca ɛ jiök. Ɛ mi lät i̱ Christmas. Ila lät yɛn ɛ kɛ jiath. Dhɔrun ca jiök ci nɛ lät kɛ jiath. Ca jiök ŋu mi ci ni yɛn Christmas tree kui̱ŋ. Ca jiök mëë dap kɛ Jesus. Lapdɛ thil jiath mi cakɛ jiäth thi̱n. Ya. Cɛ nɛ nyɔk jiök ni tëkɛ pastor ti la pal ba i̱ jiök guɔl wi̱t wun piny kä niɛn waŋ kun. Kä ti yɛn ɛn tɔrɔ gɔ̱a̱r. Ai. Gɔ̱a̱r kɛ ku thiakä kamä i̱ raan bɛ warɛgakdɛ bɛ cuet bɛ la thin. Bɛ tɛn it. Ɛ wɛn bɔbɔ ca jiök yɛn ɛ jiath tekɛ jiath Christmas tree mɛ. Bɛɛkɛ tekɛ 300 years. Baden ɛn jiath tekä cär mi tɛk cäŋ nhial cɛ tekɛ kɔn piny wanɛ. Jiath tekä ɛ riet mi gɔaa. Ɛ jɛn jiath tekä kä kɔn wanɛ. Riet mi gɔaa ɛ ɣöö bin ɛ ɣöö ci criminal ci ɛ bi lät. Ɛ jɛn jiath tekä mi tek kɔn wanɛ. Baden ɛn jɛn kuni ti wiaa wä nööŋ ti mi ka gɔ̱r cu cuɔrɛ na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Cuɔrɛ na ŋi̱i̱c kɛ mi ka gɔ̱r mi thiɛlɛ kä low mi wa wä go̱r kä low bɛ wä thiɛl. Ɛn doctrine ni naath ti tekɛ question cäŋ kɛl ɣöö bakɛ wä nhɔk Jesus kɛnɛ ɣöö cä kɛ bä nhɔk. Wuni tekɛ question ni. Ɛn a la wek mi ca gɔ̱r. Mi päl raan kä Jesus dee bɛ na päl kä. Kä ciɛ dee lar bä duel lat. Ɛ ba ɣä kulɛ wä päl kä thiɛlɛ. Cärɛ gaatku kɛnɛ ɣöö ɛn täämɛ mi bi̱i̱kɛ dhɔrä ji̱n pastor. Kä yäk i̱ duɔ̱ɔ̱r kä lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ɛ jiäk ciëndä. Ciɛ dee ŋa̱c ɣöö dee i̱ pälikä kɛnɛ ɣöö cä i̱ dee pälikä. Dee la ca̱rä ɣöö bi pälikä. Ɛ jiɛn ɔ den ɛ kulɛ lät Jesus bɛ yi kulɛ wä pälikä. Kä mi carɛ jɛn. Ba den kɔn ni mi cɔl ŋut kueni yɛ guäthdɛ. Kɛ riɛ nɛn. Ɛn ɣöö bi lɔc ɛ wä kɔc. Jiökɛ ji̱ ji̱n päl raan kä kɛ ɣöö ba yi kulɛ wä pälikä. Ɛ jiɛn i̱ cɛ kuëny. Pa jɛn ɣän ci lɔc ɛ tɛth ma cä ben kä yɛ mɛ discuss Bible. Ɛmɛ gɔaa. Mëë lat kɛ ni kɔ̱kiɛn mi nan cä dee ben. Ba den luaak Kuɔth la yiɛn mi ciɛ kɛn nɛ kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan li̱ŋkɛ täämɛ. Bi raan rɔɔdɛ wi̱c jiɛ duundɛ. Mi yiɛn nɛ rɔ. Ba den kuɛn Bible ɔ. Tɛkɛ rɛw tɛk ŋi̱i̱c lɔaac kɛnɛ ŋi̱i̱c warɛgak, ŋi̱i̱c warɛgak dee duɔ̱ɔ̱r kuɛn kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan dhieec bäkɛl bärɔw ŋa̱ckɛ. Dee mɛth yɔ̱t dee gɔaa kä ciɛ jɛn ŋa̱th. Ciɛ jɛn ŋa̱th. Ŋa̱th tɛk gɔlä. Ŋa̱th ɛ jɛn jiath tekädu. Ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ŋäth ɣöö kä ɣöö mi la thil thuɔ̱k ni wen ɣä ci Baibol dee wä moc thuɔ̱k. Mi thil thuɔ̱k ti la yiɛn ni rɔ ni wen ɣä. Nɔmɔ bä yɛ gak thi̱n gua̱n di̱t yɔ päl yɛ kä. Ai, mi lar yɛ thil yi thuɔ̱k ni wän ni ci Bible kɛ idɛ muc thuɔ̱k. Ɛn Bible puɔ̱nydɛ jɛn the road map kä kɔn. Ko ta̱a̱ bä wä kä conclusion ko diɛ jɛn ni banɛ gäk. Ya, ba gäk ni yɛ. Ai, ba gäk ni jɛ ya. Ai, ɛn ɣöö Bible cɛ idɛ muc kɛ luäk kɛ nɔmɔ cä bi mat kɛ ji̱. Bible puɔ̱nydɛ kɛn ca gɔ̱r kɛn kɛ riet. Ko nɛy ti ŋuan la kɛn ɣöö, oh, kɛn kɛ pan i̱ te kɔn. Ya, Bible mɛ gɔ̱r ra. Okay. Gui yɛn ɛ la wä dee pɛn. Kä Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ riet kɛ cä kɛ dee protect. Ɛ iran a la cär kɛ ruaadɛ ɛn Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny ɛn Kuoth in thil tuk. Riet kɛ dee te cä kɛ protect. Cɛ dee te thi̱n nɔ. Cɛ dee te thi̱n nɔ. Ɛn ɣöö riet kɛ cä kɛ dee ti. La di jɛ ɣöö jɛn min lar jɛ ɣöö Bible cɛ i̱ dee moc thuɔ̱k mi thil thuɔ̱k ni wänä. Ko Judas mɛ thil thuɔ̱k ni wänä. Cuŋ Jesus mɛ kɔn bi ka̱a̱c ŋiɛ ji̱ lar mi a gɔaa. Bible cɛ lar ni gaadɛ dan. Kɛ kɔn ji̱ dueer. Kɛ kɔn ji̱ ka̱a̱c ni. They are evil even in the childhood. Ala ɣöö ni kɛ gaadɛ dan kɛ kɔn ji̱ jiäkni. Thilɛ raan mi gɔaa. Bible na ɛ jɛn ku kɔn lɛ clean. Lia̱a̱ Jesus riɛmdɛ mi naan ni ŋäc yɛ wä jɛ la kɔn. Thilɛ ŋäc ŋuani ciɛ tëë pɛl mi dee kɔn ɛ jɛ. Ɛ ci ma Bible. No. Ma kɔn kɛ kɔn ji̱ jiäkni. Ɣän cärɛ ɣän. Ca lat yɛ. Ɛn ɣöö ti cä lat. Kän kɔn bi tam dan bä wä. Lat conclusion dɛ. Ɛ jɛn ɛ ɣän bä kɔn tɛmɛ. Mi ci lat ciɛ ɣöö dör ni ci lat ɛ mi ca gɔr ni lat di. Baden kɔn ci raan bɛ luɔk Kuɔth kɔ ram mi criminal. Mi tek i̱ Jerusalem ɛ la raan Palestinian. Cɛ ben luaak Kuɔth kä kɔ. Jɛn cɛ wee buɔ̱m ni diaal te kɔn te la la̱tkɛ kɛ run diaal te kɔn cɛ wee lät kɛ ɣän. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r rɛy ŋuɔ̱t kɔ ɣöö mi ci Israel näk ba i̱ ka̱m ba bi cieŋ nhial bi wi̱c ca duel ku la̱t. Kä ca i̱ ka̱m mupta̱a̱dɛ kɛ ti diaal kɛ ti kɔn ki ba i̱ moc 72 nyeri Juut. Ci nɛ kulɛ jiök kä tɔ̱tɔ̱ ɛ cieŋ nhial cärä mi ci na kuën thi̱n. Ku yɛn lɛ jiäk di kä kuɛn yɛn Old Testament. Cɛ wee yɛn ɛ cakɛ yɛ ku jiök ji̱n ɛ Mamet cɛ i̱ la̱r ŋu ma lät yɛn bailɛn. Cɛ wee Mamet cɛ la̱r cɛ wee kɔn. Yɛn thaak mɔ wee cop cäŋ kɛɛl ka̱n mänkiɛn. Pay ɣɔ̱kiɛn. Kiɛn ɛ kɛy nyinkun. Ci nɛ kulɛ wä bay kulɛ wä luäk di cäŋ nhial. Cɛ wee yɛn min la dieth ɛ gaatkun yɛn Christian ni la lakɛ Christian ni. Cunɛ yɛ yio̱c cikɛ Christian ni. Ni mi cakɛ kulɛ la bikɛ kulɛ Christian ni kä bikɛ ba bi Kuoth kulɛ ŋäth. Cɛ wee kɛ jɛn ta̱a̱dɛ cɛ wee ma mɛr mɛ ɛ jɛn ciɛ ta̱n la kär. Cɛ wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ɛ duundɛ. Ɛ duundɛ kɛɛliw. Ɛmɛ kä raan gui̱ kä Christendom. Tekɛ luaŋ ɣöö ŋutɛ. Raandɛ kɛɛliw. Kunɛ jiö thuɔ̱k ɛnɔ. Ŋäcnɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Cakɛ ku jiö kä ɛn min bi yɛ ku kän kä kuɛn yɛn Old Testament kä Old Testament ɛ New Testament ɛ gar Old Testament. Mi laarɛ jɛ ni̱n ɛ ɣöö mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r lɔcdun ɛ wen ɣä. Ci Baibol dee wä moc thuɔ̱k kɛ ɣöö raan tɛkɛ cäkdɛ ni wen a cäŋ kac i̱ la bä tɛkɛ ram mi la lät ti gɔw. Kä tɛkɛ ram mi la käp thuɔ̱k ala thuɔ̱k. Mi cɛ ku mat kä Baibol kä la käp thuɔ̱k ala thuɔ̱k bɛ cu te la thuɔ̱k mi gɔaa mi ci lɛ jiɛn kɛ ji̱. Good point, Kur. Yeah, good point. Ai. Kä mi lɛm ni ɣöö wi̱i̱ Baibol wi̱i̱ liŋ kä la lät kä la räw wi̱i̱ kä mi jiääk kä thil mi luthi. Ŋut bi wi̱i̱ jiɛn bä. Ŋut bi wi̱i̱ jiɛn ŋäth bä. Ɛ cäŋ ŋi̱i̱ ŋɔak ɛ cäŋ tiɛ kuɛn. Ko bicip ni pɛn kɛ puɔm ni pɛn kɛ. Mëë da̱a̱n dee ta̱a̱ kɛ thiec jɛn ji̱ lar bɛ gɔaa. Tëëkɛ gar mɛ Muslim mëë Black America cɛ ben kä ŋɔak. Cäŋ ji̱ la riŋ kä Bible study ni ciaŋ. Cäŋ bi lip Matthew chapter 7 verse 21. Cäŋ ji̱ ji̱ nyɔk nya guam nya guam in Jesus du nɛ mɛ. Ɛn ŋäc ji̱ jäk ɛ nɛ kɛ kä ma nya. Matthew 21 cɛ lar ni. Ɛ jɛn cikɛ nɛy diaal i̱ cɔal ŋa kuäär Kuoth, kuäär Kuoth ɛn tin beth. Beth, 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 ay. Ɛn ni nɛy ni kɔn lat kɛ ruac buar ɛn tin diaal. Cäŋ ji̱ ɣöö jɛn ji̱ mi la pal. Ɛn ŋäc yɛn nɛy ti kɛ nɛɛk. Ɛn tämɛ cɛ kɛ jɛ kä mac. Cɛ jiɔ, okay. Ani a jɛn ŋäc inan in te bi ji̱n ɛ ji̱ lar ŋäc. Cɛ jiɔ nɛy ti te wä mac te kan kä kɔn kän ni kɛ tukdɛ. Ni tukdɛ kan kä kɔn kän ta. Kan kä kän. Ɛn tämɛ pastor diaal tekɛ kɛ dɔk. Jueyni tin yel ni kɔn tekɛ thi̱n. Wäkɛ mac ɛ thil question. Beth, beth, beth. Kɛ nɛy ti cɛ rɛ kɛ tɔrɔ. Ko na kän kɛ dɔk, ka na kän wä ji̱n pastor. Duɔ̱ɔ̱p nan kän Kuoth na kɛ jɛ mi ciɛ bay. Ala wä ciɛ bay ko di yɛ guic ɛ gɔl gɔl. Mi ciɛ bay bi liw rɛy dueeri. Nɛy kɛ kɔn cɛ lol ko i̱ ci Kuoth kɛ far wi̱i̱ ko Kuoth cɛ kɔn kɛ far wi̱i̱ ko Kuoth puɔ̱nydɛ jɛn. Dee raan dee far wi̱i̱ raan dee yɛ kɛn. No. Yeah. Kuoth will never forget. Nɛy tin kɔn ka̱n kɔn kään ni kɛ tuk cɛ ŋuka. Ɛ jɛn a lar ɛ ji̱ tuk kɛn kuth jiäk raar kɛ ciöt Jesus. Lät kɛn lät ɛ buɔ̱m buɔ̱m yath kɛ luäk kun piny kɛ ciöt Jesus. Lakin ɛmɔ wä kä mac. Ɛ jɛn wä ka̱n kä kɛn. Ŋäc warɛgak ɛnɔ. Lät kɛ ŋäc warɛgak kä ka̱n kä kɛn. Lät kɛn kɛ kɛ ri̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱n te kɔn thi̱n man tämɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱n te subject ɛmɛ thi̱n. Nɛy ti te nyuɔn kɛ naath ɛ cɔal i̱ criminality. Lät kä kɛ yiëë Kuɔth. Ɛ kɛn i̱ lät kä kɛ yiëë Kuɔth. Lakin cikɛ lät kɛ yiëë Kuɔth, lät kä kɛ ri̱ŋ. Kɔn cä yɛ kuën bäth kɛl pan kä Rom. Cio̱kä 8, bäth 8. Ɛn ɣöö nɛy tin kɔn ɛ ŋa̱th kɛn ri̱ŋ ca Kuoth moc kɛ tɛ̈th ŋɔac. Cikɛ Kuoth moc kɛ tɛ̈th ŋɔac. Ɛ Kuoth cikɛ moc kɛ tɛ̈th ŋɔac. Kɛ kɛn cikɛ gaat kä kä cikɛ. Kä kɔn kɛ. Ɛ jɛ ta̱a̱ dɛ banɛ dɔk piny. Yeah. Kuoth a pastor, yɛn guandi tɛkɛ ma go̱o̱r ɣöö banɛ bɛ puɔ̱ny out. Jɛn ɛn ɣöö bi na bi ran kään. Ɣöö bi kään. Taban go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c kä transformation nani ɣɔw rɔ transform jɛ. Mɛ ram mɛ culture ci ruac lar kɛ guandit. Ɛ ji̱n mi lät i̱ gɔc kɛ kui̱ culture dun ni wänä. Kä lät i̱ gɔc buri culture kɛɛliw. Wukidɛ dan la lɛ kä Jesus ni ben kiɛ kä gow ni ben. Kään ni ji̱n mɔ. And actually mɔ Kuoth ben taban riw na mi dit na during mi Jesus ben wukidɛ mɔ culture mi la lätdɛ. Nan ɛ lɔŋ nɛy ti a culture liŋ kɛn. Bikɛ wä kään wä kingdom mɔ ben nɔmɔ mɛ a kɔr mi dɔŋ diɛn tanɛ kɛ dhaman bi ta̱a̱ go̱o̱l. Dhaman go̱o̱l ni cuŋni cuŋni bä ben bä ben pastor. Gɔrɔ Bible ciɛ gɔrɔ. Ya cuŋni. Dhaman go̱o̱l ni. Message go̱o̱l ni mi ciɛ liŋ. Kä ci min ca lat a go̱o̱l. Ciɛ liŋ. Bɛ yi kän nɔmɔ. Mana lun nɛy dee ka̱a̱c liŋ kɛn dhaman go̱o̱l ni mëëdan. Kɛ nɛy rɔ diaal nɛy rɔ ka̱a̱c liŋ baŋ kɛn te dee kän lakin ɛn ram mi ci message go̱o̱l mi cɛ liŋ kä cɛ käp. Derɛ kän. Kuanɛ ben kä dhaman Jesus mi kuanɛ ruac thi̱n tämɛ. Okay. Ji̱n mi ti kä dhaman Jesus. Kä ŋut di lädi kɛ dhaman go̱o̱nä kɛnɛ dhaman culture. An jɛn in den kulɛ argue wä nɔmɔ. Kɛ ɣöö ji̱n tämɛ lunɔ mi lat yɛ bi ku lät ni kɛ ciaŋ culture mi dan mɛ ji̱ ram mi gɔaa yan ko la tɛn in gɔaa. Okay. I don't think ruac lat pastor mi kirɛ believe ni ɣöö Jesus yɛ li̱w kɛ dueer ku. I don't think i̱ dit kään. So nɔmɔ go̱r ɣöö banɛ puɔ̱ny out. Lakin kä dhaman ɛ wal kään raan mɛ ji̱ ram mi gɔaa go̱o̱ri culture. No ci wä kidɛ kulɛ duɔth ko ɣɔw tekɛ transformation. Ni ɛn dhaman Jesus mɛ ta̱n si ta̱n thuɔ̱k. Thuɔ̱kdɛ guutdɛ bɛ wä guut kɛ mi yalɛ kingdom. Kingdom mi na kulɛ wä thi̱n kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ tɛm mi yalɛ kingdom a ben. Cärɛ ɣöö mëë ci dhaman go̱o̱n ɛn tämɛ yɛ thuɔ̱k. Ɛn go̱o̱n tämɛ thil ram mi lɛl ruac thi̱n bä. Okay. Culture that wëë mi thuɔ̱k. Ri̱w dam di̱t yɛ kɛ nɛy a gar kä kɔn tɔŋ thil ram mi gar kɛ rol Nuɔrɛ. Ɛ evident. Kɛ ɣöö lun nɔ culture mi thil. Ɛnɔ kä ja̱a̱ŋ. So tämɛ dhaman Christianity mɛ. Mi wä kingdom mi wä ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ thuɔ̱k bɛ guut. Which mean ɛn ram mi ciɛ believe ɛn ɣöö ɛ jɛn ɛ Jesus lun ɣöö cɛ li̱w kɛ kui̱ dueerɛ. Ca lar ɛ Bible bi enter into kingdom. Kingdom kulɛ ben mi wëë kɔn jiɛ tëëkä mi kär ji̱ jiɛ tëëkä ba ji̱ jiɛ bi te thi̱n bä. And this is my understanding, my simple understanding kä Bible. Kɛ kɔn gua̱n ɣöö ba rɔ. Anyway, yɛn diaal ti bi cu ran bɛ thuɔk, I think ti kɔn kɛ lat cäŋ ti kɔn la wä kä area, yɛn the same thing. Tami kɛ opinion de. Topic, I think tak echo mi dit mi jɛn ata. Ya ti kɛ echo dɔŋ. Ci ɛn ɛ diɛɛr ɛ diɛn. Ci cu dan jɛ thuɔk, ci kɔn topic bä ci kɔn rɛc kɛ kui̱dɛ ci kɔn area nu kiɛn is okay. Cäŋ kɛ additional ca kɛ mathin. So mɛn diɛn dee lar kä ti diaal la diɛn kɛ area dɔŋ nal bɛn thin ɔ. Ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ, religion ɛ ji̱ kɔn mi jɛ ben community dan kɔn ji̱ South Sudan in particular. Ci wee kuna ɛk jɛ. Religion nööŋ ni jɛ kɛ tɛt ko ba na inɛ te ba nööŋ duɔ̱ɔ̱r kɛ tɛt. Then kɛn a tun dhɔran, jek kɛ kɔn ti kɔn kɛ kuth ti pal kɔn kɛ. Ni mɛ pay ben kɛ less than 100 year. Kuɛ thiak alɔ. I hope right now ci kɔn kɛ bɛ rup. Yɛn the only way to go when in fact, ɛ mi nööŋ ni jɛ, teaching mi nööŋ ni jɛ. Ci kɔn yu kɛ jɛn the only way to go. Ɛn la ɛn a disagree kɛ way mɔ. Ko mi loc kɔn jɔk before kɛn Christian ben. Mi loc kɔn jɔk kɛn Christian ben way dan. Ci kɔn ruac kɛ jɛ kɛ pan. Thram dem ruac kɛ kui̱ kɛ Christianity. Ruac kɔn kɛ go̱o̱k kɔn. Okay, Ŋundɛŋ, all those. Dɛŋ kur mɛ kuɛl tekɛ jɛ. Go̱o̱k diaal thuk duël kɔn diaal kä South Sudan. Ti kɔn kɛ, ɛn thuk duël tekɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ ŋɛth kɛn kɛn mɛ nhɔk kɛn ɛ la duŋ dhɔriɛn. Ɛ wee ti wɛt gaat. Kɔn, yɛ muc muɔ̱ɔ̱n ti kɔn guic ka ji̱ kɔl ɛ ben kä wɛth. Tha̱a̱ŋ ran kä Europe. Ku dee bi jakä Europe, kɔn gua̱a̱k kä North America. I think diɛw jɛ dee kɔn wɛy lak ti ŋuak kɛ dee kɔn guic. Bi guic ji̱ lu kuth in diaal ji̱ kɔn thi̱n tɛn kɛ nyiŋ ji̱kiɛn. Mi ji̱ guic ji̱ Martin Luther, jɛn te Luther King kɛ lu. Luther Church adundɛ. Mi guic jɛ kɛn all those church diaal kɛ ji̱, kɛ nyiŋ ji̱kiɛn. Ti däŋ ni kɛn kɛ Catholic. Bi raar go̱r history kɛ ba somebody kɛ next generation to come. Cäŋ kɛ ti thi̱n. They made history. And then now you kɔn historian kɛ bɛ la duŋdan. Kɔn ŋa̱cnɛ jɛ wunɛ nɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi thil jɛ kä tuk guut dɔ̱ŋ ala wä bi kath dɛɛr. Tëëkɛ dat. Gɔaa mi tuɔɔk kɛ tukdun. Ci thuk duël kɔn diaal banɛ tuɔɔk kɛ ciöt kɔn. Mi wee kɔn kɔn nɛkɛ area ti ku kɔn believe right now. Ɛn raan dee la ni no. Ci kɔn lat pan ɛn no. So kɔn gɔaa ni wunɛ nɛ banɛ rɔ culture dhɔran banɛ ŋiɛc kɛ wee ɛn ŋic kɔn Kuoth kɛ jɛ. Religion min da̱a̱k jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ kɔr yɔm diɛɛt. Ci way toward God kɛ way lät kɛnɛ jɛ, a way toward domination, assimilation. Kä wulɛ nɛmɛ yi no̱ŋ, ɛ mɛ cär mɛ tɛk kɛ mi tuɔɔ ni jɛn kärɛ community kä kɔn kä luek kuth ni walɛ ruac ni ji̱n kɛ general kä topic. No, ɛ general topic. Ɔ thil mi tuɔɔ. No, general thil mi tuɔɔ, kɛ general topic. Okay. Kɛ kui̱ kɛ way dee ti nyin wan di kɛ ŋa̱c. Kɛ way pal na kɛ jɛ. Ti kɛ Midwest, ŋäc jɛ la di issue ni la kɛ rɔ̱diɛn. Tekɛ la di thing ti ŋäc kɔn kɛ ti ca dee mention ku right now in general. Kä luak Kuɔth, mi ca kɔn ɛ kɛ Kuoth, gɔ̱a̱n do̱ ba clean, ca kac bi naŋ thi̱n. Mi tëëkɛ duer mi lat kɛ thi̱n, ba dhil kak, kɛn nia tut, kɛn nia dip. Ba problem ba solve. Ko thilɛ institution mi ciek na thi̱n, thilɛ kak. Kiɛ thilɛ lat ɛ up and down. Ko kɔn human being. So kɛ kui̱ kä Christianity, min dee guic thi̱n. Guic nɛ jɛ, lat nɛ jɛ ci lat kɔr yɔm diɛn mɛ nuŋ kɛn kɔn kɛ jɛ. Kɔr yɔm diɛn mɛn jɛ ruac nuŋ kɛ naŋ rɛy wa wek kä China bä, wek kä anywhere. Ɛn gua̱a̱th ɛn island wek kä thi̱n ko naŋ kɛn ɛ la missionary iɛ duŋ Kuɔth. When in fact underneath ci jɛn wek naŋ kɛn ɛ jɛ. Ɛ domination. Dee raan a thiec ɣöö nɛnɛ human being mi ce̱tkɛ bɛ bi ŋiɛc kɛ ruac Kuɔth tëëkɛ cieŋ kuäärä Kuɔth nhial. Kä ji̱n guiy ji̱ bä ji̱n cak kɛ language du ji̱n Kuoth cak mɔ. Dee raan diɛn dee lɛ bi nyɔk bɛ i̱ bi convert ni wɛy du jiɛk ɛ gɔaa ni wɛy ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛ kɔr yom diɛn mi tëëkɛ yio̱w di 1 billion kä bank, I don't think dee nyuɔth a ka̱a̱ndɛ a bala. Kɛ prendu kä ca dee ŋi̱eec kä public. Ŋakä tëëkɛ yio̱w dee ŋakä tëëkɛ yio̱w ni. Kɔr yom diɛn mi ŋäc yɛ thok tëëkɛ cieŋ ti nyiŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee thil kɛ luɔt ko ca kɔn mi ŋäc nyiŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee thil kɛ luɔt lɔ yi di̱t kɛ. Cieŋ kuäärä Kuɔth nhial gua̱a̱m ci na bi li̱w thi̱n. A lɛ ɣöö ci bi dɔŋ. Nɛmɛ jɛn ti wi̱c na thiɛ kɛpä. Mi ŋäc liŋ li̱th dee ɣöö dee tëëkɛ tëëk mi do̱ra nyiŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil kɛ luɔt. Dee ra di ŋa̱c di do you think liŋ li̱th dee rɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee rɛ jäl kɛ missionary ŋi̱i̱c ɛ naath. Do you think dee rɛ jäl dee jiɛɛni kɛn kɛ riathkiɛn kiɛ dee kɛ kɛn kɔn ba̱ny ti diaal tin dee kɛ ri ŋi̱eec gua̱a̱r diɛm ca go̱o̱p na cop thi̱n go̱o̱p bi ri ŋi̱eec kɛ wɛy bi na wee cieŋ kuäärä Kuɔth. Garbul, Garbul thaman kɔn. Tɔtɔ ŋäcni kɛ kua̱r. Dee puɔ̱ny a buɔ̱n mɛ. Mi wä kɔn rɔ̱dan educate kɛ something mi ca nöŋ kɔn ɛ ŋäc kɔn meaning dee bi kɔn bath kɛ jɛ bi kɔn kulɛ pek kä mi cɔal wen ɛ. Yeah. I̱ nyiŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ruɔt bi na tek kɛ tek mi do̱ran bi na li̱w bi na wi̱c jiäk kɛ jiäk. Ma wara min kɔ mention. I think diɛ wä jɛn mɔ. Kɛn kɔn argument liŋ kɛ wee nuŋ kɛ kɔn kɛ jɛ. Ci kɔn liŋ argument du cɛ jɛn. Kɛ wee kɛ tek mi do̱raar. Ɛ gat gol dun ɛ thuk ɛ. Yeah, ci kɔn liŋ kɛ tek mi do̱raar. Kɛ tek mi do̱raar puɔ̱nydɛ. Gal ci generation di kulɛ li̱w. Ya, ji̱n ɔ. Ti lek kɛn a lar wä nɛ nikɛ Christian nikɛ tukdɛ. I̱ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi guur. Ɛn ta̱mɛ bi lɛ thuɔ̱k ni kɔn bi gaat kɔn bi tuk bi kɛn take over. Bi kɛn do the same thing. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n in guur bi dee bi gaat gan kiɛn ben gaat gan kɔn bi kɛn lɔ ben kɔr wi̱c muɔ̱ɔ̱n in guur bikɛ dɔŋ bi nɛy kiɛn bi ben. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mun kɛ pi̱w kɛ kuɛli diaal yɛn the same thing thuk bä bä thi̱n. Thuŋ ni generation. Tɛkɛ ma go̱o̱r a ji̱n ɔ. Mɛmɛ la lat dimɛ. Mi go̱o̱r ni ɣöö thuɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ bɛ banɛ tekɛ understanding kiɛ nɛ kɔn bä. Mäni ji̱n kiɛ ɛn raan. Mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ debate ba la lɛl kɛ issue of Christianity, pastor jɛn ɛn te thi̱n. Ji̱n kɛn yɛn gar te kɔn yɛn group kuɛrɛ lɛl la society. Mi mɔ new generation kä yɛ nɛ yɛ te guɛc jɛ kɛn ɣöö ɛn Kuoth min kin no̱ŋ kɛ nɛ kɔn kɛ ti diɛl kɔn la di. But lɛ argument mi lɛl kɛ jɛ debate a ca la lɛl kɛ yɛ mɔŋ kɔnɛ. Debate la no̱o̱ŋ jɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw min kin di ŋä no̱o̱ŋ kɔn ɔ min kin di ŋä no̱o̱ŋ kɔn ram mi yɛ kɛ ji̱n kiɛ rat diɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Tha̱a̱ŋ nɛɛni ti kɔŋ. Ɛ lun nɔ la gui̱ni kɛn bikɛ la listeners. Ko̱n nɔ bɛ nɛy ti kɔn bɛ kul moc kɛ time bia debate bɛ nyin kä lat bɛ argue bi nyin ku lat. 1 hour, 2 hour. Kala nɛy ti kɔn wi̱i̱ kɔ no̱o̱ŋ yɔ nɛy tɔ bi nyɔ no̱o̱ŋ tɔ mɛ debate. Nɛy tɔ bi nyɔ no̱o̱ŋ tɔ. Cikɛ bi wä bi ba bɛ judge ni mi nan in lun nɔ cakɔ debate. Nɔmɔ bɛ nɛ kɔn jakɔ nɛ bi na län agɔa. Lakin mi wi̱i̱ la lɛl la mɔŋ dee te thi̱n yɛ di nɛy da̱ŋ wä la no̱o̱ŋ la ca la discussion ciɛ mɛmɛ yi no̱o̱ŋ walɛ mɛ. Nɛmɛ duŋ discussion. Lakin debate kä issues te lun nɔ gak na ni Kuoth kiɛ te Kuoth thi̱n kiɛ ŋu. Tɔtɔ go̱rkɛ debate. Go̱rkɛ debate between two people. Bi nɛy te kɔŋ bikɛ la listeners. Nɔmɔ dee kɔn luɔ̱k alɔŋ den a län thi̱n alɔŋ. Well, ji̱ lar mɛ guɔth mɛ. Ji̱ lar mɛ guɔth mɛ. I think ji̱ kɔn guic kä YouTube kä nɛy ŋuan ku debate. I don't think te ram dee Kuoth defend mi te thi̱n. Ci na te ram dee Kuoth defend mi te thi̱n. Ko mi lar yet Kuoth thi̱n dee rɛ read legend. Cɛ lat pan, not you. No, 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 ba, no, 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 ba, cie thiee ni ŋa thiaŋ. Lakin ji̱n ba, ji̱n. Aba, ba Kuoth defend. Ŋa lɛ rɔŋ, point du pany. Mi ci ba Kuoth defend. Aba ba Kuoth defend a human like you. Evident du, point du, ji̱n evident du ko thil, ji̱n gaari na kɔ. Lakin point du pany, ji̱n gaari na kɔ, ji̱n gaari na kɔ, thil yɛ. Jani Leŋ, leŋ, no, ca dee debate, derɛ loc jɛn. How dee bi debate? No, ji̱n ma, how dee bi ga̱a̱n ti lat dee. Ji̱n. Gat lar ji̱n a. Leŋ, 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 leŋ. How dee bi debate? Kuoth dee an defend. Thil ram ni Kuoth defend, jɛ ma debate run bɔ. Ŋuɔt dee bi ji̱n bɔ defend Kuoth. How dee ram ti tin dee defend? Ram mi lar thilɛ Kuoth, ram dee respond kiɛ ji̱n. Ram mi lar kɛ waja thin. Ko kɛn thuk kɔ thuk gɔw gat bula. Kɛn thuk Kuɔth ti gɔw bikɛ dhil depend kɛ ɣöö Paul cɛ lar ɛn ɣöö ɛn yan kɛ ŋa kɛ ɣöö kua thuk Kuɔth ti gɔw kuakɛ depend. Ɛn ɔmɔ ruac Bible. Well, ɛn thuk Kuɔth ti gɔw mi kuakɛ depend ɛn ci Kuoth yɛ depend. No, no, according to ko ca lar. Tɔtɔ kɛ ca wee. Ciɛ kɛ proof. Ko puɔ̱ny Kuɔth kual lar ja thi̱n puɔ̱ny mi kɛn ɛ loc. Ci ji̱n kur tamɛ uncle kur. Mi ci ji̱ tamɛ di respond. Okay, ɛn Kuoth kual depend yɛn ɛ kur nɛ kɛ Bible mi kua puɔ̱ny lɛ thiec ko bɛ respond. Ko ja thi̱n yɛn ja thi̱n. How ciɛ dee respond? Kɔn nɛy ti ruac. A ji̱ lar bɛ, a ji̱ lar bɛ Bible. Ciɛ ŋäth ɣöö kɔn ruac kɔn lat kɔn nɛ ruac. Kɔn nɛy ti ŋäc nɛy ɣöö ruac. A ji̱ lar mɛ. Ciɛ ruac Kuɔth lat kɔn. Thilɛ Kuoth mi go̱o̱ri. Mi ŋa̱a̱th a Kuoth ba Kuoth defend. Ba ben kä Bible kä ba answer ni ŋa̱a̱th ni Kuoth. Here is the problem. Ɛ ji̱n jathin. Ay, jɛn a thi̱n. Okay, mi bi di tamɛ, mi bi di tamɛ ti jɛ dɛn a lo. Mi ŋääth yɛ ŋuɔ bɛ i̱ lo̱c. Go̱o̱r ni Kuoth kä cɛ kä kueŋ ɣä randɛ. Cɛ kä kueŋ ɣä randɛ cɛ nhok cɛ nhok ni jɛ kä cɛ ruac ni kɛ. Ɛ ji̱n jathin. Ɛ ji̱n jathin cɛ thuɔk. Ɛ ni ŋääth jathin na. Ɛ ni ŋääth ɛ ni thuɔk kiɛ ŋa̱th. Ɛ thuɔk. Mi ŋääth jɛ lot ni ɣöö jɛn a thi̱n. Cä dee mi ŋäth ni mi thilkɛ. Okay, cɛ kɔ gɔaa. A ji̱n ni ŋäth mi ti thi̱n, which mean ni bi di kualɛ thi̱n dee la respond. Dee yi respond kɛ wä kɛ laat kɛn ti ruamɛ ti. No, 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 la puɔ̱n jɔwdɛ ci mi la di la jɔwdɛ. Puɔ̱ny dee mi ti thi̱n. Okay, mi thiec jɛ dhɔl ar yɛn. Mɛn ɛn dɛŋ ŋäth mɔ. Dɛŋ ŋäth mɔ, ni ɛn dɛŋ ŋäth mɔ. Di yɛ ruac yɛn jɛ. Di lɛ ruac kɛ raan. Ma jɛn thilɛ mi ŋäth assassin. Ram. Mi thiec ji̱n kuta diɛ loc. Mi thiec jɛ Kur Nyandiɛŋ derɛ loc. Mi thiec jɛ dhɔl derɛ loc. Mi ŋi̱c mi lar jɛ duɔr jathin. Then mi te thi̱n ba thiec bɛ respond la point ni ciɛ ji̱n ruac jɛ. Jɛn my argument. Okay. Jɛn kur a luɔc jɛ ŋana. Ɛ dee luɔc jɛ ŋan ko thiec na. Yɛ ba päl yɛ kä gua̱th in. Ai, gat bula. Ciɛ lar ŋa mi ci nɛy thiec dee nɛy. Dee kulɛ wä dhal kumɛ nan in cak nɛy. Ɛ cɛ ji̱ loc. Reason in cɛ ji̱ loc kɛ jɛ. Ruac in ca lar James ɛn ɣöö dära ɣöö cär kärɛ. Ɛn ɣöö cäŋ thiecɛ jɛ cäŋ a bi loc. La ɣöö ci ga̱a̱c lar ji̱n lar pan cal kɛ jɛ double mind person. Ram cär kärɛ. Dära jɛ reason. Ɛn cɛ i̱ dee loc kɛ jɛ, lakin mi lot ni jɛ la ɣöö ŋääth ni jɛ. Bɛ ji̱ loc immediate. Ko jɛn ɛ Kuoth mi tëk mi bi nɛy bi loc ɛ kɔn ci nɛy tu. Ɛ jɛn cak nɛy kɛ jɛn cak ji̱. Okay. Cɛ ku gɔaa. Ɛ ji̱n ɛ Kuoth mi tëk, which mean jathin mi cɛ respond. Okay, ja a kɔla. Ɛ la ŋa̱th ŋi̱i̱cɛ. Ŋa̱th cirɛ kɛ diw. Mi ci la ni ŋa̱cɛ jɛ. Ɛ thuɔ̱k. But mi ci la ni ŋeethɛ ni Kuoth, ŋeethɛ ni jɛ. Cirɛ kɛ wä diɛw ni jɛ. Okay. Ji̱ cɔk lɛ ɛn ŋa̱cɛ ji̱ ɛn tamɛ na ni kɔn kɛn kɔn jiɛk ŋa̱cɛ ji̱. Cɔalɛ ŋäc, ŋäc kɛ kɛnɛ ŋäc diw wä kɛ go̱o̱r. Cuanɛ ŋäc diw kä mat kɛnɛ ŋäc ŋäc kɛ. Mi ŋäc i̱ duɔ̱ɔ̱r bi nɛn bi thiap bi jɔwdɛ bi liŋ. Ŋäcɛ jɛ. Mi ŋäc i̱ duɔ̱ɔ̱r ŋäc diw kä. Ca lar kä Bible kä Luke chapter 4. Kuoth wa jathin. A wa jathin mi rat diɛn a third category dɔ̱diɛn. So tɔ̱tɔ̱ kɔn tamɛ la nɛy ŋuan te kɛ confusion. Mi ŋäc i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋäc ŋäc kɛ, you know, mi ŋäc i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋäc diw kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r cakɛ mat. So tamɛ kɛ ruac Kuɔth 99 percent, a cɛ ŋulan 100 percent. 99 percent God argument ɛ ŋäc diw kɛ ci ŋäc ŋäc kɛ. Okay, thank you. Ciɛ lar ŋäc ŋäc puɔ̱nydɛ yɛ diw. Ciɛ thuɔ̱k kɛ ruac ci lar. Kɛ ɣöö kurthi ɛmɛ nyuur thi̱n ɛmɛ naan ɛ nyuur thi̱n ŋäc yɛ bɛ i̱ ram cuɔ̱ŋ. Ɛ thuɔ̱k ciɛ ciɛ thuɔ̱k. Diw ni jɛ wal ci diw ni. Ɛn ŋu? Ciɛ ni ji̱n tɛmɛ kurthi ɛmɛ ti nyuur thi̱n ɛ. Ŋa̱c jɛ kɛ wee. Naan ŋäc yɛ ɛ bɛ i̱ ram cuɔ̱ŋ. Ŋa̱c jɛ. Ŋa̱c jɛ. Ɛ ɣöö bɛ i̱ ram cuɔ̱ŋ. Ɛ ŋa̱c jɛ ɛ ɣöö ram ɛ nyuur thi̱n da ŋa̱c jɛ. Ɛ ŋäc yɛ ɣöö bɛ i̱ ram cuɔ̱ŋ. Diw ni jɛ wal ŋäc ni jɛ ɣöö bɛ i̱ ram cuɔ̱ŋ. Ŋa̱c jɛ kɛ la nyuur thi̱n cɛ. Okay, ŋäc yɛ. Ɛ ko lany kɛn ma na thi̱n kɛ run diaal jɛ kɔm na nyuɔth thi̱n kɛ media ŋa̱cɛ jɛ ŋa̱cɛ ni jɛ ko ɛn cɛ cɛ. Okay, mɛ na jɛ akɔ lar jɛ nɛ, akɔ lar jɛ nɛ, akɔ nyɛ wala di. Ɛn ŋäc yɛn da̱ŋ diɔ̱k ca wee Kuoth ɛ jathin. Ai. Okay. Diw yɛn ɛ ka ŋäc yɛn, ŋäc yɛn ɛ ka diw yɛn ɛ. Cä diw ni jɛ ca lat ɛ ri̱c, ri̱c mi kuäc thok ɛ gua̱a̱ ɛ bɛ thi̱n. Ca lar ɛ wa. Ai, ca lar tɛ thi̱n. Kä ca lar ɛ jiɛn la cak na. Ɛ ca wee ɛ wa ca lar. Ɛ liŋ ɛ cuŋ ni cuŋ. Yɛn ɛ nyɛ kɛ raan ni ji̱ wee Kuoth jathin. Oh, jathin. Gayɛ, gayɛ, pälɛ. Ɛ wä bi debate amɛ gɔaa. Dee ciɛ dhɔlar ji̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ŋäc yi Baibol. Cäŋ Mari wi̱i̱ na mɛn gat pal la liŋ i̱ ciɛ mɛ ci kui̱ ciɛ lar yɛ ciɛ kui̱ ŋäc yɛ Baibol agɔaa. Thil mi kui̱ kɔn ɛ kɔn diaal. Mi go̱o̱ri jɛ mi ŋäc yi Baibol. Go̱o̱ri rɔ ciök ti kɔn ti kɛ dɔt tin. Bi kɔ kul ben la cɔɔl in ɛn ɛ lot ni ŋu bakɛ yɛ kul la ji̱. Ɛ ɣöö lat yɛ Kuoth thil yɛ. Ciɛ thuɔ̱k nɔ. Cɛ i̱ bi nööŋ good answer. Cɛ i̱ bi nööŋ bi na tɛtɛɛr, bi na tɛtɛɛr. Baibol ɛ brain ran. Ka lath kä pec kɔ cɛ bi ruëë. Ciɛ brain ran. Ciɛ brain, liŋɛ, liŋɛ. Liŋɛ, liŋɛ, liŋɛ. Liŋɛ. Cuŋni mi wanɛ wä te ciö bi liŋ kä cɛ bi liŋ. Gɔaa ni ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r a pɛn piny. Okay. Rin, ɛn ma lat cian Kuoth ri depend mi cɛ yio̱k a ri la jɛn bɛ loc. That's simple. Ɛŋu cɛ loc? Ɛn ca lar mi nan ɣöö ri ben kɛ i̱ loc kɛ jɛ. Cɛ ji̱ loc kɛ ɣöö cär kärɛ kɛ ɣöö you are double minded kɛ ɣöö ram cär kärɛ. Ɛ ɣöö biɛ lar ɛ ɣöö cäŋ thiec jɛ yɛn ɛ bɛ ŋä loc inɔ. Ŋäc yɛ jɛ already. Ɛ ken yɛn ɛ pa̱a̱r raar kɛ thok ji̱. Ɛ jɛ reason in cɛ loc ji̱. Lakin mi ŋääth yɛ kɛ ŋa̱th. Thilɛ reason mi dee te cɛ ji̱ loc kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ. Dee nɛ dee bä loc ɛn ko̱r nyaaliŋ an kä jɛn cakɛ mɔ. Dee te cɛ ji̱ loc thir mi ruac kɔn kɛ pi̱i̱ puɔ̱nydɛ pan. Dee kɔn cakɛ puɔ̱ny kä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ thil puɔ̱ny. Mi ciek ɛnɔ, mi go̱o̱r ɣöö bi tekɛ mi ŋäci kä go̱o̱r ni ɣöö gɔ̱r ciök Baibol ti kɔn ti la guiy ciek ɣöö kɛn ɛn nɛ ciɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ba kulɛ bɛ la̱r ji̱ rap bi la̱r ji̱ ɛ thuɔ̱k. Kä mi lat yɛ thil ɣöö Kuoth kä ca i̱ ca dee kulɛ jiö cak ji̱ ŋa. Bi raar di ɛ bi ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö run 100 years thil ji̱. Ram ɛ no̱o̱ŋ ji̱ mɔ ɛ jɛn Kuoth. Kä mi ciɛ liŋ kä guur, thil mi der gak kä guur kɛ ɣöö bi raar puɔ̱nydɛ. Mi cɛ wee Kuoth a thi̱n, kä ca lar gua̱ndɔɔŋdɛ, kä ca lar gua̱ndɔɔŋdɛ. Amäni Ŋundɛŋ ca ŋäth ɛmɛ, ŋäth ɛ Kuoth ɛ jɛn ɛ Kuoth, kä ca lar Kuoth ɛnɛ. Cɛ lat ɛ ɣöö ca lar ɛnɛ ɛn Ŋundɛŋ la. Lar yɛ ca lar ɛ Kuoth. Dee kulɛ thil i̱ diɛn Kuoth ɛ wanɛ. Ɛnɔnɔ ji̱n. Gat Bol ɛn wäri ɛ. Thiec ɛn Kuoth ɛn ɣöö Kuoth mi ti thi̱n nyith rɔ ŋa. Ala ɣöö lot ni jɛ. Lot ni jɛ. Lot ni jɛ bɛ rɔ nyuɔth ni jɛ. Yeah, ala debate mɛ ɛ difficult. So ɛn ca convince ca wee ca Bible cɛ nɛ cɛ convincing paper ca gɔr. Okay. Kui̱ convince ŋu? Ɛŋu mi kui̱ convince? Mi cɛ thiap mi cɛ ruac kɛ jɛ, mi cɛ Kuoth thiec jɛ loc. Yes, Kuoth ja thiec jɛ ruac kɛ jɛ. Ya thiec jɛ wäri. Yom yɛ mi. Ey, cɛ dee thilɛ wä. Ɛn tam ruac kɔn tam ko jɛn cɛ bi diaal a liŋ kɔn. Wa ɛŋu cɛ respond. Liŋ mɛ la. Ɛn go̱o̱r ni thok, ɛn go̱o̱r ni thok, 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 ɛn go̱o̱r ni. Ɛ kam dun yɛn jɛ nɔ. Mi ci thiec dan tɛmɛ uncle ci ɛ ruac kɔn dan. Ɛ ruac kɔn. A ti thi̱n kɛ kua̱r respond kɛ kua̱r respond la wä ji̱n jɔɔc ɛn go̱o̱r ni ŋäc ŋäc kɛ cɛn go̱o̱r ni ŋäc diw kɛ ŋäc ŋäc kɛ bi raan bi ruac kɛ jɛ face to face. Wɛr pali kärɔ. Mi cɛ wä Kuoth ji̱n ni. Mi cɛ wä Kuoth ji̱n ni. Wɛr pali wɛr du ji̱n kärɔ. Ɛnɔnɔ mi lat yɛn nɔ. Jɛn wi̱i̱ muc ni rɔ duer, muc ni rɔ duer, bi Kuoth guic wee ci thiec ni thuɔ̱k. Kur ɛ Gat Bol lar mi a gɔŋ kɛ go̱o̱r ɛ dee Kuoth ŋa̱c. Ɛ Kuoth Gat Bol mi go̱o̱r ɛ biɛ ŋa̱c ɛ. Tëëkɛ dup dan tëëkɛ kɛ lat ɛ ji̱. Bi pal ɛn ɣöö Kuoth mɛ lat kɛ ji̱ mɔ ti thi̱n ji̱ nyuuth rɔŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl ɛ. Duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn ba ji̱ la ruac Kuɔth cɛ rɛ mɛ lɛn ɛ ji̱ ruac Kuɔth. Bi believe. Duɔ̱ɔ̱p in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ala ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ. Diɛ jiök i̱ Kuoth. A ji̱n Kuoth, a ji̱n Kuoth mi gäyna. A ji̱n Kuoth mi gäyna, Baibul nɛmɛ kuɛ̈nɛ mɛ. Ɣän cä jɛ liŋ. Bas. Lɛp waŋdä kɛnɛ lɔcdä. Kɛ ɣöö bä kulɛ liŋ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ŋäc Baibul ɔ, kɛnɛ ŋäc kä ɣöö ca lat i̱, kɛnɛ ŋäc kä ɣöö bi pal ɣöö Kuoth mi ti thi̱n pi ti nyunh rɔ. Dee kɔ ti ɣä ɣɔn kɛ. Lakin lot ni jɛ. Mi wi̱i̱ kɛ ɣɔn. Ay, kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kɛ lar jɛ. Cäŋ thiec jɛ, cäŋ la ben. Yɛ lar nɛ, yɛ lar nɛ guɔth mɛ. Ti ram ka, ti ram ka liɛŋdɛ. Ti ram ka liɛŋdɛ kɛ wee dɔ̱ŋ diri thuɔ̱k. Di believe kɛ jɛ. Ci na ca go̱o̱l, ci na wä kɛɛl. Ala wec kɛ Bible kɛ ŋun diaal te ŋa̱cɛ kɛn diaal. Lak, ni lak 1989. Jɛn a lak wurɛ, te kɛn a yak kɛ. So mi ɛn mi lat jɛ nɛ, ɛ very simple. Cɛ yɛ lat ti ŋuan. Ko kɛn ti diaal ti ni ba lɛp kɛ bok, i̱ jɛn way toward God. Kä mëë dan A kan ni Christian mɛn yɛn kɔn diaal kɛn kɔn Christian ti ŋäc, ɛn ti kɔn Kuoth dan kɛ wec rɔ̱diɛn. Kɛ wec a ŋi̱i̱c kɔn, kɛ mi ca i̱ ŋi̱i̱c ram daap i̱ jɛn bi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛn gua̱a̱p bi thi̱n. And then after ci di̱t, bi ti kɛ understanding kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi kuën, bi ta̱a̱ nath bi guic, ti kɛ wec define your own God. Ɛ bi Kuoth thi̱n, ɛ bi Kuoth, ɛ bi thil Kuoth. Bi ben kä ji̱ kɛ ci di̱t. Mi ŋut i̱ kuɛ ba ji̱ control kɛ kɛn i̱ dee kulɛ rɔm. Ba ji̱ ŋi̱eec kɛ wec Kuɔth. Cɛ ɣän ta̱a̱ mi ta̱a̱ rɛy ruɔ̱ɔ̱p gua̱a̱dɛ. Cä ruacdɛ ŋa̱c kä cɛn Kuoth ɛ ŋa̱c. Ti diaal ŋi̱eec kɛ ni. Ala bi rɛny ɛmɛ la mi ŋut i̱ kuɛ ba ji̱ ŋi̱eec kɛ, nɔ, bi duec, ba ji̱ duec, ba ji̱ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱r, bä wi̱i̱d, bä wi̱i̱d, bä wi̱i̱d. Ti rɛc anything mi tuɔɔk, mi ŋut i̱ kuɛ kulɛ di̱t. Kul kuɛ la tuɔɔk la wi̱i̱ kɛ ram mi di̱i̱t. Anything mi ci liŋ kuɛ cɛ thok wa wä thi̱n. Tëë ni, tëë kɛ bi rɛny. Bi rɛny kuɛ expand duundɛ wee di̱t wi̱i̱ kɛ dɔ̱ŋ, rep bi rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ti nyin ŋuan ka thi̱n. Okay, ti diaal ŋi̱i̱c kɛ nath kɛ. Mi ca kɔn dap la ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ ruac, ci kɔn rɛy dee ŋa̱c, kä ci kɔn thäm diaal Kuoth dee kɔn ŋa̱c. Ti diaal ŋi̱i̱c kɛ nath kɛ nɛmɛ bi ŋa̱c. Ɛn cɛn gak ni ɣöö thilɛ Kuoth. Lar ni ɣöö kan puɔ̱ny ni nɛn before bɛ kɔn cɛn gak ni ɣöö ti Kuoth thi̱n kualɛ gak ni jɛ. I want to, ɛn go̱o̱r ni proof final ci ɣöö bi raan a lar i̱ Kuoth jɛ a thi̱n. Kä diɔ̱k ɛ puɔ̱ny a lar i̱ ti cikɛ ɣɔn ɣöö pay ala cieŋ kɛɛliw guic ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci kɔn dee jiɛ ro̱l Nuääri banɛ bɛ ro̱l Liŋli̱th banɛ ŋi̱eec kɛ cieŋ. Missionary mëë dan mi wä kä Africa kɛn kɔn ŋi̱eec kɛ cieŋ. Kɛ jɛn cieŋ kɛ kɛɛl ɔ kɛn ɛ diaal. Wan jɛn cieŋ kɛ kɛɛl ɔ. Kɛ cieŋ dee mi ca wäär kui̱c ɛmɛ. Ba cieŋ dee ruɔth mi. Cieŋ kɛ kɛɛl ɔ ka muɔ̱ɔ̱n kɛ thuk di gööl. Mi tëëkɛ nature mi cak naath mi cɔal i̱ Kuoth. There is no way. Mi dee tha̱a̱ŋ nath kui̱c, ba ŋi̱i̱c kui̱c, ba ŋi̱i̱c kɛ Kuoth, kä Kuoth wa jɛn cak nɛy diaal ɔ. Ɛn guiɛcɛ mi ti Kuoth thi̱n a thuɔ̱k, derɛ ce̱t kɛ pay. Human being, ko ca pay di ŋi̱eec, mi ca cieŋ di ŋi̱eec. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ŋa̱c jɛ cieŋ a ka muɔ̱ɔ̱n, kɛ thuk di gööl, ŋa̱c jɛ kɛ thuk di gööl. A jɛn wɛy di nature. Min cɔal i̱ gua̱nan cɔal kɛ Kuoth a yɛn nɔ, dee ŋa̱c kɛ jɛ at once. Thil lat diɛn bɛ jɛn kui̱ rut naŋ yɛn. Diɔ̱k ɛ ti, di kɛ thiec ɛ kin ni ben kä America, di kɛ thiec ɛ tin kä Africa, kä dee Kuoth liŋ thi̱n. You don't have to come to United States kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ i̱ bɛ liŋ ci ben kä America. You don't have to go to Jerusalem kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ i̱ bɛ liŋ kɛ ɣöö bi diɔ̱k ɛ ti bikɛ thiec. Mi naan cä ruac kɛ kui̱ kä ɣöö di pal. Ɛn ɣöö Kuoth ala liɛŋ ɛ ji̱ ti thi̱n. Nyunh rɔɔdu ŋa? Mi a ji̱n Kuoth pic. Rɛwdɛ, ɣän canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Bible. Ɛn Bible nan jɛn ŋa̱c kɛ Kuoth kɛ jɔɔ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛŋu, a ruac Kuɔth ɛ lɛn nɛy jiɛ. Deri yɛ believe ɛn ɣöö ruac ɛmɛ a thuɔ̱k pic. Diɔ̱k ɛ ti cikɛ ɣɔn ɛ ti ni kä Africa, ki̱n ben kä America, thiecɛ ni ji̱. Cikɛ thiecɛ diɔ̱k ɛ ti kä jɛ. Tuɔɔk ɛ nɛmɛ ta̱a̱t mi lat nɛmɛ pay tuɔɔk ɛ cɛ nɛ pay tuɔɔk ɛ ta̱a̱ tuɔɔk ɛ cɛ kä Africa. Okay. Kɛn Christian, kɛn Christian. Mëë dan la ɛn liŋ ɛn di̱t ɛ kiɛ ɛn kuay la ŋɛɛ kɛ din. Mi cɛ luaŋ bɛ na jiök bɛ biɛt. Ba thiec yɛ ŋu, bɛ jiök, bɛ raan thiec yɛ Kuoth dhɔn ku kɔn la pal la luɔc ɛ jɛn. Okay. Gat Bol ɛ ji̱n Christian i̱di, kɛ ɣöö ci riɛn mi gɔaa nööŋ tääŋ, ciɛ lar yɛ ji̱n Christian. Wi̱cdɛ lak kɛ 1989. Lär yɛ ŋa, ɛ ji̱n Christian i̱di. Ca convert. Ɛ cɛn ŋäc. What do you mean you get convert? Christianity, huh? Ca na convert kɛ jɛ. No. No, no. Huh? Christian ca convert na? No, no. Christianity. Kä ŋa̱n te nööŋɛ te kɔn. Ɛ kɛn missionary ben kä kɔn Christian. Okay, ji̱n puɔ̱nydu ciɛ ji̱n Christian mi lar yɛ ɣöö ca ŋä convert jɛn kɔn la Christian, you are not a Christian. Christianity puɔ̱nydɛ jɛn ca na convert kɛ jɛ. Christianity is all about relationship. And Jesus Christ mi ki̱n maar kɛ jɛ ɛ ciɛ ji̱n gatdɛ ɛ kɛn ji̱ born again. Ɛ kɛn ji̱ moc kɛ tëk mi do̱raar kui̱c ji̱ absolutely. Okay, ɛ ji̱ kɔ lar mɛ. Ai mi wa convert ji̱. Okay, okay, ku liŋ gua. Okay, okay, hold on. Convert yɛ jɛn ɣän kula Christian ma ne jal convert. Ɔ liŋ liŋ mɛ kɛn missionary ben kä South Sudan kiɛ kä Nuer land in particular. Mɛ kɛn missionary ben kä Nuer land. Ji̱n Christian? No, I'm not. And then mɛ cikɛ ben ci ji̱n Christian ca wi̱r bi lak. Ca wi̱r ɛ lak. Again, no, ɛn ben Bible lak missionary ni. Okay, ɛn beni. A ji̱ lar lak lak ŋa. Ca ji̱ convert to Christianity. Ey. Mɛ ca wi̱r ɛ lak ŋa. Ca wi̱r ɛ ca lak. Ca wä luak Kuɔth ci ɛn Christian. I'm not a Christian. Ɛn ben ɛ ben a Christian. A cä tëkdä ca ka̱m Jesus Christ. Cɛ rɛ kɛ bäth yɛ kuɛn a pan. Kä ji̱ Rom ciök a 8 bäth a 9. Ram ci tekɛ Yiëë Jesus Christ ciɛ raan. Ciɛ thiec nɛ na, ciɛ thiec, ciɛ luc a gɔaa. Ciɛ luc a gɔaa. Convert, o ba ji̱ convert, o ci nɛ dɔ̱kiɛn ci ben kui̱ rol kɛ religion, ci nhɔk, ca ji̱ convert into it. Ci nɛ kɔn ben, cɛ lan ci ben, liŋ, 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 liŋ. Cɛ lan ci ben, ci kɛ nɛ convert la to me Muslim, ca na convert to Islam. Ci Christianity ben kä South Africa, ca na convert to Christianity. Kä ti ca kɔn convert di kä ni mɛ jɛ kɛ kɔn kɛ tuk dan ben ni. A jɛ la ri da. Western missionary convert to be Christian. A jɛ ri da. Gua ma ba la ra ko ri da ci bi lɔŋ la ra. Bi ra pal piny wa. Okay. Ruac lat mi ca Muslim mi ca convert. Ɛn cä ruac in pan ɛn ɣöö Muslim mi kɛn diaal dap kɛ ji̱. Ala Muslim kɛ ɣöö guurɛ Muslim. You born to be a Muslim. A religion. Christianity thilɛ gua̱a̱th bi jek thi̱n. It's about religion. It's about relationship. Matthew chapter 7 and verse 21. Ɛn ciɛ nɛn nɛy ni diaal kɔn ca lo̱k thuk i̱ yath piny kɛ pastor tekɛ ni ɛ dɔ̱k. Ɛŋu jɛ Kuoth kɛ ɣä mac kɛ jɛ? Kä ci kɛn ŋa joc ma kuth jiäk kɛ Jesus. Ci thiec mɛn da̱a̱n. Ɛ jɛn wä kɛn kɛ relationship kɛ Jesus Christ. Ci thiec mɛn da̱a̱n. Ɛ Matthew jiäk jɛ kɛ missionary te nööŋɛ ki kä te thi̱n wal wä bia kuɛn i̱ Matthew. Ɛn ci lar mɛn da̱a̱n wä nɛ ca ben ni kɛn ca. Ɛn lat ɛn ruac Kuɔth ɛn cä lat ɛn ruac. No, ca ji̱ convert. A yɛ lar mɛ la. Convert to Christianity. Ca ji̱ convert. Debate dan mɛ bɛ thiman, bɛ thiman ko tamɛ puɔ̱nyni, puɔ̱ny ti kɔn ti wee kɔn. Teni wee banɛ ri̱t nɛ kä riet nɛ yɛnɛ min te thi̱n. Muslim. Mi la bi raan Muslim naŋ jɛ thi̱n kɛ ko̱r. Ciɛ ɣöö nhɔk yɛ la ɣöö mi lo̱k yɛ bä nakä ji̱. But then Christianity ca na naŋ thi̱n ko̱r. Ɛn Catholic. Mëë tuɔɔk mëë jiɛn Lutheran thi̱n. Ɛ cuŋni. Catholic jɛn lɔ Kuɔth nhiam. Catholic. Cuŋni. Anini. Ɛ denomination. Cuŋni, cuŋni ŋa̱c jɛ ti kɛl thil mi kuäc kɛn tuk Bible. Thil mi kuäc thi̱n. Mi la̱rä ji̱ nɛy tɔ̱ wä ga̱a̱ni kɛn, wä ga̱a̱ni kɛn tëër kɛn kuan. Ɛ kuɛn. Ɛn ɛ wä ga̱a̱ kɛ naath, but then true religion ŋi̱i̱c kɛn ɛ ji̱ bi ku te mi nhɔki bi kulɛ ben thi̱n. Kä duŋ Muslim ni kap ji̱ kɛ ko̱r kɛ ɣöö bi la Muslim. Kɛ riɛ nɛn. But then ti lan ni ti kɛ ti ca gɔ̱r kä Bible. Kɛ ti ca gɔ̱r kä Ci lan, uncle, ci lan ɣöö nɛ Muslim ni kuan na convert kɛ buɔ̱m. I think kɛ jɛ kui̱ history of Catholic wa tuɔk tin ba tuɔk, wa tuɔk jɛ mɛ dɔ. Kɛn ɛ tuɔk na kɛ nɛ ko kɔn agenda first. Liŋɛ la. Cä kui̱ni yɛ. Cä ku kui̱ni yɛ. Dee yi ku ŋi̱i̱c ɛ jɛ pa̱ny. Kɛ ɣöö bi na ben kä Sunday ɛmɛ. After ci Jesus tekɛ 325 years away. Lɔ ri̱t ɛ naath. Ɛnɔnɔ ri̱t ɛ kumɛ. Ciɛ ŋut kä Bible. Ɛ cäŋ go̱o̱r an cɛ dee wä jek. Mɛ lɛk lɛ ben dee mɛ ciɛ ka̱c raar kɛ Sunday diɛn. Ci ji̱ nɛy ti tekɛ Sabbath cikɛ duɔth. Kɛ mi ca gɔ̱r. Cikɛ lɛ wä gua̱c in thɔŋɔ. Ɛ nɛy tɛ wä gua̱c ciɛ nɛy ti kala. Wee da̱ŋ ni idara. Baden mi cɔal kä ɣöö ba ikɔn bä, bi kɔn ben ruac Kuɔth, ɛ ɣöö bi kɔn liŋ, bi kulɛ ŋäth, bi kulɛ wee cä nhɔk. Kä Muslim. Kä ɛnɔ tekɛ different. Tekɛ idara mi wä da̱ŋ, kä tekɛ ɣöö kɔn ben ruac Kuɔth di. Ji̱ mëë dan ɛ lakɛ ji̱. Mëë lakɛ ji̱, ca i̱ käp kɛ buɔ̱m. Liŋ ni jɛ, cu yɛ nhɔk, cu ku ben. Ala dɔl ɛ dɔl kɛ 300 and AC, AD. 25 AD, kä gan kä, gan kä. Ɛ dɔl mɔ car kɛ jɛ Nicaea. Yeah. Ala dɔl kɛ jɛ 325 AD. Kä Turkey. Di thiec mɔ, dee raan thiec mɔ gua̱a̱m ɛn ɣöö kä mëë dɔl kɛ jɛ, dɔl kɛ jɛ thok diɛ. Thok ɛ ruac kɛ na thok Greek. Mëë dɔl kɛ jɛ. Thok ŋa? Ɛ thok Greek. Ɛ? Ruac na kɛ Greek kä dɔl mɔ. Ɛn debate ɛn debate ɛ te thin. Ɛ tha̱a̱ŋ na dhia̱a̱ŋ Jesus puɔ̱nydɛ. Cakɛ ni jɛ cɛr kɛ mi cakɛ ni kɔkiɛ. Ɛ? Ɛ tha̱a̱ŋ na dhia̱a̱ŋ no, ca cak ni jɛ, jɛn puɔ̱nydɛ gat Kuɔth. Mi ba ben daam ni jɛ, ɛ la wä Kuɔth. Ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ 325 AD ɛn duɔl mɔ. Okay, kä dirɛ, kä theology ciɛ ku guay, ciɛ ku guay. Okay. Mɛ tuuk jɛ mɛ dan. Ɛ Constantine la raan Rom mɛ. Ɛ cukni. Ɛ jɛn ɛ tuuk jɛ, tuuk jɛ di, cɛ kɔn ben luaak Kuɔth ɛ ca kɔn la. Okay. Mëë ca kɔn la cɛ kulɛ wee cäŋ ɛ jiɛc kɛ gat Kuɔth rɔ. Ɛ jɛn cäŋ ba kuëŋ la holiday. Ɛn Sabbath ɛmɛ ci nɛ ɛ ŋäc. Ɛ nɔmɔ, kä i̱ gak kɛ. Ɛ jɛn tuk dee nɔ cu na kulɛ wee kä Sunday. Ɛ jɛn break away. Ɣän ca yɔr kä wiaa nhiam. Mi lat kɔn ɛ jɛn ɛ, mi lat kɔn ɛ a good argument ku. Ɛn ram mi cia Christian, ɛn Nuɛr mi Christian ca i̱ convert to Christianity. Ɛ kɔn ca i̱ convert. Ku cɛ tuɔɔk kä kɔn. Ɛn mi ca nööŋ community dun, ca ji̱ convert to be Muslim, ca ji̱ convert to be Christian. Ca kɔn convert kɔn i̱ di ca. Mi ji̱n, mi ti kɔn Muslim ni kä Africa, ca kɔ convert to be Muslim. So religion mi cɛ tuɔɔk dhɔrun ca ji̱ convert into it. Ku ci te tuɔɔk tuk kä tuk dun. Ŋa̱cnɛ jɛn kɛl bi kɔn understand. So mi ku kɔn debate Kuɔth. Di ku kɔn lat. Ka tɛk ram mi tɛk ɛ kɛ. Ɛn kuar, la Kuɔth mi kɔn. Ala Kuɔth mi kɔn ɛ debate. Ɛn bɛ jiɛn ca yɔr kä. Oh, thank you, uncle. Okay. Ala duŋ Kuɔth ca gaŋ ni jɛ go̱o̱r mi proof of it. Mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ puɔ̱ny thuk kɛ gaarɛ. Ŋäc kɔn thuɔ̱k. But ca thuɔ̱k dee naŋ kɛ emotion. Kɛnɛ diw. Kɛnɛ wä ca wee. Kɛnɛ wä liɛm ni kɛ Bible cap ni. Te tɔk dial kɛ ca wee ni. Mi la thuɔ̱k kɛ ba Kuoth ba ŋa̱c gua̱a̱th tëë thi̱n nɔ. Bɛ dhil rɛth puɔ̱nɛ la jɛn. Thil ram dee Kuoth defend. Kuoth mi cäŋ ni diaal ca dee defend. Cieŋ ɛmɛ ci kɔn a di debate. I̱ cieŋ jaathin borɛ ni ɣöö thilɛ cieŋ. Kɛ ɣöö jɔɔcɛ kɛ kɔn diaal kɔn ni living thing. Ɛ ka̱m ɣöö ni kɔn diaal ɛ cieŋ. Ɛ amɛ jɛ kɛ thokdɛ. Ci raan dee defend Kuoth, ɛ cieŋ jaathin ɛ bi than ala thilɛ cieŋ. Ca dee defend kɛ ɣöö ɛ visible kä kɔn diaal. Ɛ jɛn wɛy dee tekɛ nature mi cɔal i̱ Kuoth mi jaathin. Ruac ɛ lat wä kɛɛliw ɛ gat bul ruac mɔ gɔaa. Ɛ ɣöö bi kɔr kɛ Bible mi ca gɔr nɛy kɔ̱kiɛn ca la gɔr kɛ thok Nuääri bä, kɛ thok Nuääri bä. Wee a tuɔk mi a gɔr ŋa̱t ɛ Hebrew kɛ ŋa̱t kɛ Bible nhiam. Cɛ relate kɛ thok Nuääri mi ca kɛ wee ca gɔr kɛ thok Nuääri mɛ. Ca ti ŋuan ca kɛ bany piny. Ni kɛ English, ni kɛ Roman, all those language in diaal tɔni. Wee tuɔk kɛ Greek jɛ. Kɛ ŋa̱t kɛ Hebrew jɛ. Kan ni nööŋ kä thuk diaal a tini. We don't know wee ca gɔr jɛ. I think diɛw jɛ a something mi gɔr ni jɛ kɛ tëë human being kɛ 2 million years ago ɛ kɛ more. Ɛ human, kɛ human activity. Ruac lat mɛ ruac mi gɔaa kɛ ɣöö ni ɛn Peter puɔ̱nydä. Cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ Kuoth bɛ defend. Lakin ci Kuoth ɛ jiök ji̱n gua̱n jiäkni ci Kuoth ɛ kuɛth. Get away from me, you are the evil one. Fa mëë ci tuɔɔk kɛ ɣöö Kuoth ca dee defend ɛ thuɔ̱k ɛ pec, lakin thuk kɛ ti gɔw. Cɛ ri kɛ mɛ ruac kɔn ɛn tämɛ. Kɛn thuk Kuɔth ti gɔw kuakɛ defend. Mäni bi na wak ɛ i̱ cu wä kä Bible. Kɛ ɣöö thuɔ̱k nan ɛn tekɛ ŋä la thuɔ̱k Kuɔth bä dhil la na jɛn the way ɛn kuayɛ defend kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Peter mëëdan cɛ Jesus cɛ jiök ji̱n ɛ lia̱a̱ mɛ lat mɛ ba i̱ wä näk kä Jerusalem cɛ bi tuɔɔk kä ji̱. Cɛ jiök get away from me, Satan. Ani ciɛ ŋa̱c ɛn bäth mɔ. Ɛ jɛn kuɛ Kuoth kuɛ depend i̱ tëëkɛ mi ŋäcɛ kɛ ɣöö Peter la ruacɛ lɔŋ lap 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 i̱ ŋɔak diaal i̱ ŋäc kɛ jɛn Kuoth cini ti diaal ti. Ɛn ɣöö ji̱n thilɛ mi bi tuɔɔk kä ji̱ ci Jesus ɛ jiök ji̱n gua̱n jiäkni woc rɔ jɔɔda. Ɛ ji̱ mɛn thiec ɛ ji̱ kun yan diɛŋ ji̱ thiec ɛ jɛn kuɛ Kuoth kuɛ jɛ depend mi nɔnɔ ruac in lat i̱. Ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ mi tëë ram mi go̱o̱r näkdɛ tëë ram dee luɔ̱ŋ a depend kä kɔn. Ca Kuoth depend jɛn kɔla mi tëë thi̱n. How dee Kuoth depend? Kuoth ca dee luɔ̱ŋ depend ci ji̱n tamɛ ta ku Kuoth depend ca thi̱n kä puɔ̱nydɛ. Min ku depend kä cɛ ri̱t kä ri̱t ni ji̱n. How dee Kuoth depend kä cɛ lar gɔaa? I gotta go to bathroom. Thilɛ ram mi dee yɛ ruac. Ani Mister Whiskey, Whiskey lɛ riɛt. Okay, liɛŋ ŋa guam. Liɛŋ ji̱, liɛŋ ji̱. Okay. Ɛn ti gɛ ka Christianity mɔ ŋa̱c kɛ yɛ ram nɔŋ yɛ wur yɛ la Christianity. Kɛ Christianity nɛ lɛ nɔŋ yɛ jɛn tɛ min ya nɔ la Jesus ya nɔŋ cross. Ti kɛ ko̱r bi wä ko̱r run kɛnɛ kuäär, cɔl diɛ. Kuäär Portugal. Kuäär Portugal bi wä nyieny run nɔ. Wä nɔ la wä rɛ Jesus ya moc silip ya jɔ silip mɛ wi̱i̱ yɛn bɛr ku bi Portugal bi wä joc. La Jesus na, la Jesus nyɛn kuäär in kui̱ lit wee jɔ wä nä nɛ ti ti na. Kɛ run waŋ wi̱i̱ jiɛn yɔ silip yɛ kuën ni rɛ kä yɔ kuën bɛr kiɛn yɔ Portugal yɔ joc yɛ kɛ. Luny jiɛn jɔw kɛ cäŋ mɔ cäŋ ɛ yom la datu. Yɛ bɛ ri rɛ nɛ Byzantine la kuan na yom silip. Yɛ na bɛ force, yɛ na pass kɛ yom la. Ram mi wi̱i̱ lo̱ ban na. Okay, jɛn ben bɛ kɛ ciöt mi cɔal Christianity no. Wä na force kɛn wä ji̱ nɛy tëë pal kɛ Sabbath day. Wä kɛ force kɛ ram mi wi̱i̱ lo̱ ban na. Kɛ ram pal kɛ Sabbath day that bɛ rɔ tɔw. Wä rɔ tɔw yɔ Sabbath day yɔ cuth kɛ yɔ pal kɛ Sunday kɛ nyɛn. Kɛ yɔ ŋuani dial yɔ ri̱t kɛ cäŋ mɔ that mani bɔn dial yɔ ri̱t la bɔn ni Sunday. Okay, after yɛ li̱w Byzantine, ɛn Sunday a lar kɛn yɛ rɔ da. Okay, mɛ kul te Catholic kɛn Presbyterian kɛn mɛ. Right? Ŋa̱cnɛ history mɛ nɔŋ gɔaa Christianity bɛ ɛ riɛm bɛ kɛ nä na yɛ na nä. Yɛ mɛ dee kui̱. Kɛn Kuoth in te rɛydɛ Bible la mɔ Kuoth mɛ bo̱r yɛ Kuoth mɛ car. Yɛ dɛ ba moc show na kɛn disease ni. So disease ni ca kɔn bä liŋ kɛn. Kɛ kun ŋäc la mɛ nya liŋ ni kɛn Bible kɛ ya liŋ kɛn ŋa̱r. Ca thiec ni kɔn yi thiec kɛ. Suppose dee kɛ luɔc ji̱ nɔŋ gɔaa la kɛ thil ram mi dee luɔc ji̱. Ko nin läri kɛ cuɔtdɛ ma Kuoth ya dee depend thil lɛ jɛn. Ba yo̱o̱ jɛn thi̱n kä ya nyuɔth jɛn kualɛ wi̱ni. Ma go̱o̱r nɛ kɔn diaal Kuoth dee te puɔ̱ny jɛn kä rɔ̱ jɛ. Ba dee te puɔ̱ny dan kɔn diaal Kuoth dan ma dee thi̱n ɛ puc. Ca dee bi cä bi jɛ dee bi ca la lär yaŋ jɛ Kuoth nɛ ɣɛr bun nɔ dee te puɔ̱ny ju yɛn ta̱a̱ na nɛn i̱ cäŋ dee cäŋ nɛn yɛn ta̱a̱ nɛn nɛn. So ruac ma easy. Ŋän tɛkɛ guamä dee naŋ thi̱n i̱ gi̱th ni da̱ŋ rɛw. Ɛ cio ŋuɔ̱t da̱ŋ rɛw kä Bible bäth ɛ ŋuɔ̱t ti kɔn la jɛn ɛ ŋän Kuoth bɛ yuɛ mar kuth ɔkiɛn. Wur täth kuth piny ba. Okay. Mi tɛkɛ kuth ɔkiɛn ti ŋäc yɛn Kuoth kuth ɔkiɛn ɛ ca ŋa̱ni. Wä ŋäc yɛ jiö ji̱ yuɛ mar kɛl kuth ɔkiɛn. Alright. Ŋuɔ̱t ti da̱ŋ rɛw tɔ bɛ jiö wur täth kuth piny ba kuth piny ba dɔ kuth ɛ ca ŋa̱ni jɛn kä ŋäc yɛ tɛ kuth ɔkiɛn. So history mɔ is not clear Garbol you go to so. Yani ŋän nhɔk yɛ loŋ wurɛ nɛ kɛ diaal mi ca liŋ yɛrɛ liɛŋ i̱ liŋ yɛ Garbol te di second Bible ŋän dee kɛ waŋ kɛ diaal. Ko ka̱a̱c ni tɔtɔ naŋ kɛ na dɔr in disease ni puɔ̱nykiɛn ni nɛ muɔc tɛ bä ro nɛy ti dhal kɛ la̱r kɛn. Lukɛ wä gat mä ji̱ rar rɔ moc ka̱a̱c yɛ wä puur yɛ rɔ wä lär kä. Hasɛn mi nu dee yio̱w masakin dee kɛ wä cam luaak Kuɔth. Maskin ala naŋ yio̱w ni ciaŋ. Thilɛ mä ciɛc rɔɔjɛ ɛ disease ni bi jiɛ puɔ̱ny ni kulɛ duŋ di̱i̱t. Kä ram mi nan bi pal luaak Kuɔth. Thilɛ mi ciec rɔɔdɛ Garbol bɛ yio̱w no̱o̱ŋ walɛ bɛ yio̱w no̱o̱ŋ ni run. Lisa kä jɛ nɔn wëë lät kä thilɛ mi ciec rɔɔdɛ. Banɛ liɛŋ ni kɔn gar banɛ nyɔŋ ŋäc ni kɔn gisis ni bi dadi abɛ luɔk Kuoth yuɔrɛ depend. Ci kɔn Kuoth mi cɔal Kuoth mi bo̱o̱r wala Kuoth Bible la wala Kuoth Guruanä. Tɔ dial jɛ lɔr gɔr kɛ human being like us. Okay. Wee mi go̱rɛ ni wä banɛ thil ŋuani kɛ kɛ nɛn kɛ ndɛ mɛ kɔn tanɛ wi̱ni ŋa̱t yɛ nɛn cieŋ dan ŋuɔ̱n dɛ cak ni cieŋ duɔti. Nɛn kɛ nɛy dee gua̱n no̱ŋ kɔn Kuoth yi ta̱th a mari tekɛ kɛ electricity tekɛ cuarɛ ni kɔn tin tanɛ ni rɛy tuaak yi nhial dial lu dɔny ni tuɔk. Yi cieŋ du mɔn lät kɛ jiɛn yi lät kɛ ta̱a̱n tekɛ kɛ dee guɛy kɔn kuɛ kɔn compare ni ta̱a̱ guɛy nɛy dee ta̱a̱ mi tedi. Ɛn Kuoth kä mä kɛn ɛn Kuoth ɛn nɛ tekɛ ɛn mɛn yɛ thiec thiaŋ kɛ thiec. Lo̱w bɛ lɛt kɔn tetdɛ mɛ ma dee rɔ ku ŋot tekä ma tekä mi gɔaa ni ɛn kɛn tekä mɛ ma wɛɛkɛ yɛn palɛ yɛn wɛɛkɛ mɛ kɔrɛ gatdap. Ŋuɔr rɔɔdun ŋuɔr rɔ yɔr. Cɛ rɛ ram ɛ jiɔk ɛ pan la wä dee rɔɔdɛ näk. Dee kɔ cäŋ nal. Kara sɔ gɔrɛ banɛ liŋ. This is bok nan ya lar yɛ Garbol wän kä Garbol. Ya ruac nan ya lar yɛ kɛ luɔŋ luɔŋ. Wä ga̱a̱c liŋ ɣän täämɛ. Jɔw dɛ jɔw dun dɛ rɔm rɔk lɔk. Ka̱c liŋ gua. Ɔ yɔ biɛ bä mi tɔt mat mi liŋ ɣä kä bi dun rial ɣä. Ɛ dun ja kui̱du. Tikɛ tu echo. I mean, tikɛ echo, I mean, tikɛ echo. Biɛ wä jɛ tiɛk mi tekɛ ɣɔn. Rɛw kä rɛw. I don't know. Okay. Ya, Doctor Gatluak, duni la wä gɛm rɔ lɔ. Okay, jɛn ku tan dan ca wɛr lɔŋ ca ti kɔn bin kä two topic. Lat tëk nɛy tëk rɔk rɔk, I think you there right there. Gal ɣän nhak ɣöö dee mi tɔt mat, mi liŋ yɛn mi tɔt kä jɔwdä. Kä dee wä. Jɔwdä gɛm rɔ lɔŋ lɔŋ lɔŋ. I don't know mi ɣän cɛn liŋ gua. Diktor go̱r rɔ internet mi gɔaa. Wä raar bi ku luny jɔk, wä raar bi ku luny jɔk, cɛ la̱t nɛ mɔ. Di luny jɔk, di luny jɔk. Cɛ gua̱a̱r wi̱c cɛ wä topic mi gɔaa dee mi tɔt mat ɛ puc. A wara. A bi luny jɔk. Lɛrɛ puɔ̱n bi tɛn ɔ, bi tɛn ɔn, dɔ̱ŋ bɛ gɔaa. Gat pal, gat pal mi ji̱n thi̱n. Ɛn ɛ thi̱n, ɛn ɛ thi̱n. Lakin cɛ mi ken whisky, ken whisky ni thuɔ̱k. Whisky ji̱n thi̱n. Yïn ŋä mi̱et, yïn ŋä mi̱et ɛn yɔ̱ŋ ku biɛt. Okay, okay, ku ben. Ram mi te iko, te ram mi te iko, na ram, te ram kɛn te iko. Doctor Gatluak puɔ̱n jɛ ka. Ya, ŋänɛ te de jɛ gɔaa jɛ te da. A ŋänɛ nɛ gisis mi kere nyɔ liɛŋ gisis do yɛ wä nin jɛ wä jiɛ. Ai, kuala pay ben. Pay ben te kɛ ti te rɛw ti yɛ thiec bä dhɛ ni nan yi jɔ ŋuɔt da rɛw kä ŋuɔt daw kä luee daŋ wän. La lar ɛ ŋän Kuoth du yue mara kuth cɔk kiɛ ni yuro täth kuth piny baŋ. So ŋän thiec ji̱ ŋuam mɔ ɛn Kuoth ŋäc yɛ tekɛ kuth cɔk kiɛ ni ci muɔc ɛn. So ji̱ yue mara kuth cɔk kiɛ ni ŋän la Kuoth du kärɔa ɛn kuth cɔk kiɛ ni ben wi̱n ŋa̱t yɛn. Ya, ɛ question mi gɔaa lɔŋ. Ya, kɛn kuth kɔkiɛn ɛ. Ɛ ti cɛ rɛ wut nyaŋ ni, ti cɛ rɛ kun thɔal ni. Ti cɛ rɛ lual di̱n ni ti pal kɛ. Kä kukɛ cak ŋa ni, cak ŋa. Kɛn kɛn ni. Ɛ kɛ na kuak recognize tɔ. Ɛn ɣöö nɛmɛ bä pal. Cɔal kɛ kuth la ɛn Kuoth ɛ raan ɛ te di mɛ. Ɣöö te di cɔal kɛ Kuoth kɛn ɛn Kuoth cɔl kɛ Kuoth, ɛn Kuoth ŋäth cɔl kɛ kuth cɔk kɛn ŋuan kɛ kɛn mi ɛ Kuoth kɛn ŋuan kɛ. Ai ŋuan kɛ kɛ ŋuan jiäkni cɛ lar ɛn ɣöö ɣän kɛ kɔn nɛy ti ŋuan la ɣöö ŋuan jiäkni jɛn cɔal ciötdä ti ŋuan. Kɛ ɣän mëë cä wä kɛ India, mëë cä ruac Kuɔth cä naŋ India. Kɛn ji̱ India cä ruac kɛ gar kɛl i̱ jɛn te nɛy kɛ 370,000 kuth. Dɔ̱ŋ kɛ more than that, I don't know. Kɛ cäŋ ëë cup kɛ nɛy, tëëkɛ nɛy bädäk ti ca näk kɛ ɣöö ca mo̱k, la mo̱k nan. Mi ca näk, mi ca ri̱ŋdɛ ca nööŋɛ kɛ ɣöö ri̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ biɛ rɔm kɛ black plastic nan. Kɛ ɣöö ca bɛ nɛn kɛ ɣöö ba i̱ näk kɛ jɛ. Ca nɛy da̱ŋ bädäk ca bɛ näk cäŋ. Gisis ti wee nɛnɛ ŋän thiec ji̱ ram mi cakɛ kuth ti yɛn tɔ ko̱o̱ŋ Kuoth mi kuec jiön nɛnɛ tekɛ kuth tɔ kiɛn ni yuk kɛ pal pal ŋän Kuoth ila Kuoth du yue marɛ kuth tɔ kiɛn. Ɛ mi ŋäc yɛ tekɛ kuth tɔ kiɛn, kuth tɔ cakɛ ŋa̱ni. In short. Kä kuth pa kɛl, kä kuth tɔ, kä na cärkɛ mɛ tɔ kɔnɛ. Ko ni ɛn ji̱n puɔ̱ny mi math kaŋ ciɛ math drug, biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Kuoth. Ci bi wä thiec ni ɣöö drug ya ŋa̱c cak mɔ. Ŋäc yɛ ɣöö jol mi peth, mi pith piny. Ɛ thuɔ̱k ciɛ ciɛ thuɔ̱k. Ko Bible puɔ̱ny ni lat ɛ jɛn. Dit ku yɔw dee kɛ ŋäc ciɛk di ŋäc jɔ cak kɛ mɛnɛ kuth tɔtɔ. Ɛn jɛn in go̱o̱rɛ lɔ. Either cak kɛ jɛn Kuoth in jɔ di cuk kɛ ŋäth. Kɛn kɛ na bakɛ bɛ ikhtar tɔ. Ɛn ŋäc thok jalam ni lɔ mi ku ikhtar. Ana biyarif Arabi, ma ruac na thok jalam, ana bitkalam Arabi taban. Kore i Nuɔr ma wen nɛ, ana biyarif Arabi kɛ Muslim, jibu nɛ, nɛ jin rakish ma wan. Okay, inta bitahaki Arabi, khalas, mashi. Law inta ikhtarit, law mishi ikhtar, law shi gor, ɛn ɣöö nɛmɛ ba duna. Mi luni ɣöö country cɔal kɛ kɛ kuth. Ɛn ŋäc yɛ cakɛ capitalize, kɛ ɣöö capital, ɛ Kuoth kärɔadɛ jɛn kua capitalize. Kɛn kuth ti ti tiɛni diaal ti ti cɔal kɛ kuth, kä cikɛ kuth. Ɛ kɛn ti cɔl Kuoth kɛ i̱ kuth tin pal kɛ na. Ko cu lar ɣöö mi pal i̱ wut nyaŋ, ca gɔ̱r kɛ ji̱ in tɔɔr in daan i̱ dɔ̱ŋ ɛ jɛ la Kuoth. Bi maath kɔaŋ la wä ciɛ nhɔk. Cakɛ ŋa kɛn ku cakɛ ŋa, cakɛ ŋa. Cakɛ Kuoth. Ɛn ɛn Kuoth ɛ kɛl ɛ jiök ji̱ yukɛ pal ɛn kui̱ dɔ̱k in bɛ ɛn jɛn jakɛ. Ma cakɛ ni pa̱ny nath la wä ɛn tämɛ pal kɔn nɛy ti cär kɛ kɔn. La wä päl kɔn Kuoth ɛnan ku kɔn ɛ cak. Ci kɛl ɛ jɛn Kuoth yɛ kɛ cak kui̱ dɔ̱dɔ̱. Githis cuni lueth nɛ bɛ la Kuoth yɛ kɛ cak ŋäc yɛ ɣöö kuth, ŋäc yɛ ɣöö kɛn kä kuth kä bɛ nyɔc jiök yukɛ pal. All right. Kuɛl ɛ ca ŋu jɛn cä kɛ ŋu. Tikɛ la mɛ cä kɛ kä. Ɛ kɛn pa̱nykiɛn cikɛ kuth ti la kuth ti dee duɔl luɔ̱ŋ ɛ läni. Kɛ kuth ɛ ciöt Kuoth, ɛ ciöt Kuoth yɛ lot ɛ Kuoth ni bi Kuoth ɛ ciöt ɛ kiɛn ti kɛ yakɛ cɔl ɛ kuth isɛn ɛ Kuoth. Canɛ kuth diaal ɛ wanɛ tekɛ s kɛ n. Okay, ɛ jɛmɛ tekɛ alia, tekɛ ila. Okay. So ɛ jɛmɛ ɛ ciöt Kuɔth ɛ tetɛ mɛ cakɛ luɔ̱ŋ ɛ ciöt mɛ tekɛ luɔt ɛ tet ti diaal, luɔt ɛ kuth diaal yɛ ciöt ram kɛ. Ɛ ji̱ kuan naŋ kä ɣöö kɔn, ɛ ji̱ kuan naŋ kä ɣöö kɔn gaat Ki̱i̱r cɔl nɛy wi̱i̱w i̱ Kuoth. Lot ni ɣöö wi̱i̱w puɔ̱nydɛ jɛn ɛ Kuoth. No. Kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ ka̱a̱cni ma kuth ni pal kɔn. Ji̱ human being, ji̱ human being ni lat jɛ mɛ, lakin ɛn Kuoth in te Bible ɛ cɔl kɛ kuth ma kɔn wanɛ thuɔ̱k. Ɛn Kuoth in ca ji̱ dhatu mi te rɛy Bible ɛ jiök ji̱ ni pal ɛn Kuoth kɛ ruaadɛ yur kuth tɔ̱ kiɛn yuk kɛ pal. Kä ŋäc yɛn ɣöö ji̱ cɔt ɛn kuth tɔ̱ kiɛn tɔ̱ kuth ɛ ca ŋa̱c jɛn cär bä ca kɛ jɛn Kuoth in ca kɛ mi ca ji̱ kɛ ca. Ŋäc yɛ cɛ lar ɛn ɣöö kɛ kuth jiäkni. Cärɛ kɛ wut nyaŋ. No. Ɛ ruac kɔn kɛ jɛ pan. Cal kɛ jɛ Kuoth. Kɔn ŋäc la radadiɛn lɛbɛn ko mɛ wanɛ mɛ jɛ tɛtɛ mɛ thilɛ solution. Ciɛ ŋa answer ɛ tɛ. Ya ko ŋin go̱o̱r ni wä di wä kä mɛ cal ɛ Mormon. A Mormon church ko they believe they have everybody could be God. Ɛ raan dee ra Allah. Dɔ̱ŋ jɛn dan lat in ɛmɛ lakin thilɛ jɛ gua̱a̱m yɛ jɛ thi̱n kä Bible. Ciɛ Kuoth mɛ ŋa̱thɛ ŋän mɛ ruac yɛ ruac jɛ kɛ rɛy Bible la du ji̱ thiec in cɔt kä ɛn dee mɛ jiɛ lat ɛn kua ŋän go̱o̱r din ŋä jo̱o̱ŋ Kuoth ran yi ca ɛn jɛn in cak kɛ kuth kɛ kɔk kiɛn. Dee ku nyɔk thiec nyɔk ni ɛn gɔaa. No, no. Ko ma kɛn pal kɛn na India mi jiök ji̱ mëë cä wä thi̱n tëëkɛ 370,000 God ti palkɛ ɛ jiath ɛ ŋu ɛ thɔl kɛn ti diaal tɔ̱ kɛ kuth gueyni kɛn diaal. Cäŋ cɔɔl kɛ Kuoth kɛ Kuoth cä lon ɛ ɣöö kɛ kuth kɛ ɣöö Kuoth ɛ kɛl kärɔadɛ. Cɛ Israel cɛ jiök yɛn gaat Israel ɛ Kuoth Jehova ɛ jɛn Kuoth ɛ kɛl kärɔa. Githithe ci kɔn yɛ kiɛ bä luäŋ a derɛ nɔ. Ɛn jɛ lat ɛ ɣöö Bible nyɔ a jɛ rit nɔ gɔaa ko mä wɛ kuɛn Arabi nɔ gere nɔ ba Arabi gere nɔ ba Arabi. Pin mä ta ya kɛ translate nɔ ya tarjamo and then tarjama dial ibe nɔ kɔn nuska ni dial kuɛ la nuska Arabi kɛ nuska kɛ thuk Nuɔrɛ kɛ iye nuska kɛ nuska Ingilizi. Ŋa̱c nɛ kua translate kɛ wal kɛ tekɛ suit ɔ kɛ ni. Ti cɛ ta tɛ Hebrew tekɛ Syriania tekɛ ŋu. Ɛn tɔ dial ŋa̱c kɛ mɛnɛ Arabi mɛ ruac jɛ kɔn in ci jɛn Arabi. Okay. Tekɛ Arabi puɔr jɛn huruf al Arabiya wal kɛ 21 huruf. Kɛ huruf Arabiya haliyan ɛn te dee wä nɛ 28 harif. Tayib bikɛ wini idafiyat yɛn tɔ. Ya ko dämanan duɔpɛ rɛ guɛcɛ ni jɛ. Guɛcɛ ni ruacɛ lat mi kɛɛliw go̱o̱r ni kuth ŋuan kɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱n te wi̱cdu thi̱n nɔmɔ. Aywa ko lat ɛ jɛn Kuoth in nan in cak ji̱ jo̱o̱c ji̱ kuth tɔ̱ kiɛn. Go̱o̱r ni ɣöö kuth ni ɣöö cak ji̱ cɔl ɛ kɛ kuth ɛ Kuoth ɛ Kuoth in ji̱ ca bɛ ji̱ jo̱o̱c tɛkɛ kuth ɛ jɛn. Ithin jɛ kɛ cɔl ɛ kuth ɛ jɛn ma bi mal ɛ ŋäc ɛ ɣöö kuth ɛ kuth diaal ɛ wɛt ɛmɔ. Kä capital letter in dan kɛnɛ small letter in ŋäc kɛ. Wa kɛ nɛn kɛl ɛ wä ɛn duɔ capital letter jɛn da Kuoth ɔnu capital letter jɛn da Kuoth Kuoth. Exactly. Capital letter mi gɔ̱r kɛ liŋ ni kɛ Kuoth i̱ Kuoth. Capital letter ɛ jɛn Kuoth la Kuoth. Kɛ small God ti bakɛ lɛl kɛ small letter. Garɛ ŋän ɛn mɛn garɛ os ɛla garɛ gɛ wut dit jɛrɛ bä tɛ jɔr ŋän ci nɛ nɔ wän kä ci rɛ luäŋ gak plan tɛ tɛ ci jɛ ŋän ɛ jɛ tɛ nɛ nɔ ko mɛ jɛrɛ bä luäŋ ŋaŋ nɔ mɛ tanɛ na piny. Bia continue ko ji̱ ran mɛ ji̱ duɔl luäŋ. A jɛ ŋän mɛ yɛ ŋäc yɛn ta nhiam dom bä yɛ duɔr ŋäc bä na jiök gar yɛ ŋäc. Okay. In short, lakin mä nyɔk yɛ naŋ thɔŋ kä yɛ thilɛ a dilɛ nɛy tɔk yɛn bä gar. No, ruac a lat ji̱ ŋä thilɛ kac. Okay. Okay, inɛ na pastor ci lar kɛ wä nɛ i̱ capital G kɛ God. Capital G, capital G jɛ na Kuoth ga mi tɛn ga. Kɛnɛ small God. Nɛ mɔ lɛl yɛ kɛ human being thilɛ Kuoth, thilɛ Kuoth ni a thin. Kɛ tɛ human nɛy tɛ gɔl war nɛy tɛ ku Christian kam nhial lar kɛn ko ba Kuoth ndi̱n jɛn ti diaal banɛ ba capitalize ɛ letter. Lɛl yɛ kɛ tet ciɛ Kuoth. Ko kɛn small god diaal. Cɛ ithil young man. Capital G ni jɛn mi gɔr ciöt ɛ pastor ma dee gɔr kɛ capital G mi cual ɛ Garkɔs. Ɛn ciöt dee la gɔr capital. Ɛn ciöt an kɛ lo gɔr an capital. Thil ciöt mi gɔr thil capital. Ram ɔ. Ɛn ŋäc yɛ thil ram palɛ. Ɛ ji̱n Kuoth. Ɛn ŋäc yɛ thil ram palɛ ɛn Garkɔs ɔ. Inɛ na. Ala ni ben, ala ni ben. Yo, okay, thiecɛ. Ɛ ber, ber, ber. Ku ber. Cɛn ber ni. Okay. Inɛ na. Gari ca duɔt tɛ ne ca ber watch to the extent from 19, ko be kɔn ɛn Jesus be kɛ nuɔri dɛ nuɔri lɔŋ 1970 ni. Cɛ jɛn. Cɛ bi di lɔŋ 1980. Alo tɛ ne ca ber watch to the extent. Alo kui̱c kɛn ca ber watch that. Yak ma gul yak mi pay ben kɛ 1970. Bi wee jɛn Kuoth in thuɔk kä canɛ thi̱n, canɛ thi̱n kɛ thousand of years. Ala ɣöö canɛ thi̱n kɛ thousand of years. Kuoth in ba nööŋ 1970 ɛ gat bä ni kɛn missionary ni. Ti kɔn mi cäŋ ɛ jiäk bä. Ɛ jɛn bi bä bä argue jɛ mɔ i̱ jɛn Kuoth in thuɔk ni nɛ i̱ cɛ lɛ mi dɔ̱diɛn gɔlä. Ruac cakɔ lɛ thiec wi̱c ki̱n nin. Ɛ ɣöö mi ruac yɛn nɛ tëë kuth kɔ̱kiɛn i̱ kuth guäyni cuarɛ kɛ lɛl. Ɛn nɔmɔ mi ci rɔ thiec ruac di yɛ ji̱ ɣöö nɛ ram ruac inɔnɔ mɔ ni yɛ Jesus kiɛ Muhammad i̱ cuarɛ kuth kɔ̱kiɛn i̱ cuarɛ kɛ lɛl. I̱ ɣän la Kuoth ɔ. Ram mɔ go̱r ɣöö di di ɣä ba kulɛ nhɔk ni mi latdɛ. Ba ti kɔn la kuth kɔn kua bilim ɣän ba päl. Di ŋa̱c inɔnɔ you are ŋa̱t kɛ your common sense. Di kui̱ ram ni ram lar ni nɛ kɛ ji̱th iwä ni nɛ. I̱ tëë kuth guäny ti bi lɔ ben, tëë kuth bi lɔ ben cuarɛ kɛ liŋ. Ŋäc yɛn tämɛ di yɛ jek ɣöö ni nɛ ram ɔ kuɛ depend ɣöö kac cɛ kac. Kɛ ɣöö thilɛ ŋäc yɛ tɛn ji̱ ka̱ny ni jɛ bi lɔ ben ba den. Kɛ ɣöö ji̱ ka̱ny ni wä ben yɔ ba kuɔ jek ɣöö ni ci ji̱th iwä ni nɛ nɛ tɔ̱ kɛ ji̱ ka̱ny ni. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ba wä bilim ni kac kacɛ. The same ca thing ca lar Muhammad. Cɛ Muhammad ɣöö ni ɣän khatim al anbiya. Alo, I'm the last prophet. Any prophet ni wä ben ciɛ prophet ɣän kä rɔadä. Nɔm biɛ jek ɣöö Muhammad jɛn gua̱c ka̱n min di̱i̱t cɛ kac kac. Ba den kuɛ kac de kuɛ lɛ depend. Bɛ depend di̱i̱t. Bɛ depend nɛnɛ. Ɣän last one, ɣän last nabi. Ɣän last prophet. Mi luni ram wä ben yɔ ciɛ prophet in thuɔk. Kɛ ɣöö yɔ mi wä rat kɛ ŋäc yɛ Muhammad puɔ̱nynɛ ŋäc yɛ jɛn tëë ji̱ ka̱ny ni yɛ jɛ ti bi lɔ ben yɔ. Bi lɔ wä ɣän prophet. Ba wä kä mëë ca la Muhammad, ca la Muhammad wal, wä gaar ca la Muhammad wal nɔmɔ. I̱ ji̱ ti ji̱ ka̱ny ni bi lɔ ben. Thil ram ba la ŋäth ciɛ mɔth ni däy an ni bi ram mi bee ci kɛn ŋäth go̱l kɛ ɣöö ca la Muhammad nɔnɔ. So banɛ ŋa̱c ɣöö ɛn Muhammad kɛn Jesus kɛ ji̱ ka̱ny ni kɛn. Ala ɣöö kɛn ci kɛn kulɛ lar ɣöö nɛ bi ji̱ ka̱ny kɔ kɛ lɔ ben lakin cuarɛ kɛ liŋ. Simple like that. So a guidan ca cop. Inɛnɛ tëë tämɛ tëë nɛ la wala ca gɔr kɛ ciök mɛ, ca gɔr kɛ ciök mɛ, ciök mɛ jɛn a ruac kuɔth, jɛn a ruac kuɔth inɔ. Kä ben thiec yɛ Ga̱a̱c Bol nɛnɛ kuɔth mi thuɔk, kuɔth in thuɔk. Mi go̱o̱r ba ŋa̱c nɛ diaal dee jɔc cɛ cäŋ. Ciɛ jɛn. Kä ŋu ba lim ni wä nɛ bi ji̱ Israel kɔn ben ba bi la̱t kɔn ɔ. Ɛŋu cɛ lät kɔn ɔ ma dee ben direct dee la̱t kɔn. Dee la̱t Ja̱a̱ŋ, dee la̱t Nuääri, dee la̱t Tɛɛt, dee la̱t ji̱ South Africa, dee la̱t nɛ diaal. Ciɛ jɛn. Dee kuroŋ liŋä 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 time ni. Ko ji̱ la wi̱c jun lo nyiŋä Bible kä Bible ɛ kac kɛɛliw thim tuɔɔk thi̱n. Ɛn dee la dee ben nɔnɔ ko Bible ma gɔ̱a̱r jɛ na ɛ fiction book. So mɛ tin jɛ thi̱n. Mi ciɛ guic in tämɛ biɛ jek ɣöö kɛn these two religion. Kɛ ti ca rial kä kɛ ɣöö ba na kulɛ colonize kɛ. Kä ba culture ɛ kɛn ji̱ kɛ tin ya my friend ma ɛn okay ŋa kui̱ yɛ dit kui̱ yɛ ɛn Islam dek Arab. Ma Muhammad Arab, okay. Kän kɛ ɛn Jesus ma ɛ Jewish, ɛ Hebrew, ɛ not ɛ Jewish. Okay. Bok ɛ kui̱ ni. Kuŋ la thiec ŋa kef. Kuŋ la thiec ŋa kef kä kɛn bok ɛ kui̱ ni ŋäc kɔn ŋin diaal. Okay. So nɛ ti go̱o̱r kɛn ɛ bikɛ culture ik nath gɛr ba kulɛ nhɔk. Ciɛ jɛn. Kiɛ ba guɔ̱ɔ̱r mi lät kɛnɛ. Ɛ part of leŋu, ɛ part of colonialism and religion. Ciɛ Islam, ɛ Islam luni ɣöö tɛsɛlɛm wala bɛkta rasɛk. Thok jɛ lamni. Ŋa̱c cɛ thok jɛ am ca gɔ̱r. Tɛsɛlɛm wala bɛkta rasɛk. Ɛ jɛn luni Islam mɔni. Okay. Mëë dan Arab cikɛ Muslim ni. Mëë cɛ ben ɛn ŋa̱t, mëë cɛ ben ɛn Muhammad. Cɛ ɣɔn i̱ latdɛ jɛ ca lo̱k, lo̱k kɛ jɛ. Okay. Mëë ca lo̱k cɛ tɛn nɛɛkɛ ti ciɛ nhɔk cɛ cap cap inɛnɛ bi na bi ba lɛl kɛ ko̱r. Okay. A jɛn kulɛ te yɛn mi yɛn Muslim mi bi yɛn näk. Tiɛn i̱ ŋuan a näk raan raan wɛ thuk näk raan mɛ dan cikɛ Muslim ca thuk näk. Okay. Kɔn thilɛ kɔn ŋu kɛ Islam la wä ruac. Liŋɛ din kɔl noŋä ni jɛ thilɛ kɔn ŋu liam ni kɛn Christian ma kɛn dial ɛn Bible kɛn Quran ŋä yɛ kɛl jin. Bible Quran ma kɛl. Ci ŋä bi convince, ci ŋä bi convince Bible Quran kɛl. Ɛn Quran kan jɛ kɛ Bible ca na kɛ Quran kan jɛ kɛ Bible ca na kɛ Quran. Simple like that. Liŋä ya kɛ. Ma ji̱n ji̱ convince ɣöö ci dɛm bi convince wanɛ mɛni kɛ ɣöö ti lat kɛ ti ca gɔr ji̱ ti kɛ sɛm ti mi tuɔɔk thi̱n. Jɛnɛ mɛn di thi̱n jɛnɛ ji̱n Bible ca na thuk ɛ näk kä Europe ta̱thi̱n wa mɛ ta̱thi̱n ca na näk thi̱n. Kua na lel kɛ buɔ̱m ɣöö bi na convert kɛ buɔ̱m. Okay. Mëë ɛ jɛn kul däk kä piny ɔ cɛ kul te Catholic, cɛ wä te Anglican, cɛ wä te kɛ Protestant, ɛ jɛn däk kɛ na piny ɔ kɛ ɣöö nyieny na thi̱n. Okay. Cua ŋa̱t, cua New Testament cua kul ben gɔ̱r. Mi ca i̱ pat kui̱ mɛ ri̱n i̱ kui̱ mɛ kɛ Old Testament ɛ ko̱r kɛɛliw thimɛ tuɔɔk thi̱n. Okay. Ɛn tämɛ mi ciek wä guic. Mëë ci ɣöö Africa ni ci kɛn wä jek, okay. Ca dee bi naŋ ɛ dan nɔŋ na kɔn kɛ Europe. Kɛ ɣöö mëë dan ca na näk thi̱n Europe guamɛni kɛ kui̱ Christianity. Banɛ naŋ kɛ ɣöö nɛ, banɛ naŋ ni ŋa̱t mɛni, banɛ kɛ ɣöö tok kɛ New Testament. Ɣöö mi ca i̱ pat kui̱ ba kui̱ bi luɔc jɔk. Okay. Ci wä nɔ. Wä ma jɛn Bible kuɛn kɔn. Banɛ kɛ ɣöö tok kɛ New Testament. La dɔl kɛ, la dɔl jɛ kɛ ŋa̱t, dɔl jɛ wanɛ mɛ kɛ. Wa kikɛ bi lat kɛ wi̱du baŋ. Dɔl jɛ kɛ Berlin, my friend, dɔl jɛ kɛ Berlin guamɛ. Okay. Kɛ European mɛ jikɛ dɔl banɛ Africa banɛ kɛ convert di. Okay, banɛ nöö kɛ Christianity di. Ɛ jɛn. Ɛn tämɛ ni ku kɔn wä. Ku kɔn i̱ guic. Alo ɛn Christianity ma assassin, ciɛ ji̱n tämɛ dɔ̱ŋ ti kɛ thurɛ gar nan cɔ Robert Paul mɛn bo̱rɛ nan. Tëë duëëlu. Ɛ ji̱n yɛ Jesus. Ɛ ji̱n yɛ Jesus kiɛ cɛ te duëëlu. No, min te ŋa cross. Oh, cross. Okay. Kä cross mɔni ŋä jiɛn ni mi la, mi ca rial ŋä ni mi la nak na wan mɛni alo thilɛ a lak kɛ Jesus. Ɛn tämɛ jɛn ɛ mi ciɛ guic. Mi ciɛ guic in te alo ni nɛ ti wä kaŋ ni kɔn. Okay. Kä kɛ ɣöö kɛn ci kɔn wä cäŋ jiäk. Bi kulɛ guic ɣöö ca Jesus ca naŋ ci kɛn thur ram mi bo̱r. Ram mi ji̱n mi Kuoth ram mi nan cäŋ jiäk. Kä cɔl rɔɔdɛ Kuoth. Di lo̱k di mi lo̱k jɛ bɛ kɔc. Kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɣöö ram mɔ thiek ɛ Kuoth. Lo̱k jɛ ciɛ bi lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Bi lo̱k di lo̱k di bɛ kuɛɛ. Ɛ jɛn a ku lɛn tëëkɛ te yɛn doctor mi ti kä America, gat nan cual Doctor Omer Johnson dan. Omer Johnson jɛn ɛnɛ ji̱n, mi pali Kuoth mi cäät kɛ ram mëë kui̱ lɛ cieŋ jiäk ram mëë nöŋ slavery mëë naŋ na Africa mi pali Kuoth mi cäät kɛ jɛ. Mi lor you deserve to be slave. Ɛ jɛn tuɔk Africa ni mɔni. Ala wä ci wi̱cdɛ cu kuɛ. Wi̱c ŋa? Ala ni wi̱cdɛ cu kuɛ ŋuam. Ɛ jɛn päli Jesus. Wi̱c ŋa? Ala ni wi̱cdɛ cu kuɛ ŋuam kɛ ya riet ma la. Wi̱cdɛ dee kuɛ di lar ji̱ example mi ca lar. Wi̱cdɛ dee kuɛ di. Ram ŋäth Bible jɛn kui̱ wi̱cdɛ mɔni, ci ram ci Bible ŋäth, ram ŋäth Bible jɛn kui̱ wi̱cdɛ mɔni. Okay, mi wä kɔn lar ram kui̱ wi̱cdɛ. Ko ti kɔn ci ti dee ŋäth. Bible ci lar. Liŋä di, liŋä din, liŋä my friend, liŋä. Can you listen? Ma ji̱n ci tam bi convince guamɛni. Okay. Ci tam bi convince. Okay. Ji̱n ala wä, ala ni example ni la ruac inɛnɛ. Ruac mɔ ciɛ thɔk nɛmɛ wä ji̱n mi ŋäth Kuoth mi cäät kɛ ram mi nan inɛ. Mi cäät Kuoth ram mi nan cieŋ i̱ jiäk. Ma you deserve to be slave, ma ruac mɔ thuɔ̱k kula der thi̱n da. Okay. Ɛn täämɛ ciɛ guic. Ɛn Christianity ciɛ duundan. Payɛ ben. Ɛn täämɛ ba jiɔn ɛ pɛl Kuothkun i̱ gua̱n Kuoth Christianity kiɛ gua̱n Islam. Ca ni diaal ca convert kä Africa, ci ka ni ŋuan ca Muslim ni, ca ni ŋuan ca convert ci ka Christian ni. Ala ɣöö täämɛ ni kɔn la Muslim ni, nhɔk kɛn mi lat kiɛ jalab. Nɛy ti kɔn la Christian ni, a cäŋ mi näk Israel na tämɛ kä Palestine. Nhɔk kɛn mi la̱t kɛ Israel i̱ ca gɔ̱a̱r kä Bible. Yani ram mi näk na bi ɛn Israel tämɛ, ram mi kual ŋuan kä Israel, kä ŋa̱t kä Africa, kä Israel. Diamond ni kɛ gold kɛ kɛn, company kiɛn. Wec yual Congo min ci stable kɛ jɛ. Ɛ duŋ Israel. Kɛ company kiɛn kɛ lɛr kä diamond kä gold kɛ ŋun tɔ diaal tɔni. Moc kɛ na mec bi na nyieny kɛ bi ŋuan kɛ luɔ tɛt. So mi ciɛ guic inɛnɛ. Ŋa̱cɛ kɛ, lakin kä jɛ a ji̱ thiecɛ kɛ nɛmɛ kin ni wä lɔŋ. Ɛ thiec ŋa ŋu? Ji̱n ɛŋu jak ji̱ kɛ ja ti kɛ tiɛɛl kɛ kui̱ nɛɛni ti ŋa̱th kɛ Christianity kɛ jɛ? Ɔ, kä Christianity ŋu be, cɛ ŋu, ɛn lo̱k ni ɣöö cɛ culture cɛ ben gɛr. Cɛ culture. Cɛ culture ben gɛr, cɛ ta̱a̱dä gɛr, cɛ ciöt kä gɛr, cɛ ta̱a̱ teŋä cɛ gɛr. Ram ɛn bä resist. Ko dägi bä resist, ji̱n pastor bi resist. Ko ji̱n bi ben gɛr culture, you are cheating people. Ala ɣöö ji̱n naŋ yio̱w nath, naŋ yɛn yio̱w nath luaak Kuɔth. Cam yɛn yio̱w cɛ yio̱w di ka̱m kɛ Kuoth. Ba yɛ resist ko yɛn ko society. Ko kuäärä, dämaarä, ji̱ lar mi a gua̱a̱. Ba yɛ resist. Okay. Ɛn jɛn lur ni ɣöö ji̱n dictator. Kɛ ɣöö ci na moc kɛ mi cɔal free will. Ŋäci free will. Ni ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ kɔn, ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ kɔn moc kɛ free will to choose. Ɛn ɣöö bi ŋä pal, kiɛ ci ŋä bi pal. Thilɛ kɛ kä ji̱. Ɛn free will. Free will mɔ ciɛ, ɛn liŋ yɛ ɣöö Christianity lɛl jɛ buɔ̱m ba mi kuany te ci rɛ buɔ̱m. Thilɛ ji̱ free will. Okay. Kä ni Islam te free will. Islam te free will. Cu rɔ bar wi̱i̱ kä Islam. Nɛmɛ lar jɛ mɛ cu rɔ. Kɛn diaal yɛr kɛn kɔn te kɔn Muslimin South Sudan ma kɛn diaal dini diaal tɔ kɛn nyi kɔn kɛn diaal te kɛ thi̱n. Ku rɔ la wi̱i̱ ca lat ɛŋu kä cɛn na cin te in wan yar Africa. Ca ku lat di. Kä the same things. Ɛn gat buɔl thilɛ Islam ɛ ma thin ɛn mi ruac kɔn jɔɔdɛ wal. Wurɛ kä the same thing ɛn is Christian kɛn Islam yɛr kɛn society nas yɛr kɛn ta̱a̱ tɛn na. Islam na convert. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal mani ɛn ji̱n ɛn ɣöö ciɛ Kuoth ɛ Muhammad. Kä Jesus ŋa lar ɛ Kuoth ɔ? Ɛn. Wa kä ji̱n bi lar ji̱n ɛ Kuoth. Ɛn kɛ ɣöö ci nɛy ɛ kuɛn te nɛy kɛ Bible. Kɔn Wa kä Bible, Bible ɛ ma fiction book, ti mi tuɔɔk thin, my friend. Bible ma fiction. Mɔ, lakin cɛ lon ni ɣöö Jesus mi gaak yɛ ɣöö ciɛ Kuoth ɔ, cɛ lon ni ɣöö bɛ Kuoth ɛ pen. Ɛ ji̱ lar mi a gua̱a̱. Cɛ Kuoth ɛ cɛ bi pen kɛ ɣöö gaak yɛ. Ŋot ɛ la ɣöö. Ci na bi loŋ convince kɛ ɣöö mi lat di. Lat ni ɣöö Jesus i̱ jɛn la Kuoth ɔ, mi ken Jesus ŋäth ci bä cäŋ kuäärä Kuɔth. Ruac mɔ ŋa bi liŋ ruac mɔ ni ɣöö. Ruac mɔ cɛ duɔth jɔk lɔŋ ruac mɔ. Ma Kuoth puɔ̱nydɛ ji̱ lar mi a gua̱a̱ mɛ. Cɛ kɔn kɛ moc, cɛ kɔn moc kɛ mi cɔal free will. Ɛn free will, ɛ? Ɛ jɛn ɣöö you have to choose. Free will, free will, free will di da bi jiɔn nɛ, ipɛl ta̱a̱du, ber kɛ ta̱a̱dɛ jɛn free will, ɛ cɛn bi resist, iba wee yes, ɛ jɛn free will. Cɛ ji̱ bi mac bɔ. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n wi̱i̱ kä culture wu, ɛ cäŋ ɛ ji̱n pal Kuoth wu. Funny. Okay. Kä ji̱n, ma ji̱n kuna, ku yɛ na disturb, ku yɛ na bi convert, ku yɛ na te Kuoth mi pay ben, kɛ ŋu tɔ diaal tɔni, inɛnɛ cuarɛ ruac, inɛnɛ, imi ciɛ lo̱k, ci lo̱k ni Kuoth. Ciɛ jɛ. Ɛn dakɛ mɛ, ci kɛ kɔn, ci kɛ ben, ci kɛ bi convert. Okay, wait, wait, wait. Ala ben, ɛn jɛn na, kɔn Nyandiŋ, kɔn go̱r kɔn ni, banɛ thuɔk, kɛnɛ mi cia thuɔk banɛ kɛ da̱a̱k, kɛ jɛn di̱n jɛn. Mi la nɛ yɛ thilɛ Kuoth. Ci nɛ lo̱k ni ɣöö nɛnɛ puɔ̱ny Kuoth i̱ guic kɛ jɛ kunɛ deny ni jɛ. Kɛ ɣöö mi kut ɣöö deny, ɛ di ben kɛ ɣöö nɛnɛ la yɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Okay? So the problem jɛn nɛ, kä nɛ ruac kɔn kɛ agreement. Ci kɔn lat pan topic mɛ, Kuoth jathin kiɛ thilɛ Kuoth. Ruac kɔn kɛ agreement. Agreement ɣöö nɛ proof of something bi nyuɔth. Bɛ ram mi bi kulɛ convince. Bɛ kulɛ wä lɔcdɛ. Ci mɛ cɛ imɔ dan kɛ, for example, kɛl. Ɛn cɛ jiök yɛn da̱ŋ diɔ̱k kua biɛt. Kɛ go̱o̱r ni proof of something. Cɛ proof of God cɛ dee ben kɛ riet kä yɛ, bɛ na moc kɛ chapter kä Bible. Proof of God derɛ ben kä puɔ̱nydɛ ɛmɛn cak naath kɔ derɛ na respond kɔ jɛn cak ti diaal ɔ, cak nhial kɛnɛ piny according to Bible. Mi jɛn, mi if that's where the real issue, derɛ kɔ liŋ kɔn, kɔ ji̱n Kuoth jathin. Liŋ kɔn, mi liŋ kɔn, ci di defend. Ram a go̱o̱r ɔ bɛ Kuoth ŋa̱c, di Kuoth cu la rɛn ɛ gatdɛ kul glan ŋu. Ɛ jɛn argument ɛ go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ji̱n bi ben kɛ Bible. I̱ bi lar ɛn Bible ji̱n the true word of God. Ŋäc kɔn ɛ print company di lät thi̱n. Lat ni kɛ tet. Ɛ Bible wi̱i̱ tëk Old Testament kɛ New. Duŋ Kuɔth dee ra kɛɛl cɛ dee Old kä dee lɛ la New. Ku bɛ lɛ la Old. Gat bä ruac ɛmɔ can mat thi̱n mɛndan. Yeah. Ko mi mät kɔn thi̱n kɛ jɛ jɛnɛn. Ɛn ɣöö Kuoth ji̱n ci raan ɛ dee depend cɛ ji̱ absolutely true. Kɛ ɣöö Peter puɔ̱nydɛ cɛ ɣɔn ɛn ɣöö bɛ Kuoth bɛ depend. Ci Kuoth ji̱ woc rɔ jɔɔdä ji̱n gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ thil ram mi dee depend. Lakin kɔn cärɛ kɛ ma ta̱a̱ ɛn täämɛ kuat depend ni thuk Kuɔth thuk ɔ. Cä depend ni ɣöö mi go̱o̱ri ɛ ɣöö Jesus biɛ näk ɛn cäŋ ɛ. Cɛ dee luŋ a gaŋ kɛ ɣöö ci Peter ɔn. Ci Peter. Still, ruac mi ca lat Jesus jɛn na lar ji̱. Ci Jesus wä ɛn tämɛ banɛ wä kä Jerusalem. Ala wä garan puɔ̱nydɛ jɛn ba wä näk ba lɔ tet ni nɛɛni ti ba wä gɔany ba näk. Kɛ diɔ̱ɔ̱ŋ nini bɛ rɔɔdɛ jiɛc lith ci Peter ɛ naŋ gäk ɛ nɛn. Cɛ jiök nɔmɔ cɛ bi tuɔɔk kä ji̱. Ɛ jɛn depend nan jiök ji̱ matdä kɛ ji̱. Kuoth ci raan dɛ depend ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Thin ruac mɔ. Yeah. Ruac mɔ very clear. Jɛnɛ kɛnɛ diaal tɛ raan ni ku ci kɔn debate pan ni mɛ. Ci kɔn a go̱r thin dee kɛ ben. Ɛn ma lat kɛ yɛn ɛ diaal tɛ raar bi liɛŋ dɔ̱ŋ bi liɛŋ yɔ bi liɛŋ liɛŋ diɛn ki bi topic bi liɛŋ liɛŋ diɛn. Ŋi̱ny jɛ mi ji̱n thuɔk la wä jɔɔc ji̱ ti kɛ ciöt ɛ ji̱n thuɔk. Mi ŋi̱c gatdu kiɛ ciekdu kiɛ watdu kiɛ jiath ti kɛ ji̱ mi kiɛ dhɔru kiɛ duel mɔ kɛ kaaru ti diaal tɔni kɛ thuɔk. Mi guici piu kɛ yier kɛ thit mi ti thin kɛ nhial kɛ kuɛli kɛ kɛɛl kɛ thuɔk nan ni kɛn ti kɔn dee cop. Ŋäcni ɣöö thuɔk thukä kɛnɛ thuɔk diwkä. Cuanɛ kɛ mat gua̱a̱ kɛl ci kɛn rɔ mat thuɔk thukä kɛnɛ thuɔk diwkä. Kɛ guul. Kuoth dan ɛn cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi tëë thi̱n. Kuoth dan ɛn cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca dee ŋa̱c kɛ diw dee ŋa̱c kɛ thuɔk thukä. Thuɔk thukä ni ɣöö dee ruac kɛ naath dee puɔ̱nydɛ nɛn. Kɛ ɣöö thil Kuoth mi ki mi cak naath mi cak gaat kɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ piny cak kɛ jɛn. Ca dee tëë ca nɛn dee guic kɛ cieŋ. Kɛ ɣöö ɛ jɛn cak naath. At the same time cɛ dee argument mi very simple dee wä lɔcdu cɛ dee lɛ tekɛ cɛy-tan. I̱ kɛ Kuoth, Kuoth mi jɛn cak ti diaal ɔ nhial kɛnɛ piny cak Kuoth lar jɛ kä Bible. Cɛy-tan kuɔl te wec ŋu. That is the problem right there. Kɔn ŋa̱cnɛ wee dee Kuoth ŋa̱c kɛ jɛ. Ko ɛn cua guic di kɔnɛ dämar dak kɛ young man ni Whiskey. Lan ni wun ni go ni group of something ci mi di defend human nature ar la rɔ kɛ. Dup diɔk mi nan cakɛ lat kɛ ɣöö di Kuoth ŋa̱c kɛ kɛ. Dup diɔk ti. Ɛn kuɔ̱nyɛ ŋuan yɛn ciɛ dhiecdiɛn lakin ɛn diɔk ti diɛw jɛ gɔw kɛ. Kɛ i̱ raan mi liŋ ruac Kuɔth. Walɛ. Cɛ i̱ jiɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ thiecɛ ɣöö ko̱r nyandiŋ nɛy diaal ruac kɛ ti thi̱n. Bi mual ku bikɛ yath piny gar Kuoth Nhial, gar mi ti thi̱n ɛ piny nyuɔ̱n rɔɔdu ŋa. Ala ɣöö lot ni jɛ. Rɛwdɛ ba Bible nan biɛ pick up. Gar ya Bible mi la ya lar kɛ ya Bible Kuɔth biɛ ben kuɛn. Kuoth kä nɛmɛ mi cä yɛ liŋ. A duɔ̱ɔ̱p kɛl la duɔ̱ɔ̱p rɛwdɛ nɔmɔ kɛ ɣöö bi Kuoth biɛ ŋa̱c kɛ nyɔw. Duɔ̱ɔ̱p in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ kɔn nɛy dee lat kɛ ruac Kuɔth. Bi wä, oh wow, ruac ca lar kɛ nyandiŋ ɛ pic, biɛ kä Kuoth ɛ pic. Ala wä biɛ believe. Ɛ kɛn dup dan diɔk ɛ tɔ̱ cakɛ lat di mi nan. Mi bikɛ wä rɛ jak dɔ̱ŋ ŋuan yɛn jak thin dɔ̱ŋ kuecä ni ciɛ dhiecdiɛn thin ciɛ bäkɛl yɛn dɔ̱ŋ kuecä. Lakin diɔk ɛ ti gɔw kä kɛ ji̱. Ɛn ɣöö they are basic. You need to start from those three. Ɛ kɛn bä lar kɛ ɣöö thilɛ ŋa pɛl. Wait, wait, this is pal. Ɛn thilɛ ŋa pɛl. Mi cia mi nan. Ca kɔn banɛ pal. Yɛn kɔn, yɛn. Okay, continue, Garbun. Go ahead. Okay. Kɔn kam yɛn ɛ nɛmɛ ci kɔn bä thuk ko ci mi dee thuk ɛ big topic ŋuan jɛ dee lɔŋ ko bia ŋa̱c topic mɛ ca debate. A diɔk ti lɛr yɛ mɛ lo̱k thin ɔ. Lɛn guathkiɛn dan diɔk diaal ti lo̱k thin ko go̱o̱r wä bäkɛ liŋ. Well, ɛn thil diaal, ɛn thil ti diaal go̱o̱r. Ɛn go̱o̱r ni proof of God. Ɛn go̱o̱r ni proof of God. No, ɛn mɛn go̱o̱r jɛnɛ. Cɛ very simple, cɛ ruac mɛ di̱i̱t, cɛ no thilɛ long explanation. Ɛn go̱o̱r ni proof of God. Okay? Ci bi explain. You cannot prove ala Kuoth mi cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ piny mi tëë thi̱n. Thil gatdɛ mi cak kɛ mi dee ruacdɛ bi lat kä tëë thi̱n. Ɛ guic na piny kɛ jɛn cak ti diaal bɛ na ka̱m tëë kɛnɛ lia̱a̱ mi ɛ jɛn the point ku yɛn la cop thi̱n. Derɛ kɔn respond kɔ guic kɔn kä ti diaal ci ri cuɔt ni anything lɛ di ruac ji̱du piny mi. Derɛ ɛ jɛn cak ji̱du mi according to way ca lat dɛ derɛ liŋ derɛ ruacdu derɛ lat dɛ jɛn. Ɛ wecdu ciɛ wec Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱p. No. That's the way you think and that's the way you thought. No, ci dee la ciɛ wec Kuɔth. Jɛn ciɛ ji̱n. Ala kɛnɛ. Kuala lar jɛn ɛnɛ. Kuoth mi jɛn cak ti diaal ɔ. Ta̱a̱du ji̱du, ta̱a̱du ji̱du derɛ ŋa̱c kɛ jɛn cak ji̱du mɔ. Okay, cäŋ kɛn ila derɛ ŋa̱c min mi. Derɛ lar ji̱. No, kua lar jɛ mi tëë thi̱n. Kua la jiök ni kua cä mat kɛ ji̱ kɛ assumption. Cɛn mat kɛ ji̱ kɛ thuɔk. Mat kɛ ji̱ kɛ assumption. Kua lar yɛ mi kuɛ di diaal cak kɛn nhial kɛn piny. Ci dee defend, dee ruacni puɔ̱nydɛ. So kɛ ti diaal. Ya kɛ ti diaal. Ya kɛ ti diaal. Kɛ ti diaal. Ɛn cɛ i̱ tëëkɛ question kɛ ɣöö diɔ̱k tin kɔn cä lat i̱ lät ni ŋä tin jiäk thi̱n, tin caydɛ, tin dee i̱ pen ɣöö di Kuoth ŋa̱c thi̱n. Kɛ ɣöö cä ruac kɛ kui̱ Baibol, cä ruac kɛ ɣöö dee i̱ lat ruac Kuɔth, cä ruac kɛ ɣöö di Kuoth di yɛ thiec ɛn ɣöö Kuoth mi ti thi̱n piny nyunh rɔ ŋä. Kɛn diɔ̱k ti mɛnɛ kɛ latdä. Ɛŋu lo̱k thi̱n? Aba, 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 aba. Lät ni kɛ ŋa, ɛŋu lo̱k thi̱n? Ber, ber jɛnɛ. Lät ni kɛ ŋa, ɛŋu lo̱k thi̱n? Bible kua repeat, kua repeat ni jɛ every weekend, every Saturday, anytime yan kuɛnɔ. Just a print company mi ci gua̱n jɛ rialikä ba rialikä kɛ wec ca rialikä kɛ jɛ. Thilɛ link to word ko de wec de Kuoth ŋa̱c kɛ jɛ. A print paper mi ci ram a writer, theologian, te tuɔk ni wal kɛ new theologian kä ŋa̱t kä Christianity ci kɛn edit, ɛ jɛn kula liŋ mi tëë kɛ New kɛnɛ Old Testament. Kɛ writer, theologian kɛ thinker kä ŋa̱t kä Christianity ci kɛ gɔ̱a̱r dip. Then di kɛn a pa̱a̱r kɛ wi̱c nath kɛ too smart in term of writing, kɛ too smart in term of human mind. 'Cause they learn human mind. All right? So they did all those things. Yɛn kul te Old Testament kɛ New Testament. Mi kuɛn raan ɛ bi lath dip. Ci wi̱i̱ lath kä bi rɛny raar dɔ̱diɛn. Mi ci duɔr yalɛ kɛ kui̱ bi rɛny kä dɔ. Simple. Ci wec ci wec gal. Wer kä rɛwdɛ. Okay. Rɛwdɛ wer kä pal. Pal ko bi pal. Pal puɔ̱nydɛ thil. Nyunh rɔɔdu ŋa, mi Kuoth puɔ̱nydu mi ti thi̱n, nyunh rɔ ŋa. Ya, la nɛ ti nyi ŋuan ɛ cä pal ci Kuoth rɔ nyuɔn rɛ iniɛn thani la gulɛ kɛ lɛk kɛ dɛ iniɛn kɛ wɛɛr cɛ wɛl kä Kuoth mi cia nɛn cɛ nyi jɔr nyuɔth ji̱ ɛ mi cɛ kiɛk ɛ mi bo̱r ɛ mi car kä ruacɛ kɛ thoŋ wukɛ. Tha̱a̱ŋ diɛn la däk ɛ la dun ɛ gak ɛ cɛ ji̱ wɛl kɛ ji̱n ci Kuoth rɔ nyuɔth Kuoth ruɔ̱n cɛ rɔ nyuɔth ji̱. Larɛ jɛn pän, jɛn pän. Liŋɛ, liŋɛ, liŋɛ. Ti kɔn kɛ camera ni right now. Mi ci Kuoth rɔ nyuɔth an kɛ technology ni mɛ di ri thur. Proof. Ko ci bi ci rɛ ŋu. Cɛ thur ko di thur. Cɛ thur. Kɛ ram ci ruac kɛ Kuoth cɛ Kuoth thur. Kiɛ kɛ jɔw. Jɔw Kuoth di dara kiɛ record. Ti kɔn technology. You have to record it. Kiɛ bi mi kɛ picture kɛ cell phone du. That is the proof. Ɛn mi wi̱i̱ lar kɛ thok duec ji̱ Kuoth ruac kɛ. How they are proof di dee ku liŋ di? How they are convinced? Thilɛ evidence. Kä ti ri kɛ riet ku kɛ thiec ni jɛ kɛ question la ɣöö diɔt diɛn puɔ̱nydɛ. Ca ji̱ la ruac Kuɔth. Ɛŋu pän ji̱ mɔ ɣöö bi accept? Ɛŋu pän ji̱ ɣöö bi respond? Nɛmɛ ci ruac Kuɔth. Ci ruac Kuɔth, ruac ji̱ kɛ ti ci duɔl lath kä paper. Ci ruac Kuɔth, ruac human being ti ba na bi convert kɛ kɛ. Religion mɛ bɛ dhɔran, mɛ bɛ kɛn dhɔr yam ni nya kɔn ni nɛy diaal dee wal te ŋäc kɔn kɛ long time ago, mɛ bɛ kɛ kɛ missionary ni jiɛn kɛ ni, riw diɛn cɛ jiɛn la Kuɔth. Riw jiɛn kɛ CIA kɛ USA, kɛ government agent kɛ Europe. Kukɛ lɛ wä kɛ wä nɛnɛ bikɛ na wä convert ba kɛ ciöt Kuɔth bi na kulɛ wä nɔɔk kɛn diaal kɛ ji̱ government. Riw diɛn diaal ŋuan ji̱ CIA, 75%. Na wä kɛ ni, bi ni missionary naŋ in the name of God, but in the name of destruction, ba thok nath ba wä change, bi kɛn ba language kun ba woc, ba ciöt kun ba woc, tamɛ kɔn diaal jɛn Mary, Peter, John, Sarah. Mi guiy liŋ liŋ diaal tɔn ciöt mi ca cɔl Sarah, cɔl Sarah. Ram cɔl Peter mi liŋ liŋ thilɛ ciöt rɛwdɛ. Tini kɔn kɛ ciöt rɛwdɛ ni kɛ ciöt Kuɔth. Kä kɛ ciöt human being. Ruac pay lar cɛ idɛ min gak tin. Kä lɛny nɛ jɛ religion mi naŋ dolan ca naŋ ni ciöt Kuɔth. Deri ŋa̱c. Mɛ cɛ bi gak tin jɛ nɛn. Bikɛ nɛy diaal ba ruac Kuɔth ba lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö Paul cɛ ruac. Ɛ jɛn tëë nɛy dee ba lat kɛ kac, kɛ nɛy dee ba lat kɛ liak, kɛ nɛy dee ba lat kɛ thok, kɛ nɛy dee ba lat kɛ go̱r ŋuani. Kɛn gua̱th aŋuani ti kɛn diaal ci Paul ruac kɛ kui̱. Kɛn nɛy ti ɛ mi laari kɛ CIA ni ɛn tëë nyam mi mɛydä. Ni ɛ mëë ci gua̱n li̱w mëëdan cua cɔl cɛ ŋä jiöör tämɛ jayɛ. Cua kam yio̱w ti 350,000 cash kä Florida kɛ ɣöö gua̱n puɔ̱nydɛ ɛ CIA. Ɛn president mɛ raan Georgia mɛ kän li̱w cɔl di. Biɛ ŋa̱c ɛn. Mɛ ruec kɛ 1973. Ja tɛk ɛn tɛk. Gorbachev. No, no, no. Ran America. Ran America. Oh, Jimmy Carter, Jimmy Carter. Jimmy Carter, yeah. Ala wä kɛn guan pal kɛ luak Kuɔth kɛ. Kä guan puɔ̱nydɛ CIA. Jɛn ji̱ ruac lat mi kɛ liw cɛ i̱ bi gak. I know what you talking about. Yeah. Lakin ci Bible cɛ ruac kɛ kui̱diɛn nɛy ti yɛn nɛy tɔ. Ɛn Bible ci nööŋ kɛn kɛ nɛy kul ci a gui̱ kɛ ci kɛn naŋ Bible tɔ kɔn. Kɛn ŋa̱ni. Kɛn nɛy missionary ci kɛn naŋ Bible tɔ ci nööŋ kɛn. Missionary ni ci kɛn nööŋ Bible kɔn tɔ ni. Bible kɛ missionary kɛ 1900 kɛ missionary kɛ naŋ Bible ni kɛ missionary ci ga gui̱ kɛ tɔ ni kɛ ji̱ CIA ni kɛn the same missionary ni kɛn ji̱ CIA ni kɛn the same thing. No, cikɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö cä i̱ moc kɛ ŋuan. Ɛn ɣöö tëë nɛy ti ba lat kɛ kac, tëë nɛy ti ba lat kɛ liak, tëë nɛy ti ba lat kɛ göör ŋuani, tëë nɛy ti ba lat kɛ. Kä kuɔl ɛ guic. Nɛy ti kɛn diaal tekɛ kɛ rɛy na. How did you convince ɛ nɛy ti bäth kä lɛndun kɛ duŋdiɛn yɛl kɛ kɛ? Ci wee yiɛth ɛ thuɔ̱k, ɛ wee toward God. Before kɛn kɛ ben, ɛ ŋi̱i̱c jɛ dhɔrun tiɛn kɛ Kuothdun pal yɛn. Ɛ cäŋ jiök ni ji̱n ɛnɛ kaar ku kuɛn kɛ mi ben yiɛth kä Adam. Cɛ dee happen. Ɛ wee ba i̱ convert na, ɛ jɛn kun cɔl convert. Kɔn Christianity is not about conversion. A conversion. You get convert. Mi ca i̱ convert, you are not a Christian. Ciɛ ji̱n Christian at all. Christianity is about relationship. Kɛ Jesus Christ. Mi cia maar yɛn jɛ, jɛn kulɛ nɛn nɛn ɣöö ɛn kuɛ yɛ wä jɛ rɔ. Ca maar. You are funny. Yeah, I'm not funny. Tɛ lat ji̱ ti funny right now. No, I'm not. Ɛ ɣöö gak ni wä kani convert to be Christian right now. Ɛn jɛ kani convert. No. Ɛŋa dee kulɛ convert? No. Okay, ɛn nööŋ missionary ni kɛ Nuer land kɛn religion kulɛ nhɔk ɛ ta. Ɛn nööŋ missionary ni ci lat mi nan ɛ yiëë kano. Okay. Gat bol. Ɛn ɛ lar ɛ yiëë nööŋ missionary ni kɛ dhɔran ɛn Christian kä mi te thin wa. Nɛ diaal kɔ convert ni kɛ ruac ɛmɔ ca na convert ɛmɔ ni beni ruac ɛmɔ ni. Kä nɛ diaal kɔ convert ni. Indisputable truth. You cannot dispute it. Ko ji̱n Christian. Therefore, ca ji̱ convert ko ji̱ missionary ti wä lɛn. Ca ji̱ convert Christian mɛ ŋa̱c ɛ kɛ Christianity ci yɛn ɛ ŋäc. Ko yɛn ci yɛn ɛ Christian. Wa ɛŋu dee Christian Bible kan yɛn ɛ diaal. Ko yɛn ci yɛn ɛ Christian ni mɛ ŋa̱c ɛ kɛ Christianity puɔ̱nydä. A relationship Jesus Christ mi ci maar kɛ jɛ. A känɛ ji̱ born again. A känɛ ji̱. Ɛŋu maar na kɛ Kuoth mi ca guic muɔ̱ɔ̱n ɔ dee maar kɛ tha̱a̱ŋ na kä cɛ maar kɛ tha̱a̱ŋ na. A conversion ɛ jɛn ɛ ɣöö ba i̱ convert ɛ jɛn ɛ tekɛ Islam. Islam, oh, ca ji̱ dap muɔ̱ɔ̱rɛ Muslim, ala oh, you get convert. Lakin kä Christianity thilɛ jɛ. Ɛn cä na jiök pan kä jɛ mi ruac kɔn. Ɛn ɣöö muɔɔr kɛnɛ guur däk a pastor kɛn diaal cɛ lɔni ɣöö di wä cäŋ kuäärä Kuɔth kɛ wä kɛ pastor. No, ciɛ dee heritage in Christianity. It will never happen like that. Ɛn mëëdan ɛ cä wä dhɔran Ga̱a̱c Bol a lar ji̱. Tëë ruac mi cä lar kɛ ɣöö tëë gar mi diktor mi te PhD ni da̱ŋ wan mëë cä bɛ la ruac ɛmɔ. Cäŋ ji̱ ba dɛŋ kä riet ɛmɛ go̱o̱r ɣöö mi luäk yɛ dee ka̱n kä ji̱. Ala ɣöö dee bok ɣöö gɔ̱r kɛ jɛ. Cä ji̱ ɣöö naŋä. Riet ɛmɔ very simple. Lakin kuay lɛ kui̱c ɛn liŋ li̱th mi nhɔk thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ni ɛ yɛn bia cak alɛ mi wayɛ wä lar yɛ. Ɛ riet mi thil rɔ. Ɛn mëë cä wä. Lat ɛŋu riet ni. Wa riet ni. Ɛn mëë cä wä wi̱c. Cä cok wä kɔny luath tɔan cä ruac Kuɔth cä lat thok yiër. Mi go̱o̱r yɛn wä biakä liŋ bä tëëk ti ca lat thi̱n ti dee yɛn kɛ dhɔk. Ruac Kuɔth ɛ lat thok yiër kɛ ɣöö tëëk gar mi cɛk cɛk inɛnɛ mi ri̱ŋ. Nɛy diaal ca ŋä go̱l thok yiër kä Nasir. Mi cikɛ benɛ nɛy diaal cikɛ cä thia̱a̱ŋ la ɣöö ta̱a̱ däär yɛn lat ruac Kuɔth. Kɛ ɣöö nhakɛ ɣöö bä ruac Kuɔth bä lat. Ɛn cä gak nhakɛ ɣöö nhakɛ na kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɣöö tëk mi do̱raar jaathin. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tëk mi do̱raar bia jɛ. So I know for sure. Ɛn tëk mi do̱raar after ci da ci li̱w nundɔ ɛn jɛ lat mɔni. Ɛn tëk mi do̱raar ma jek yɛ kɔn li̱th in kɛ ɣöö bi kɔn li̱w bi kulɛ wä rɛy tɛk bi do̱raar ciɛ bi kɔn li̱w. Yɔ ca ikuny, yɔ ca ikuny, yɔ ca ikuny bi tëk do̱raar bɛ beni. Ɛŋa ci kɔn li̱w mi ci luny jɔk bi na kul jiök ni nɛ cɛ jɛn ci luny jɔk. Ɛŋa ci kɔn li̱w rol nuɛri mi ci luny jɔk. Jesus, Jesus, Jesus jɛ li̱th. Ɔ mɛn bi na loc loc loc. Ɔ ŋäth yɛ cɛ jɛ li̱th fic. Ɛn Jesus 100%, 100% ŋa̱th. Ku Okay, kä ɛn liŋ ni jɛ ɣöö ca gɔ̱a̱r kä Bible ni nɛ cɛ rɛ jiɛc li̱th kɛ diɔ̱ɔ̱n ni ni. Ɛn ciɛ ji̱n witness, ciɛ ji̱n eye witness. Ɛlɛ ɣöö thim ŋäc thi̱n ɛ gua̱a̱, ciɛ dee wä ŋäc ji̱ 100%. Ŋäc jɛ kɛ, ŋäc jɛ kɛ, ŋäc jɛ kɛ, gui̱ni ɛ Bible, gui̱ni ɛ, liŋ ni ɛ Bible ca gɔ̱r nɔnɔ. Ɛn te ji̱ kuath thiec, ji̱ kuath thiec, ji̱ kuath thiec, ji̱n duɔ̱ɔ̱r, ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ca gɔ̱r. Mi impossible. Bi wi̱cdɛ bi reflex, ci bi lar, ci bi gui̱ni mi ca gɔ̱r kɛ 100% right. Bi wi̱cdɛ bi lar ji̱n. Liŋɛ din, liŋɛ din, liŋɛ din, you have to make your common sense, common sense. Bi ca ruaadu tamɛ. Bi ca ruaadu. Ɛ ɣöö ca gɔ̱r cɛ rɛ jiɛc li̱th kɛ diɔ̱ɔ̱n ni̱ni, ca kuny cɛ rɛ jiɛc li̱th diɔ̱ɔ̱n ni̱ni. Bi ca lɛ ji̱n ka ruac ma daa thuɔ̱k ga̱a̱r. Alɛ ɣöö gua̱n dɔ̱ŋ a ci rɛ kɔn jiɛc li̱th ɔ. Dägi gua̱n dɔ̱ŋ a ci rɛ kɔn jiɛc li̱th ɔ. Gua̱n dɔ̱ŋ a mi rɛ kɔn jiɛc li̱th after 3 days. Bi ɛn jek wa ruac mɛ lɛ nɛy ti kac kɛn yɛ. Ci a cääri ji̱n, ci a cääri nɔnɔ ji̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p guic jɛ di yɛ guic la wä dɔ̱ŋ cä pɛl. Kɛ ɣöö bä mi cär ɛn ɛmɛ ŋu bä wä accept kɛ jɔw. Ɛn kɛ dɔ̱ŋ ɛ guic. Ɛn ɣöö I'm not smart enough. Why I'm going to accept something like this? Ɛn ɛ Bible ɛmɛ cärɛ mëë ca lar yɛ ca käm ni tetdä ba wi̱cdä ba wä lap cärɛ mëë la tut mɛ kuacɛ pan. You are brainwashed. Ca käm ni tetdä bɛ lɔɔk Kuɔth ba wi̱cdä ba wä lap. No, it's not just like that. Ɛn kuɛɛrɛ ni jɛ Bible. Thuɔ̱k mi cä jäkä cärɛ mëë lar jɛ yɛn ɣöö cäŋ lät yɛn ɛŋä 24/7. I'm not going to turn away from Kuoth naan cɛ jɛ gua̱a̱m mi cɔal Jesus Christ. Kɛ ɣöö thilɛ mi jiääk mi lät kä ŋa cɛ bi li̱w kɛ kui̱ dueeri kä. Ɛn täämɛ cäŋ liɛw wä war i̱ tɛkɛ mi do̱raar. I know for sure 100%. Okay. Ɛ ji̱ kuany nyɔk thiec, ɛ ji̱ kuany nyɔk thiec ni, ji̱ kuany nyɔk thiec, Jesus cɛ li̱w nun täämɛ ciɛ tëë tɛkɛ. Ja tɛkɛ ɛn täämɛ ja cäŋ kuäärä nhial. Kä mɔ ji̱n cɛ li̱w kɛ kui̱ nath ɛ kä ji̱n tëë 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 nhial bä. Kä di contradict ɛn täämɛ. No, ciɛ contradiction kɛ ɣöö jɛn ɛ sacrifice. Ɛn cä ruac pan kɛ ɣöö ciötdɛ mi naan cɔal kɛ jɛ Christ ɛ yiëëdɛ, jɛn yiëë puɔ̱nydɛ cɛ li̱w. Ɛn cä yɛ jiök pan ɛn ɣöö ciötdɛ mi naan kula ri̱ŋdɛ cɔal kɛ jɛ Jesus ɛn kula kään. Ri̱ŋdɛ cɛ li̱w ca ŋap ca nɛn nɛy diaal ca yiɛth mɔ buɔlɛ. Ɛ jɛn ɛ lot Jesus ɛn ɣöö. Lakin in Christ in kula Kuoth ɛ kän li̱w. Ɔ ji̱n Jesus cɛ li̱w. Lakin yiëëdɛ ja tëëkɛ ja nhial yiëëdɛ. Cɛ jɛ lat ɣöö. Oh, yeah. Okay. Alɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ca kuɔ̱ny kän rɔ jiɛc li̱th te ni yiëëdɛ nhial. Cɛ rɔ jiɛc li̱th kɛ ɣöö Jesus mëë cɛ li̱w ɣä. Cɛ rɔ jiɛc li̱th kɛ diɔ̱ɔ̱n ni cɛ wä piny. Kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ mi cɛ wä lat ɛ jɛ yɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn naŋ kä argument mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö cia bi luɔ̱ŋ ɛ li̱eŋ. Kuɛrɛ contradiction, kuɛrɛ cɛ rɔ lot duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ji̱n nɛnɛ i̱ raan cɛ rɔ jiɛc. Ɛ kɛ rɔ jiɛc la puɔ̱ny cɛ rɔ jiɛc la yiëë. Kä ca gɔ̱r Bible mëë dan Jesus mëë cɛ rɔ jiɛc cɛ ben puɔ̱nydɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö puɔ̱ny cɛ ben puɔ̱nydɔ̱diɛn. Kä diɛn jaku kɛl ŋi̱i̱cdi kɛ ɣöö mi ci ben puɔ̱nydɔ̱diɛn kua il ŋi̱i̱c ji̱ di. Tɔ diaal ku rɔ contradict. No. Dɔ̱ŋ ken yɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ ɣöö mi luɔtdä. Ɛ ɣän Jesus mëë ca näk. Ɛ mëë ci li̱w, li̱w ni ri̱ŋ, ci li̱w ni yiëë. Okay. Ɛ jɛn ɛ luɔtdä nɔmɔ. Okay, kɔn ya ni ji̱ ti mɛ gua lar, mi tëëkɛ mi gua mi ci lar. Tamɛ ti di nɛmɛ discussion mi gua very intellectual, go̱r ba thok ba ŋa̱c kui̱n da̱ŋ rɛw. Yɛn ni kɛn ni nɛnɛ i̱ Kuoth jathin biana convince. Kɔn ni lar thil Kuoth. Kuc ni deny ni jɛ ti thin ba thil mi nyuɔth jathin. Mi la ni thil mi nyuɔth jathin ko ca puɔ̱ny nɛn. Den de yɛn ni convince kä bi kiɛ den ni convince. Jɛn ɛ min ci lar ji̱ de cɛ li̱w cɛ wä cieŋ kuäär Kuoth nhial. Mi lar mi nyuɔth ni nhial ba Kuoth nhial ca location ca ŋa̱c right now. Tɛn ni di dit. Nhial kuac kä nɛy ni ŋuan kä community dan mɛn i̱ kɔ̱kiɛn ca luɔt nhial ca ŋäc what kind of nhial. Ti kɔn kɛ mi cɔal i̱ tany dɔɔr. Kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ti kɔn thi̱n kɔn wɛl ti cɔal kɛ wɛl. Jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn ɛ tuɔ̱ŋ ɛ kɛl. Okay. Ɛn ɛ blue planet jɛn ti kɔn thi̱n ɔ. Mi ci jiɛɛn ko ni scientist la jiɛɛn bi kɛn jiɛɛn bi kɛn kä moon kä pay pay ɛ land. Pɛl ni a gui la na gui ɛ land bi thil jɛn. Thilɛ gravity, thilɛ piu. Wun a thin machine. So ɛn gua̱a̱th ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n kɛnɛ kɛ kuɛli diaal kuɛli kɛ lɛni. Ti kɛn kä ti kɔn ji̱ tany dɔɔr kä mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ti kɔn rɛy cal tany dɔɔr thilɛ guut ca luɔt a ŋäc. Tany tin ka rɛy they work on it. Ca luɔt a ca pek di ca jek cɔalɛ tany dɔɔr. Ɛn nhial lɛ kui̱ ɛn lar Kuoth ja nhial nhial mith kä what location. Ɛ jɛn blue planet ɛ ti nhial ti kɔn ti Kuoth thi̱n ɔ. Kiɛ tany dɔɔr location kui̱ mith dai ŋut tɛ thi̱n Kuoth. Kui̱ mith. Kä kingdom dɛ la wä tëë cäŋ kuäär. Kingdom ni kui̱ mith kä location mith. Kä location. Bi kɔn jiɛn kä ŋa̱t kä blue planet ci kɔn outside. What, nhial nɛ mi thil mi ti Kuoth. Ai kɛ ɣöö ti ri thiec yɛn kɛ ɣöö lo̱k yɛn Bible. Duŋ ŋäc nhɔk yɛn Bible ɛ kuɛn yɛn ɛ. Ci yɛn ɛ dee thiec kɛ ti yɛn ti ri kɛ ɣöö nɛy. Kɛ yɛn Kuoth ja nhial mi lar yɛn ja nhial mi ŋäc lo̱k kɛ cin gua̱a̱r nhial thi̱n. Nhial ɛmɛ. Ja cäŋ kuäärä kɔ. Ja cäŋ kuäärä dɛ. Jɛn bɛ luny jɔk. Bɛ kɔn nɛy ni la Christian ni. Bɛ nɛy bɛ naŋ. Kɔn nya ding ti. Ɔ ji̱n bɛ inaŋ nhial nu. Oh yeah. Thilɛ mi pɛn wä nhial. Alo nhial te mi kui̱ car nhial te tëë di alo tëë di nhial te ko in your imagination nhial guic mɔni. Ɛ ji̱n tëë bam ni bi wä nhial bi wä cuɔ̱ŋ nhial nɛnɛ ɛ ji̱n kɛ guic yɛ di na. No, ɣän ti diaal te guic yɛ la wä go̱o̱rä kɛ dee kɛ ŋa̱c ɣän kɛ pɛl ɣän. No. Ɣän ŋa̱a̱th ɣän kɛ. Kä tin ca lat ɛ Bible la wä I believe them. Ɛŋu kɛ tuɔɔk. Okay, ɛn kɛ mɛ ŋa̱c ɛ. Go ahead. Ku mi lan ti mi lan liw bi yiëë bä nhial bi puɔ̱ny luɔth piny. Kɛ diw dä ku bä ruac kɛ thaw kä dhɛ la ruac kɛ kä dhɛ rɛw. Kɛ diw dä ŋäc diw kä dä bä ruac kɛ ŋäc diw kä. Kɛ lia̱a̱. Ku cɛn la kɛ ŋäc thukɛ ku ci dhɔl ku kan nɛ ŋa̱c mi thɔ kɛ ŋäc bɛ lat kɛ ŋäc diw kä mi ku yɛn lo̱k ku Bible lun kɛ lo̱k ŋäc diw kɛ lo̱k. Lo̱k yɛn kɛ bia te ŋäc diw kɛ yɛn ŋäc thukɛ kɛ la ku yɛn. Aba ŋäc diw kɛ lo̱k. Aba kɛ ŋäc diw kä dä kɛ Bible ŋa̱th jɛ 100%. Aba ŋa̱th ɛ diw, ŋa̱th ɛ diw. So ŋa̱th la diw. Ibi raan liw, ibi puɔ̱ny bɛ liw, ibi yiëë bɛ wä nhial. I think ciɛ jɛn kɛn i̱ ŋuan understand kɛ may kɛ diw dä yɔ bä. Ɛ wä ci liw, do you know mi liw? Liw ni tiɛy la yiëë ɛ jɛ liw bi puɔ̱ny lɔ dɔɔc. Jek yɛ wen ɛ liw. Kɛ ruac diw kä dä. Aba. Kä dun ɛ diw. Ɛ jɛn ci rɛ believe du ɛ diw. Believe kɛ liw ɛ Kuoth ɛ diw. Wä kɛɛl. Ruac ɛ ruac kɛ diw. Ɛ ruac ci ruac kɛ thuɔk yɔ ruac ɛ diw. Kɛ diw dä. Mi ci raan liw. Mi liw ni tiɛy la yiëë. Mi yiëë liw bi puɔ̱ny lɔ duɔth bɛ dɔɔc ba la kä mun. That's it. You done. You wi̱c mɔn you good. Kɛ diw dä. Ɛ di bä lar ŋɔ mi ci yiëë liw, kɛ ɣöö ciɛ lar yiëë mi ci. Liw ni yiëë, yiëë mi yɛ liw bi puɔ̱ny bɛ dɔɔc. Ɛŋu pän puɔ̱ny ɣöö bɛ tëk mi ci yiëë kul. Cɛ rɔm yiëë, rɔm yiëë. Rɔm yiëë. Gajɛ, gajɛ kɛ di ɛ mɛ tɔt mɛ cɔt thin ɛ. Alɛ di ɛ ɛn yiëë, ɛn yiëë. Ɛ yiëë ci oxygen nu. Oxygen. Oxygen dagi bi absorb oxygen. Oxygen liŋä di, liŋä di, liŋä di, liŋä. Alat ji̱ math, alat ji̱ math, alat ji̱ math ciɛ yiëë Bible kɛ ram ɛ gɔy Bible. Kɛnɛ liɛŋ jɛ ram ɛ gɔy Bible jɛn ɛ ŋɛ ɛ half illiterate. Liŋä ma liŋ duɔ̱ŋ mɔ ma yiëë ma cuar ma ji̱n ma lam na liŋ ko cu duɔ̱k gaŋ thi̱n. Ko ala kal thib lɛn cuɛ gaŋ thi̱n dɔ̱ŋ bi nɛ nhɔk ci nɛ bi nhɔk mɔ gaŋ thi̱n. Okay. Okay, now ɛ la wa yiëë ɛn yiëë oxygen kɛ thuŋ li̱n cɛ jɛn ba kul understand ɛ gɔaa. Yiëë ɛ oxygen bi absorb, bi nitrogen bi release. Ɛ jɛn yiëë nɛ mɔni. So mi ra liw system du mi ku absorb oxygen bɛ thil. Ciɛ bi absorb oxygen kä ci nitrogen ciɛ bi kam raar kala ci bi lɛ yiëë ci liw. Okay. Bɛ duɔth ɛn oxygen raar wanɛ mɛni ba i̱ kuny. Ɛn yiëë wä nhial mɔni ɛ ŋa̱t dee explain tämɛ scientifically i̱ ruac mɔ thuɔk i̱ tëë yiëë mi wä nhial. Kä oxygen tëë ɛn nhial ba thil oxygen, oxygen ma tëë kɔn piny wanɛ mɛni. Can we understand this? Eh? Kɔn ni riek nhial mi, riek nhial mi ci ni kɔn riek nhial tämɛ. Ɛn gɔal riek nhial thin thil oxygen. Mi la yiëë na ŋä mi ca rial ɛ bi na yiëë riek nhial. So ɛn tämɛ mi guic yiëë tɔ diaal tɔni. Alɛ wä tëë yiëë mi wä nhial. Cɛ rɔ lot, cɛ bä nɔmɔni, thil yiëë mi wä nhial. Ji̱n mi ca i̱ kuny, däk, ji̱n mi ca i̱ kuny, mi ca i̱ kuny ci thuɔ̱k, ci riar. Thil yiëë wä rɛ, wä muc puɔ̱ny nhial. Tɔrɔ kɛ imagination kɛn, kɛ ka̱a̱cni. Ɛŋu la tuɔɔk, ɛŋu la tuɔɔk mi ci li̱w, kɔn luny ɛŋu? Ɛŋu la tuɔɔk mi ci li̱w? Ma ba i̱ kuny ni, ɛ thuɔ̱k, ci riar nɔ. Mi ca i̱ kuny, ɛŋu ci tuɔɔk ɔ, nyɔk? Ɛ ma ci li̱w kɛ lath ma kɛ lath cɛ rɛ man pɛlɛ kiɛ yaŋ mi li̱w kiɛ dɛl cɛ thuɔ̱k. Okay, ɛn tam bɛ kɔn interrupt. Bɛ kɔn moc interruption kɛ ca wɛr. Man pɛlɛ la cam, man pɛlɛ la cam, man pɛlɛ la cam la yiëë da wä. Ci kɔn tekɛ 5 hour. Ala wä di la lɔcdä tɛth ko cia ben topic mɛ ci mi di kɔn thuk ban lɛ jɛ kɛ cieŋ dɔ̱diɛn kɛ weekend mi gɔaa. Mi ca thuk. Ca ma thil existed, ma imagination ni wä na nhial bi na te nhial, imagination. Ɛn banɛ cu gɛ ca wɛr, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ban lɛ jɛ kɛ cieŋ dɔ̱diɛn tɛth lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ. This is a good, Kur Nyandiŋ, thank you very much. And Mr. Whiskey Kilo, Kiwat, thank you. And also Dakpal, thank you. Kur ne ci lɛ ben, yɛn ɛ Whiskey Kiwat. Tɛ la idiɛ loŋ nɛmɛ ci kɔn nɛmɛ guut go̱r yɛn idiɛ tɛ raa tɔni. Cu naŋ kɛ wee diɛn nɛmɛ jɛn argument duŋ Kuɔth kua debate kɛ culture diaal. Everywhere di wi̱i̱ kɛ television kɛ CNN kɛ BBC. Kua jɛ kua na thiec kɛ ni thil Kuoth kɛ ni te Kuoth thin bakɛ bikɛ debate. So cɛ bi guut walɛ ba luny jɔk cɛŋ dɔ̱diɛn ku ŋuan ni ŋuan bi participate mi te ram mi duŋ guut bɛ rɛc walɛ. Min bi liŋ mi ji̱n believer kɔn diaal kɔn believer. Tham cɛ wala Kuɔth kɔn diaal pal kɔn. But jɛn wä nɛnɛ ba thuɔk ba jek. So mi ci guic cɛ ji̱ open. Kä lɔcdɛ piny. Ala wä ji̱n bi na bi convince kɛ wee ti Kuoth thi̱n kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ topic mi kua debate ni jɛ. Okay. Community dan. Wala riɛ nɛy diaal kɛ believer ya. A prosperity gospel ni la diɛ. Ji̱n puɔ̱ny di ciɛ ji̱n believer. Di na nɛy diaal kɛ believer di kɛ diɛn ji̱n puɔ̱ny di ciɛ ji̱n believer. Kɛ wee ca kɔn nööŋ kä Christianity jɛ. Believer kɛ nɛy diaal kɛn Jesus Christ. And Jesus mi kui̱n deny. Ɛ ɣöö ciɛ Kuoth bɛ ji̱ kulɛ kɛn di. Tëëkɛ nɛy ti ci believe in Christianity kɛ ti Kuoth diɛn believe kɛ believe kɛ Kuoth diɛn kɛ Kuothkiɛn. Okay. Oh, okay. Kuoth in gööl ya. Lar ɛ la Kuoth in gööl. La Kuoth gueyni ya. Lar kɛ la Kuoth gueyni. Ala Kuoth ciɛ kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, thilɛ kɔn common God mi dee ku lar bi tëë common, thilɛ common God. Kɛ Kuoth of Islam, Kuoth of Judaism, kɛ Kuoth of Ŋundɛŋ, kɛ Kuoth of Jesus, kɛ Kuoth of car lɔŋ kuën kɛ billion of billion of God. Ciɛ Kuoth gueyni, ɛn ciöt Christian ni kɛn cɔl Kuoth gueyni kɛn the true God is Christianity. Islam is the only way to an Allah, Muhammad. That's it. Kɛ diaal kɛ Kuoth. Ai kɛ ɣöö kɔn Christian ni kɔn tuɔɔk. Ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛn bi kuɔr gak raar. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ diaal tɔni bi raar ku gak raar. Lɔcdä tɛth. Yɛn diaal bi raar gak raar. I'm very sorry, yɛn ɛ diaal go̱t ben ba jek kɛ cieŋ dɔ̱diɛn banɛ luny jɔk kɛ part 3. Kiɛ part 4, part 3. Ba ɛk pɛn nyin ŋuan ba lɛ go̱r kui̱ni diaal. And then banɛ bi debate kɛ cieŋ dɔ̱diɛn kɛnɛ thuɔ̱k. Banɛ luny jɔk kɛ cieŋ dɔ̱diɛn. Maybe ci next week, maybe other day, maybe next year, I don't know. Bä ku jɔɔc. Dara next week, dara next time. Okay, so ɛ te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn diaal, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Kɔn Nyandiɛŋ, thank you for your debate. Min bi yɛn a ŋa̱c ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, ala wi̱c gua̱n ɣöö bi ŋi̱eth bi youth. Ca gak ni Christianity, ca lar ba Christianity pɛl, go̱n proof of God. Ca debate only kä Christianity, min through Islam, kua Kuothdiɛn kua criticize, but thilɛ, there is not a way toward God. Wek Judaism, kua debate. Wek kɛ Buddha. Kuoth, thilɛ Kuoth mi ci na debate thin, ci Christian bi na debate. But kä kɔn dak kɛ bi na ba thiec Kuoth ja thin. A debate. Reason ti Kuoth thin di bi lat now. Kɛ cieŋ dɔ̱diɛn ciɛ today. Cua kɛc yi, no, ci na kɛc. Mi kɛc yi, ɛ ɣöö ci bi den bi ci bi gɛpɛ. Bi gaŋ kɛ gak. Ku dɔ̱ŋ thil experience, kɛ mɛn ku believe. Ram mi tekɛ experience kɛ mɛn ku believe, ca kɛc yi. La lat ni jɛ kɛ bi raan kulɛ kɔn ben. Bi lat kɛ Kuoth ja thin. Mi wi̱i̱ lar ɣöö ni gak kɛ ɣöö thil experience kɛ mɛn ku believe. So ci na ci thil dee jɛn ci dee luɔk. Ci na bi kɔn ben. How did gaŋ ni ji̱n? Lar jɛ ɔ kɛ cɛ ku gɔaa. Kɛn thilɛ Kuoth bɛ ku nyuɔth yɛ. Here is the way toward God jɛ nɛ. So mi ci ji̱ kɛ la wur nɛ ji̱n believer cua kɛc ni ji̱n mi kɛc, then ci na dee luɔk. Ku you don't know when Christianity thin ci understand. Ku ram mi ŋäc min ku believe ca gak. La ji̱ ku raan jɛ nɛ bi la lɔc raan nyɔk kɔn ben. So mi ci raan lɔŋ kɔn ben la lɔŋ, la ram kɛ gak. Thil experience kɛ min ku believe. You have to do your homework. Read the Bible, be understand to the meaning, and then run wala thiec thil Kuoth bi la lɔcdɛ Kuoth ja thin kɛ duɔ̱ɔ̱m mɛ. Mi wi̱i̱ kɛc, Bible la wur nɛ, you don't even, ci ji̱n Christian for sure. Ku Christian ci kɛn kɛc kɛ media. They just debating kɛ nɛy ti Kuoth believe. Jɛn wee ti kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil culture mi la believe, mi la tekɛ belief system kɛl. Thilɛ culture mi di jek la Muslim ni, kiɛ non Muslim, kiɛ Christian ni, kiɛ non Christian. Okay? Ɛn thok duël ci kɔn weri, ci kɔn di 100% bia Christian, bɛ tekɛ nɛy ku believe in Ŋundɛŋ, nɛy bi believe there is no God, nɛy believe in Buddhism, nɛy believe in Judaism. All the religion bi nɛy bi kɔn diaal thin. Jɛn wee tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So kɛ mi di lar kɔn. Nɛmɛ a good thing to do. kɛ my understanding kɛ Christianity kɛ wee i̱ naŋ jɛ rolan kɛ jɛ. Wuni ca naŋ two word God, naŋ jɛ two word ba naŋ colonization. Wä naŋ jɛ ba kɔn colonize kɛ ciöt kɔn ba kä woc. Okay. Tin ku kɔn kɛ believe ba wee kɛ nyiŋ Cɛytan ni. Bi kɔn cu päl ban cu Kuoth mi niw ci kɛn nööŋ kɔn ban cu kɛp ci bin ci na wee. Religion and institution ni is lat jɛ kɛ ni ɛ mi tekɛ yio̱w ba na kulɛ convert ɛ kɛn ku ba dhɔrun ba destroy mi tekɛ yio̱w ba biɛn pɛl. Ɛ system mi tekɛ yio̱w mu ca la rɔ ana cu thin. Yɛn ni ci wä Christianity cua guin yɛ yɛ way toward God. No, ci way toward God. Ɛ way toward development. Bikɛ ben kɛ financial, bi kɛn duel gɔr kɛ bi kɛn ɛ tɛth. Duŋ luaak Kuɔth bi kɛn luaak Kuɔth bi kɛn ɛ tɛth cikɛ te yani ba tɛth kɛ break. Bi kɛn duel wal bi kɛn lath kutdɛ na duel wal. Bi kɛn technology ba nööŋ ba na ŋi̱i̱c kɛ la technology kä. Ko Christianity ɛ jɛn the founding father of the Western country. Okay, ɛ jɛn duŋdiɛn tekɛn wal. Ɛ just mi ja gua kä kɛ ɛ jɛn moc wi̱i̱ kɛn moc kɛ development tekɛ kɛ tec ti cieŋ na thin tec luaak Kuɔth. Tekɛ university go̱n na thin nyiŋ luaak Kuɔth. Tekɛ duel wal wun na thin nyiŋ luaak Kuɔth. Tɔ̱tɔ̱ mi ci kɛn lät kɛ kɔn ba nööŋ ni kɔn kɛ ruac Kuɔth kɛ moc na kɛ Blue Bible. For what? Cieŋ kuɛrɛ Kuɔth nhial lɛ bo tekɛ dɔra ci ŋa kɔn li̱w mi bi luny jɔk. Let an a na wä thil la development ba na nööŋ development ca ba pal jɛ ca Bible go̱r. A kɛn a na nööŋ development jɛn wee tekɛ rol yɛn kɛn wee jɛn develop kɛ Christianity. Baptist school, Baptist university, Catholic school, Catholic housing, Catholic everything. That is, it's all about development. Ci toward God. Kakɛ. Kualo nööŋ kɔn kuana lo. Mo kɛ kathar baŋ kuna lɛ kiɛt. Thilɛ kɛ kuɛn, thilɛ kɛ duel wal, thilɛ kɛ security. Wal gaŋ kɛn ro̱diɛn tekɛ yio̱w diaal, lu kuth diaal te Lutheran, Catholic, Baptist, tekɛ a lot of money. Ɛŋu ci kɛn kɔn nöŋ yio̱w? Christian ci kɛn kɔn da̱c diaal ci kɛn kɛ wä ciɛny. Ɛŋu ca moc kɛ yio̱w? Ɛŋu ca moc kɛ duel gɔ̱r kɛ mɔ? Ɛŋu ca moc kɛ ŋa̱n kɛ duel wal? Ku kɛn ja gɔw ba kɔn ja jiɛk. Matɛ kɛ Jomo Kenyatta, former president, first president of Kenya, Jomo Kenyatta. Mëë lar jɛ mëë ci Liŋli̱th ben dee wecda kä Kenya. Ci nɛ duɔth kɛ Bible. Cɛ lɛn cɛ naŋ. A jɛn ni mëë pal nɛ ci nɛ wäŋ niɛn. Lip dak wäŋ kɔ. Cu nɛ duɔth kɛ Bible. Cɛ lɛn cɛ naŋ. Mëë jɛ kulɛ, a jɛn a mëë jɛ kulɛ kär Kenya. Ca yɛn mëë jɛ pɛl. Ca duec. Cɛ pɛl. As we speak today, lɛn Kenya ŋuɔ̱n Liŋli̱th thin. Agriculture de kɛn kan. Kä bikɛ la missionary ni. Ti bi colonize na ti kɛn lɛn na ti kɛn kan. Kä cikɛ na pɛc kä Kenya. Amɛn ran mɛn kɔn wɛ a kɔn pɛc. Ɛ kɛn ni dee bikɛ ko̱r kä jɛl kɛ Bible. Right now dee kɔn wä rubi kui̱ kɔn background history of Christianity wɛ ni ŋi rol Nuɛr kɛ jɛ kɛ rol Africa. Ca look ni jɛ i̱ mi dhiɛ thuɔk ti jɛ tekɛ riɛk. Christianity jiɛk history de kɛn in term of nɛn ca ti kɔn thuk. Mi bi kä mi ti kä United States, Black American ni kɔn kä Africa ni pɛk ni kɛ Christian ni. Nɛy ti wä kä Africa kɛ missionary ni. Cikɛ na pɛc ca na yɔr kä Atlantic Ocean. Wek kä South America jɛn gua̱a̱r nööŋ na jɛ Caribbean. Na bi lɛn kä North America. Kan kä United States and Canada. Cikɛ na näk, cikɛ na pɛc, kɛn kɛ missionary ni tëë kɛn kɛ ciöt in the name of God. Kä kɛn cikɛ Christian ni. Kɛ kɛl lɛ ti bɛ ko bi lɛn na bi kɛn naŋ kä bi kɛn na näk. Lɛm ni waŋ kɔn. Ca lo̱ŋ ni jɛ Christianity. Ji̱n ti ni kɛ knowledge about Christianity. Mi nhɔk ni jɛ kɛ diri, hallelujah, amen. Ɛ kui̱ history of Christianity, kui̱ meaning de. Go̱r luɔk. Go̱r education ba yi ŋi̱eec kɛ meaning de. Kum mi lat mɛ kui̱ jɛ, ɛ kui̱ jɛ. Ala kui̱ jɛ. Just kɛ ci duel gɔr kɛ ci kɛ theology, kui̱ background, the dead thing underneath, kui̱ luɔt de. You are the problem kä society. Bi na ŋi̱eec kɛ wrong history. Ci kɛ ɣän kɛ guecdä cɛn la rɔ a ca inɛ ni Christian ana wi̱c ɛn yɛn Christianity. Lat kɛn ro̱o̱liɛn. Kɛn naŋ kɛn ro̱o̱ la kɛ. A ca naŋ na just kɛ missionary. Dɔŋ ɛ 40,000. Liŋ li̱th mi wek missionary kä Europe ŋäc Europe kɛn anɔŋ. Million of million of dollar. Wa tec ti tec America wa kä lat kä Europe. Wi̱c wa ɛ go̱r kɛn mɛ gɔaa kɛ missionary luaak Kuɔth. Kua kɔl wä kaŋ kɛ kac kɛ Bible i̱ kɛ bok din. Cɛ lɛt ni ɛn kula ram kula head of missionary ni kul jiɛn di du kuth ni wä di ale man la kɛl. Di mɔ jɛ nim kɛl. Di mɔ demand dan requirement kɛ missionary go̱r kɛ ni mɛ di lini kɛ duel wal duel gɔr kɛ cari. Kɛ kɛ diaal di kɛ list kɛ diaal how di web na cieŋ thin tec ti bi na cieŋ thin bi kɛn kɛ lat. Ku ca na di convert to be Christian kä ci kɛn na moc kɛ benefit tekɛ kɛ lät kɛn kä ro̱diɛn. Lɛm na brain dan. Emotion wä yɛ wäŋ ni kɔn ca lar wä Christianity ni na jɔthin. Nɛ mɛ a very philosophical argument topic. Ɛ difficult. Kumɛ keni understand wɛ ca gɔr jɛ. Bɛ buɔm ko bia ma liŋ kɛ first time, maybe bɛ naŋ 4 week bi kula understand. Wä emotion mi luac kɔn argument kɔ ko Bible a philosophical text. Ca gɔr a theologian, philosopher. Kɛn ci kɛn edit Old Testament kɛ New Testament. Gɔr a human. Duŋ Kuoth dɔr a kɛl cɛ lat mɛndan that there will be no Old Testament kɛ New Testament. For what? Di kui̱ a human thing. Duŋ Kuoth jɛn the same thing ya gɔr ci kɛ pay cɛ rɛ bi change, kuɛl cɛ rɛ bi change, jɛn the same kuɛl jɛn ta̱yɛ dan cɛ rɛ bi mo biɛl cɛ rɛ bi change lami dɛɛr. Kä cɛ rɔ bi tiɛɛc. Kä cɛ bi nan yɛn wee cɛ tëë thi̱n mɛ cɛ la thi̱n mɛ la thi̱n. Bɛ tekɛ ta̱a̱ mɔ ɛn pay kɛn cäŋ thilɛ the change. How the Bible already change tekɛ Old tekɛ New Testament gɔr ŋa mi ci bɛ kɛ print company mi ta̱a̱ the human brain. Argument to make to go bi na convince kɛ duŋ Kuɔth kɛ bi lɛm yɛ kɛ chapter ni kä Luke kɛ Matthew. My friend, gɔr kuɛni brain ra dɔ diɛn mi ci document kä paper. It's not the word of God, the word of human. Mi lar ji̱ thuɔk. Religion ɛ wee mi ca rɛl kɛ ku ba wi̱c nath ba control kɛ jɛ. Control brain, brain mi ca control. Puɔ̱ny kɛ lo̱ thilɛ power. Power jɛ nɛ mi ca yɛ dhɔŋ guɔ. You done. Mi ca yɛ dhɔŋ brain, you done. That's it. You have to take care of this all the time. So jɛn dee lar kɔn ɛni bia tekɛ mal ban jɛ cɛn diɛn.